Toe tepi ia ʻe Tautahi ʻo knock on ia. Lī ʻe ia ʻa e pulu ki lalo ki hono vaʻe. Manatuʻi ko ʻene homo pē pulu mo hoto nima ko e knock on ia. Kae kehe, ko e tepi ʻoku pipiki pē pulu hoto nima ʻo taaʻi ʻaki hoto vaʻe. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Hafe ko ia ʻa Kolomotuʻa ki he ʻaho ni ko ʻAnangahe. ʻAlu ki he tautuaʻa. Kapakau he tafaʻaki ko ē ki kō. Hangē kiate au naʻe ʻi ai ha foʻi pasi muʻa mataʻāʻā ai. Ko e toe fakafoki mai ki he sikalamu ʻa e Tautahi. Kei tauʻakinoa pē kai, tuʻu ko eni e konga ʻuluaki. Ko e tautau toko fitu foki eni. Taki miniti ʻe 7 pē. Ka ko e sikalamu ʻa e Tautahi. Haʻu ki heʻenau tautuaʻa. Vave ʻaupito hono tauhoaʻi. Kae kei maʻu pē he Tautahi. Tuku mai ki tuʻa. Ngali mole mai pulu ki he tafaʻaki ko ena Kolomotuʻa. ʻUnu atu ki ai pea mo Kolomotuʻa. ʻAi ke he toe hopo pulu ʻe ʻalu ki Kolofoʻou. Ki he Tautahi. Kapakau ena e Tautahi. Takai he tafaʻaki tuʻa. ʻAlu. Vave ʻaupito pē tauhoa ki ai ʻa Kolomotuʻa. Ka ʻoku kei ʻalu pē Tautahi ki muʻa. ʻUnu pē ki muʻa, halfway ena. Ko e pasi ki he kapakau. Vave ʻaupito hono tauhoaʻi. ʻIo, maʻu ia ʻe Kolomotuʻa. Tēkolo, tēkolo. Halfway tonu ena, ko e sikalamu e Tautahi. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa ʻi he sikalamu ko ia. Toe, mei toe knock on ai pē. ʻIo, ʻalu, tukuange pē. Tautahi. ʻI ai e faingamālie e Tautahi, ʻi ai e tautea. Tepi pē, ʻalu atu. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. Hono vave pē tauhoa ia ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu hake, ʻalu ki he tapaʻi laine, ki he tuliki fuka, ki he tataʻo. Tataʻo fakataha pē ʻa e Tautahi mo e ifi ʻa e Taimi mei tuʻa. ʻA ia ʻe fai ʻa e ʻaka. ʻA ia ko e nima e Tautahi, ʻi noa Kolomotuʻa, ka ko e ʻaka eni. ʻOsi pē ʻaka ʻoku mālōlō ai pē. Ko ia ʻikai ke hū e ʻaka, ko ia ko e mālōlō ia ʻo nima e Tautahi kae noa ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō ai pē foki ʻetau sponsor. Fakamālō atu ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā, Honourable Fane Fituafe, kae ʻumaʻā foki e CEO, ia Polotu Paunga. Mālō e tokoni, mālō e poupou, e faingamālie ʻetau fakamafola. Fetongi tafaʻaki ka nau hoko atu ʻi he konga hono ua. E restart ʻa Kolomotuʻa. Tafaʻaki ko eni ʻo e fakatonga. Hano tolopu māʻolunga atu ia ʻe Kolomotuʻa. Fōueti mo e tautoʻa ʻoku ʻi ai pē. Tukuʻi mai ki heʻenau fika ʻuluaki kia Kelesi Hūhane. Kei Kolomotuʻa pē. Faʻo paasi he taimi ni ʻa e Tautahi ia. Ka kuo pehē fakamaau naʻe ʻi ai e nokoni ai. Nokoni ʻa Kolomotuʻa, pulu ʻa e Tautahi. Sikalamu e Tautahi. Ngali tekeʻi ia ʻe Kolomotuʻa. Movete ai e sikalamu ko ia ʻa Tautahi. Tepi vave pē ʻa Ngahe. Mono mai ki mui ki heʻene fōueti. ʻAlu ki he tuliki. Toe meimei faʻo paasi kae nokoni. Ka kuo tautea pē mo e kaati, ʻa ia ko e taaʻi ko e pulu. Ko e taaʻi e pulu he paasi ʻoku fuʻu kaati engeenga ʻaupito pē. Kae kehe, ʻalu atu pē ʻa Kolomotuʻa tataʻo. Hangē ko ʻAna, naʻa ne fai foʻi tataʻo. Toe ʻa e ʻaka. ʻEseta Huavi. ʻAka ia ʻo hū. ʻO ia ʻoku toe fotu ai ʻe Kolomotuʻa ʻenau kai ko e fitu. Fitu ʻa Kolomotuʻa, nima ʻa e Tautahi. Foki mai ki he laine halfway. ʻEseta ai pē ke drop kick off. Tolopu māʻolunga. Hapo mai ia he leʻo kolo pē ko eni ʻa e Tautahi. ʻUnu mai ki muʻa. ʻAlu e Tautahi ki he tafaʻaki fakahahake. ʻOsi ʻi ai e faingamālie ʻo Kolomotuʻa ke toʻo e pulu mei he tēkolo ko ia. Tepiʻi vave ia atu ai pē ia, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo. ʻenau kapakau. Toe ʻaka meia ʻEseta. Toe hunu e kai Kolomotuʻa 12, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻO ia ʻikai ke hū, ʻo ia kuo hala hake pē 12. 12 ki he 5. Aʻu ki he halfway restart mei ai ʻa Kolomotuʻa. Ko Liani. Tolopu māʻolunga atu. Mita 10 pē naʻa toe ʻunu atu pē ki ai ʻa Manusiu. ʻAlu, ʻalu ai pē. Toe mono mai ki mui. ʻUnu atu ai ʻa Vola. Vola ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Vola ʻUlutaufonua. Toe tataʻo ai maʻa Kolomotuʻa. Toe ʻunu hake e kai ʻo Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 17. Toe ʻa e ʻaka meia Liani. ʻAkahi ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua ʻo 19. 19 ki he 5, ʻa e tuʻu ia e kai. Konga hono ua eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga ko eni. Tātaaʻi pē mo e taimi ai. Tolopu māʻolunga ʻe Liani ki he loto e kau fōueti ko eni ʻa e Tautahi. Tuʻu atu, kei paasi ki tuʻa. ʻA e nokoni ai ʻa Kolomotuʻa. Nokoni ʻa Kolomotuʻa. Tautahi ena ʻoku ʻi ai. Tauteaʻi ai ʻa e Tautahi ʻi he sikalamu. ʻIkai ke. Tepi vave pē ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu aʻu ki he kapakau ki tuʻa. Ramadi. ʻAlu atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko ia, toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa. Toe ʻunu hake kai ʻo 24, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko ia kuo ʻalu hake pē kai ʻo 24. 24 ki he 5. ʻA ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. Toe pē kick off. Tō atu ki loto ki he Tautahi. Ko ia ko ʻene lava ai pē ʻana ia. Fuofua vaʻinga ia ʻo e ʻaho ni. Ngaahi timi fefine, mālohi ʻa Kolomotuʻa ʻi he Tautahi ko e 24 ki he 5. Tau ʻunu atu. Hoko mai ko Hihifo mo e Huskies. ʻA ia ko e vaʻinga ia ʻoku hoko mai. Ko ia, ko e tuʻu ia ʻa e ongo timi ko ena te na vaʻinga he taimi ni. Huskies, pea mo Hihifo. Ongo timi ena ʻoku na ʻi loto teuteu ai ki he vaʻinga. Vaʻinga eni hono ua, ʻe drop kick off ʻa Hihifo. Nau maluʻi mai tafaʻaki ko ia ʻe Sunia. ʻAlu ki he ʻauti ki tuʻa, foki mai ki loto ki he Huskies. Ko Anemia Pahulu. Ko ia ʻoku tepi e pulu he taimi ni. Lele mo ia, tuku mai ki mui. ʻAlu ʻenau tautuaʻa. Tuku mai. ʻUnu ki muʻa, tuku mai ki he kapakau, ʻikai ke maʻu lelei he kapakau ʻe Huskies, ʻe Lepeka. Lepeka Moimoi. Homo e pulu ē mei hono nima. ʻA ia ko e lau ko e timi ko eni ʻa e Huskies, ko e timi fefine he kalapu ko ia Toloa Old Boys. ʻA ia ko e toki fuofua hoko eni ʻa e makamaile ko eni he kalapu ʻa Toloa Old Boys. Ka ko e taumuʻa foki ʻa e kalapu ko e fakalakalaka ʻa e vaʻinga ʻa e fānau, tatau pē tangata mo fafine. Koeʻuhi ko e timi ko eni ʻoku ʻi ai hono sponsor ia ʻoʻona, pea ʻoku ʻomai ia ki Toloa ke nau fakalele. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga he taimi ni, Hihifo, ʻi ʻateki mai Hihifo he tafaʻaki ko eni. ʻUnu ki loto. Tolongi fakalaka ki tuʻa. ʻOku ʻi ai pē ʻenau kau lele pulu e tautuaʻa ko ia ʻa Hihifo. Ko Latai Vaea, tuku ki lalo. ʻUnu mai pea mo Tonga. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu ki nounouʻi hake ʻe Noa ki heʻene kau fōueti. Hihifo ʻenau ki ai pulu he taimi ni. ʻAlu atu pea mo Pauline. Tuku atu ki tuʻa. Kapakau ena ʻi tuʻa ko Brittany. Kātaki ko Courtney. Toe fakafoki mai ki loto kia Tonga. Tuku hifo ki lalo, fakamaʻu ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Palolo. Takai atu pē ki he tafaʻaki blind side. ʻAlu atu, ʻalu atu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Hihifo. Palolo fotu. Aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻA ia ko e fotu ʻa e ʻuluaki kai. ʻE Hihifo ko e nima. Teʻeki ke lau e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia ko e fuofua poini ia ko e 5 ki he 0. 5 Hihifo. ʻEi 0 pē ʻa Husky. Ko e Husky ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa mo e fōueti. ʻIkai ke, kei he Husky pē. ʻUnu mai pea mo ʻAnimia. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu ki loto pea mo ko ena, ko ʻAnimia ena. Puke ai he tēkolo, tuku ai ki lalo. ka kuo pehē fakamaau, foki mai ki he tautea, naʻe ʻikai knock on ia, kae foki ki he tautea. Tauteaʻi ʻa Hihifo. ʻEma, tepiʻi pē ʻo tuku mai ki mui. ʻAkahi fakatō mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Ka kuo tātaaʻi pē konga ʻuluaki ʻa e vaʻinga. ʻA ia ko e ʻauti ia ʻa laine ʻauti ʻa Hihifo. Laine ʻauti ʻa Hihifo. Tonga. Tonga Tuiaki. Kaihaʻasi e laine ʻauti ia ʻe he Huskies. ʻUnu kinautolu ki muʻa he taimi ni ki he tautuaʻa. ʻAlu, ʻalu, ʻalu atu ai pē he taimi ni ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo, fuofua tataʻo ia ʻe Huskies. Pau ko ia heʻenau kapakau. Toe ʻa e ʻaka. Meia Lupe. Lupe Vaea. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia ʻoku na māhanga he taimi ni ko e taʻoki nima. Na māhanga he taimi ni ko e taʻoki nima. Drop kick off atu, maʻu mai ia ʻe Hihifo. Courtney, lele mo ia. Tuku ki lalo he toe kiʻi monoʻi ki heʻene kau tautuaʻa. Tuʻu hafe atu ai pē. Tuku ki tuʻa. ʻAlu aʻu ki heʻene kapakau ki tuʻa kia Tonga, aʻu toe paasi mai ki loto kia Palolo. Kei Hihifo pē taimi ni. Tuku mai ki he tautuaʻa ki tuʻa. Ko ʻene fesi ena. Brittany. ʻIkai ke, ʻoku kei ʻalu pē. Leleʻi mai he tafaʻaki ko eni. ʻAlu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. Noa. Noa Manumuʻa. ʻO tataʻo. Ko ia toe aʻu ai ʻa Hihifo ki he laine tataʻo. ʻAlu hake Kaio 10. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Tataʻo loto kolo eni. ʻUnu atu ki ai ʻa Kuluveti. ʻAka ʻe Kuluveti ʻikai ke hū, ko ia ʻoku ʻalu hake pē ʻo 10. Ko e ifi e taimi ko e mālōlō ē. Ko ia, nau mālōlō ai pē ai. Taki ʻa Hihifo ko e 10 ki he 5 ʻa e Huskies. Fakamālō ai pē foki ʻetau sponsor. Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻe MIA. Ko e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. Fakamālō ai ki he ʻEiki Minisitā, Honourable Fane Fituafe. Kae pehē foki he CEO kia Polotu Paunga. Mālō e tokoni, poupou ki he teke talēniti ʻetau fānau. Fakafou mai he fakamafola, koeʻuhi ke tau ʻinasi ai. Hoko ko ha ngaahi fakaʻaiʻai ki heʻetau fānau. Nau mamata mai ki he ngaahi vaʻinga ko eni. Ko ia, ko e konga ua eni ʻoku tau tuʻu ki ai. Konga ua eni ʻoku tau tuʻu ki ai. Tolopu kikofu ʻa e Huskies. Toʻo mai ia ʻe Brittany. Tuku hifo ki lalo kia Mele. ʻAlu atu. Tuku ki lalo. Tuʻu hafe atu ai pē ai ʻa Pauline, ʻalu ki tuʻa. Unu mai pea mo Kuluveti, tuku ki lalo. Kae kehe, tuku ki mui. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Pauline. ʻA eni kiʻi ʻaka fakatō ki he tafaʻaki ko ia ʻo e Husky. Nau toe taufetuli ki ai. Unu atu e kapakau ko ia ʻa e Husky ʻo toʻo mai pulu. Foki mai mo ia, Lupe. Tuku mai ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu ha taha. Haʻu ai pē ki tuʻa kae paasi puʻa. Mole faingamālie ʻo Lepeka naʻe mei tapaʻi laine ai pē. ʻIkai ke. Ko e paasi muʻa ko ia, mole ʻenau faingamālie, pulu ia ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Tonga. Takai ki mui, ʻalu ki he tautoʻa. Brittany, ʻalu. Tolongi ki tuʻa kae ke ʻalu e pulu ia ʻi muʻa kae ke maʻu lelei e pulu ʻe Noa, kae teka ke ʻauti ki he tafaʻaki ki tuʻa. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo, kae ke tukuange tēkolo. Husky ʻenau ʻi ai pulu he taimi ni. Tuku mai ki loto. ʻO e offside. Offside ʻa Hihifo. Tepiʻi hake ai pē ia ʻe Feifi. Unu mai. Haʻu, haʻu. Saiti, toki tolongi mai ki tuʻa. Unu atu ki ai pea mo Alice. Paasi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Kia Ema. Hū ki loto. Husky ʻenau kei ʻi ai pē pulu ka kuo knock on. Knock on. Knock on. Ko ia te nau sikalamu ai. ʻOku ʻi ai e fetongi. Fiemaʻu metiki ki loto, ʻoku ʻi ai e tokotaha e timi ko ia ʻa e Husky ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Ko e kiʻi taʻofi ʻa e taimi ai. Tuʻu e kai kei 10 ʻa Hihifo, kae nima e Huskies. Ka ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Teʻeki ai ke ʻi ai ha poini e konga hono ua. ʻOku mahino pē tūkunga e kiʻi vevela e laʻā ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻA ia ʻe pau ke fetongi. Hoko atu e vaʻinga, pulu ʻa Hihifo. ʻAlu, ʻalu ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa ki he kapakau, ʻalu atu. ʻAlu ai pē ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Hihifo. ʻO, ko e tautea. Tali māʻolunga, ē. Tepi pē Hihifo he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu, Hihifo he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻUnu atu ki loto. Tonga ʻenau ʻi ai, lele. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo ena. Puke mai mei ai. Tuku ki lalo, popi ki ʻolunga. Hangatonu atu pē ki loto kolo. ʻO tataʻo. Brittany. Britney Tuiaki. Aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia, toe ʻunu pē kakai ʻo Hihifo ʻo 15 ki he 5. 15 ki he 5, 15 Hihifo, kei 5 pē Husky. Laini hāfoi ʻe tolo kick off ai ʻa Pauline maʻa Hihifo. Tolo māʻolunga mai. Tali atu mei ai ʻa e Husky. Kapakau ena tafaʻaki ko eni. Toe monoʻi atu ki loto ʻe Lepeka. Ko Alice, paasi ki loto. ʻAlu aʻu ki he kapakau ko ia he tafaʻaki kiko. Kia Lupe. Paasi muʻa ia. Ko ia ē, ko e pulu ia ʻa Hihifo. Pauline. ʻAsi mai pea mo Kuluveti. ʻAlu ki tuʻa. Kapakau ena ʻi tuʻa Hihifo ko Latai. Toe foki mai ki loto. Toe takai mai pē ki ai ʻa Latai. Foki atu mo e pulu ki tuʻa. Kei Hihifo pē. Pauline. ʻUnu atu mo ia ki loto. Teka mai pulu ia tafaʻaki ko ia ʻa e Husky. ʻI ʻaka fakatotolo, fakatōʻi mai ki heʻene kapakau ki tuʻa. Ka ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. Taimi kakato ia. Kei Hihifo pē taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻAlu atu pē mo Tonga. Mono ki tuʻa kia Courtney. ʻAlu. Hihifo kei ʻoni pē pulu, neongo kuo ʻosi ifi e taimi. Courtney paasi mai ki heʻene kau fōueti mo e tautoa, Palolo. Toe paasi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu, ʻalu he tapaʻi laine, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē. Mele Fotu, aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻA ia ko hono silaʻi ʻaki ai pē ia e mālohi ko eni ʻa Hihifo. Toe tataʻo ʻa Mele Fotu. ʻAlu hake ai pē kai ʻo 20. Teʻeki ke lau e ʻaka. Courtney te ne fai e ʻaka. Courtney Afeaki. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia ko e tuʻu ia e kai, ko e 20 ki he 5. Ko e taimi ena ʻosi fakaʻilonga ʻanenai. Naʻe tonu ke ʻosi pē ʻaka pea ʻosi ai pē. ʻIkai ke, ʻi toe kick off pē. Kick off atu ʻe Britney, ʻalu ia pē ko honau tafaʻaki pē. ʻIkai ke mita ʻe 10. Kei ʻoni pē vaʻinga foki ia he ko e free kick mita he ʻaka. Tepi hake ai pē Husky. ʻAlu atu ki he tafaʻaki kick off pea mo Kalo. Toe takai mai pē ʻa Kalo he tafaʻaki ko eni. Haʻu ki heʻene kapakau ko eni ka homo knock on. Advantage. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻene kapakau ko eni kia Latai. ʻE leo tali ʻe homo e pulu. Toe toʻo atu ai pē ia ʻe Mele. Toe fakafoki mai pē kia Latai. Na pāpasi ai pē ʻalu ki loto. ʻUnu atu pea mo Britney. Pasi hake ki tuʻa kia Palolo. ʻAlu atu ai pē ki loto kolo. ʻo tataʻo. Toe tataʻo pē he ʻovataimi. ʻAlu hake 25. Toe ʻa e ʻaka. ʻAnge kia Tonga ke ne fakaʻosi ʻaka. ʻIo, ʻohu. Ko ʻene lava ai pē ia. 27 ki he 5, ʻe tuʻu ia ʻe kai. 27 ki he 5. Mālohi ai ia Hihifo. Ko e tau ia ua, ʻuna leva ʻetau vaʻinga ki he ngaahi timi tangata. ʻI he taimi ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko e Malisi mo e Fungataua. Malisi mo e Fungataua eni ʻoku na vaʻinga he taimi ni. ʻI loto, kick off e Malisi mei he tafaʻaki Sunia Mafileʻo. Lolesio Sailosi. Drop kick off mai Malisi. Tolopu. Haʻu ki he Fungataua. Haʻu mai ki he kapakau e Fungataua ena. ʻAlu ki he tapaʻi laine, ʻene kiʻi ʻaka fakatō ki loto. Nau tau fetuli ki ai ki he laine tataʻo, muʻomuʻa atu kae veʻe vave taha pē pulu ia. ʻAlu ia ʻova. Ko ia, te nau foki mai ki he tolopu. Foki mai ki he sikalamu. Foki mai ki he sikalamu. ʻI he meʻa ko ē naʻe fai ai e ʻaka. Sikalamu ia e Malisi. Pulu ia ʻa e Malisi. Pulu ia ʻa Mataiasi, lī ki loto. ʻAlu ki he tautoʻa, Lolesio, ʻa ʻene kiʻi ʻakahi fakatō mai ki muʻa kae tuli mai, ʻaka pē mo tuli. Haʻu, na tau fetuli ki ai mo e leʻo kolo ko ia ʻa e Fungataua. Haʻu mai ki ai e tēkolo. Lolesio. Feinga ke ne hanga ʻo toʻo e pulu, kei maʻu pē Fungataua. Takai mai mo ʻenau kau fōueti. ʻI ai e faingamālie ke toʻo e pulu. Tauteaʻi ai ʻa e Fungataua. Tepi vave pē Malisi ai. Haʻu. Unu mai pea mo ʻenau kau fōueti he taimi ni. Haʻu. Lolesio ena ʻoku ʻi ai, popi hake ki ʻolunga. Haʻu mai ki heʻene kapakau ko ia e tafaʻaki ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Kolo. ʻIkai ke toe foki hifo pē ki mui. Kia ʻIsi. Unu atu mo ia. Tolongi lōloa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ki tuʻa. Foki mai ki loto. Kei Malisi pē. Kapakau eni tafaʻaki ko eni ko Solomone. Fakamaʻu ai. Tuku atu ki loto. Kei Malisi pē, Lolesio ena ʻoku kiʻi step kae ʻalu, meimei hao, toki pope hake ki heʻene kapakau ki kō, ia Sione, takai hake pē, Sione Vematahau. Ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻO ia, ko e fokotuʻu ai pē fuofua poini ai he Malisi. Ko e 5 toe ʻa e ʻaka. Toe ʻakahi pē ʻa Lolesio hū. ʻAlu ko e 7, ē. 7 ki he 0, ko e tuʻu ia ʻe Kai he taimi ni e fuofua poini ia e tau ko eni. 7 e Malisi, 0 e Fungataua. Haʻu ki he halfway, ʻe restart mei ai e Malisi. Lolesio. Tolopu māʻolunga lōloa mai ʻe Lolesio. Nau puna hake ki ai. Ngali maʻu pē kapakau ko eni ʻe Fungataua. Taliʻi ki tuʻa kae toe tolongi ʻe ia e pulu ki loto. Fungataua ʻe nau foki atu mo e pulu mei honau tafaʻaki. ʻAlu ki kō. Tautuaʻa ʻe nau ki ai. Ngali lusi e pulu, ka kuo fakafoki mai, ko e knock on ia ʻa Malisi. Knock on ʻa Malisi, ko ia ʻe sikalamu ʻe Fungataua. Kae kehe, Malisi ena, Sailosi, kiʻi meimei toʻo e pulu mei ai, nau kiʻi holomui ki mui, toe maʻu atu pē ʻe Sailosi, foki atu. Paasi mai ki tuʻa kia Sione. Meʻa matahau, foki atu ki loto ʻeni ki ʻakahi fakatotolo, ka nau taufetuli ki ai. Sione pē nau muʻomuʻa atu ki ai, ʻalu atu ai pē ki he tēkolo, feinga ke ne toʻo e pulu. Ngalingali ʻoku ʻi ai hano faingamālie. Kae kehe, kei maʻu pē ia ʻe Fungataua. Tuku ki mui. Lusi e pulu, teka. Nau ʻohofi atu ai pē ki he laini tataʻo. ʻAlu atu ai pē ka kuo pehē fakamaau naʻe knock on ai. Foki mai ki he knock on. Foki mai ki he knock on. ʻI he mita 5 pē. Sikalamu mita 5 atu ai pē Malisi. Sikalamu mita 5 atu ai pē Malisi ai, laini tataʻo ko ia Fungataua. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. Ke Sione naʻe ʻunu atu ki ai ka kuo sokaʻi mai hono hoa kapakau. Fungataua naʻe taufetuli atu ʻa Lolesio mo e kapakau ko eni ʻa e Taua. Hangē ʻoku na kiʻi soka naua ia. Toe vilo atu pē ki ai ʻa Lolesio, toʻo e pulu. Taau pē he tēkolo, halfway ena. Popi mai ki mui. Malisi ena ʻoku ʻi ai he taimi ni, tuku mai ki tuʻa. ʻEnau tautuaʻa. Kiʻi ngangahi tō ai ʻa ʻIsi Mafua. Kae kehe. Feinga ke toʻo e pulu ka kuo tauteaʻi ai ʻa e Malisi. Tepiʻi vaveʻi pē ia ʻe Fungataua. ʻAlu atu. Tuku atu ki he mita ʻe 22, ʻosi ʻi ai e faingamālie ke toʻo, ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Nau tākoto mai nautolu he ruck. Tepi vave pē Fungataua, tuku mai ki tuʻa. Ngalingali ʻoku ʻi ai e faingamālie ka kuo toe mole faingamālie ko e knock on. Knock on. Sikalamu mai ai pē ʻa e Malisi ai. ʻIkai ke taʻofi e taimi ai. Toko taha e timi ko eni ʻa e Fungataua. Tokoto ʻi loto malaʻe. Tau ko ʻenau playmaker ʻa nautolu tokoto. ʻIo, kiʻi taʻofi e taimi ai, kei tuʻu e kai he taimi ni, ko e konga ʻuluaki pē eni. Kei tuʻu e kai ko e 7 e Malisi ki he 0 ʻa e Fungataua. 7 e Malisi ki he 0 ʻa e Fungataua. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Ngali faingamālie, hoko atu e vaʻinga. Hoko atu e vaʻinga he sikalamu. Ka kuo ʻikai mo e fetongi e timi ko ia ʻa Fungataua. Ka ko e sikalamu ia ʻa e Malisi. Pulu ia Mataiasi. Takai ki tuʻa ko e mālohi ʻaupito e sikalamu ko ia ʻa e Fungataua ka kuo maʻu pē he Malisi, tuku ki tuʻa. Lolesio, ʻalu pē ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻoku ʻi ai ʻa Sione. Toe kalo mai ki loto. Mono mai ki loto. Ko e taimi ē mei tuʻa ka ʻoku kei ʻoni pē. Haʻu, haʻu mai ki tuʻa kia Kolo. Toe feinga ke afe ki loto ʻa Kolo. Tēkolo, tuku ki lalo. Tuku mai ki mui. ʻAlu pē ke tautea, homo e pulū. ʻIkai ke maʻu lelei e pulū, homo. Nau foki mai nautolu ia ki he tautea. Tauteaʻi ʻa e funga taua, ko e fakapā. ʻAi ke tepiʻi pē Kolo, tuku ki loto. ʻAlu. ʻUnu atu ki loto pea mo Taholo. Taholo. Ngali aʻu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, toe ʻunu e kai. ʻO e Malisi ia ʻo 12. ʻUnu e kai ʻo 12. Toe ʻakahi e Lolesio hū. ʻAlu hake ʻa e 14. 14 e Malisi, kei noa pē funga taua. ʻOku teʻeki ke mālōlō e tau ko eni. ʻO, ko eni, ko e mālōlō eni. Nau mālōlō ʻaki ia ʻa e kai, ko e 14 ʻa e Malisi, kei noa pē funga taua. Fakamālō ia pē foki ʻetau kau sponsors, mālō, fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Pehē foki he CEO, pea mo e, ʻi ai foki e vaʻa sipoti ko ia ʻe puleʻanga ai. Tokangaekina mai ʻa e fakalakalaka mo hono poupou e talēniti e sipoti ʻetau fānau. Konga eni ko e tuku atu ke tau ʻinasi ai. Pea toe fakamālō lahi ai ʻi he fengāueʻaki ko ia. Nau ʻunu atu ai pē ki he konga hono ua. Kiʻi vilo mai e funga taua he taimi ni ʻo maluʻi mai e tafaʻaki ki he Team Sunia Mafileʻo. Pea ko ia e restart mei ai. Tolopu. Sake. ʻE masi koe mo Nelisi ke mai ke faitaaʻi. ʻAlu koe. Poko koe. Pe te ke faitaaʻi pe seni mai. ʻIkai ke, ko e vaʻinga he taimi ni ko e sikalamu ʻi he tafaʻaki ko ia funga taua. Tafaʻaki halfway e funga taua. Ka ko e pulu ia e funga taua. ʻIkai ke, ko ʻene tuʻu ia e vaʻinga he taimi ni. ʻIkai ke, ʻalu e vaʻinga he taimi ni. Funga taua ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Kapakau. Takai ki tuʻa. Toe mono mai ki loto. Pick up ai pē ia ʻe he Malisi, ʻalu, mono mai kia Lolesio. Lolesio, Sailosi, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. ʻO fakaava ia e kai e konga hono ua ʻe Malisi. Lolesio Sailosi. Hangē kiate au naʻe noko ni. Naʻe homo e pulu ia. Homo e pulu ia. Kae kehe, ko ʻene tuʻu he taimi ni e ʻunu ko ē ʻa Vaʻinga ʻi loto malaʻe. Maʻu ai he hafe ko ia ʻa e Fungataua, ʻakahi ki loto. ʻAkahi ki heʻene kapakau. ʻAlu ai pē ki he tafaʻaki ko, ʻalu ai pē toʻo ki he laini tataʻo. ʻIkai ke toe felave ha meʻa tataʻo. Ko e foʻi tataʻo ko eni ʻa Malisi naʻe tokosiʻi eni ai. Fakataʻeʻaongaʻi e foʻi tataʻo ko ē ʻa Lolesio. ʻOsi tangutangu ti tūʻulutui ia mo e pulu he kolo pea ko eni. ʻAi ko ē ke tuku hifo homo e pulu. ʻAi ke. Fokotuʻu e kai ia ʻo e Fungataua ko e nima toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko ia ʻoku 5 ki he 14. 5 e Fungataua, 14 e Malisi. Ka ʻoku kiʻi ʻuhoʻuha mai he taimi ni. ʻOku kiʻi ʻuhoʻuha. Foki ki he halfway. Ke restart ai. ʻI ai e fetongi, ka ʻoku nau ʻunu pē. ʻUnu mai ki he tafaʻaki ko ia e Malisi. Ko ena Malisi ena ʻalu ai pē, ʻalu ai pē masiʻi ia ki he laini tataʻo, tataʻo. Masiʻi ia ko Solomone Halaifonua. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAi ko e toe ʻunu e Malisi. ʻAkahi ʻe Lolesio ʻo hū. ʻAlu hake e kai he taimi ni ʻo 21. 21 ki he 5. Tuʻu ia e kai he taimi ni, 21 ki he 5. Foki ki he halfway. Restart mei ai e Malisi. Lolesio. Tukuʻi māʻolunga mai ʻe Lolesio, ki he tafaʻaki ko ia e Fungataua. Foki mai mo e pulu. ʻAi ki ʻaka fakatō e fesi. Lolesio ena ʻoku ʻi ai. ʻAlu, tuku mai ki tuʻa. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni. Kau foueti, kae tautea ʻe Malisi ia. Tepiʻi vave mai pē ʻe Fungataua. ʻUnu mai. Toe tautea pē. ʻAlu ki tuʻa, Fungataua ena. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. Takai ki tuʻa. Kapakau ki he kapakau. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai Fungataua ki he laini tataʻo. Nau kapakau ko ia. ʻUnu hake kai ʻo 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. 10 e Fungataua, ʻosi 21 e Malisi. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 10. Ala ke pē kai 10 ki he 21. Foki mai ki he halfway, he drop kick off mei ai ʻa e Funga Taua. Toe ʻikai ke mita 10. ʻIkai ke, ka kuo ʻosi toʻo pē pulu. Tauteaʻi he fakamaau ʻa e Funga Taua, ʻosi ifi e taimi mei tuʻa. Mate pē pulu ko eni ko ʻene ʻosi ia. Tuku atu ki loto ʻe ʻOkusitino. Faʻoa paasi. ʻA e foʻi faʻoa paasi Funga Taua, toe paasi ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu ha taha, kei ʻoni pē. Kapakau ena naʻe toki tataʻo ena. Foki mai ki loto, ʻa e faʻoa paasi ai ʻa e Malisi ia. ʻUnu mai. Ka kuo toe knock on, ka ko ʻene lava ia. Kuo mālohi e Malisi, ko e 21 ki he 10 e Funga Taua. Kau ʻunu ki he vaʻinga hoko. Hokohoko pē foki he ko e tautau toko fitu eni ʻoku tau ʻi ai. Tau ʻunu ki he vaʻinga hoko, ʻa ia ko e Haʻapai Seaside eni. Fakaʻaliʻali he taimi ni. Pea mo Hihifo. Haʻapai Seaside mo Hihifo. Ko naua eni ʻoku hoko atu ki ai. ʻA ia ko ena fuofua fakaʻaliʻali eni ʻa e ongo timi ko eni. Ko e toki tau eni foki eni ngaahi pulu ko eni. Ngaahi pulu ko eni ko e ngaahi pulu fefeka ʻaupito eni. ʻOku vaʻinga ko eni. Hangē ko e tau ko eni, ko e Haʻapai, pea mo Hihifo. ʻAi ke, mei he halfway, Haʻapai Seaside eni fisi ʻataʻatā pē. Hangē ko e lau ia. Naʻe hangē pē ko e lave naʻe. Ko ia pē. Ko e timi pē ia ʻa Haʻapai ko, Haʻapai ia ko e kau fisi. Ka ko ena vaʻinga pē mo Hihifo. Ko e ʻuluaki sikalamu ai pē ena he veʻe halfway, tafaʻaki ko ia Hihifo. Pulu ia Haʻapai. Tuku mai ki mui, sokaʻi mai ki tuʻa ke fesi, tuku mai pē ki tuʻa. Tautuaʻa ena ʻoku ʻi ai. Kapakau. Haʻapai ki loto. ʻUnu hake pē ʻa Hihifo ki muʻa. Fiemaʻu ke tau hoaʻi pē ki muʻa ʻo na ʻi ai ha faingamālie ke lele kau tama. ʻAlu, tautuaʻa. Foki ki mui. Tātāpuni atu pē Hihifo e tau hoa he taimi ni. Kei maʻu pē Haʻapai. Tuku ki tuʻa ke tautuaʻa. ʻAlu, aʻu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko ena ko e ʻatā hake ki muʻa. Mono mai ki loto, ʻosi taliʻi. Kau kei ʻoni pē, kei ʻoni pē he taimi ni e vaʻinga. Kei maʻu pē Haʻapai. Nau kiʻi laʻilaʻi nimaʻi pē ki he tafaʻaki ki tuʻa, ʻalu ai pē ki he tuliki. Ka kuo pehē fakamaau ʻikai, naʻe paasi muʻa e foʻi paasi ko ia. Ko ia, toki faingamālie eni ʻo Hihifo ki haʻanau pulu. Toki faingamālie eni ʻa Hihifo ke ʻi ai haʻanau pulu, ke nau sikalamu ko eni. ʻUnu mai kia Tevita. Hihifo, tuku mai ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau tautoʻa ʻa Hihifo. Siʻi ʻi ai pē kau tama veʻe vave ʻa Hihifo heni. Takitau mai foki he timi ʻa Hihifo ʻa Semisi Maʻasi. Kae kehe. ʻUnu he taimi ni mo e pulu ki muʻa. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ai pē, hao ai pē, ʻalu ai pē kapakau ko ena ʻa Hihifo ki he laini tataʻo, Tēvita ʻEukaliti ia. Tēvita ʻEukaliti, fakaava e tataʻo maʻa Hihifo. Ko ia, ko e fuofua tataʻo ai pē ia e tau ko eni. Konga ʻuluaki pē eni. Hihifo. Kapakau ko ia Hihifo Tēvita ʻEukaliti. ʻUnu atu ki ai ʻa Semisi Maʻasi, ke ne fai ʻaka fakahū. ʻAkahi ʻe Semisi, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni ko e 5 ki he 0. 5 ʻa Hihifo, kei 0 e Haʻapai. Foki mai ki he hāfoi e drop kick off mei ai ʻa Hihifo. Semisi. Tolopu māʻolunga Semisi ki loto, siʻi maʻu lelei mai pē ia he haafe ko ena Haʻapai. Tuku atu ki loto ki heʻene tautoaʻa. Feinga ke tātāpuni atu pē Hihifo ia ʻa e tēkolo ki muʻa. Mono ki he kapakau ki tuʻa, ʻova tuʻa. Kapakau ena ʻa Haʻapai ena ʻi tuʻa, ʻosi muimui atu pē ai kae toe homo foʻi paasi ia. Knock on, ko ia ʻoku advantage ki Hihifo he taimi ni. ʻApaki mai pulu. Ka kuo foki ki he sikalamu, ʻikai ke ha advantage ʻa Hihifo. Ko ia, Hihifo, mai ki taʻofi e vainga ai ko e ua e tokotaha he timi ʻa Hihifo. ʻOku fai ki ai e tokanga he taimi ni. ʻIkai, ko e sikalamu. Hāfoi ena sikalamu ʻa Hihifo. Tuku mai ki tuʻa. ʻEukaliti, haʻu kia Semisi. Hū mai ki loto. Kei Hihifo pē. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoaʻa. ʻOsi faʻoa paasi he taimi ni ʻa Haʻapai. Mono mai. Haʻu mo ʻenau kapakau ko ena ko ʻOni Saimo. ʻIo, ʻalu ai pē. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko e masiʻi kapakau ena ko ena ʻe fakahiehia ko ē he ipu lavengamālie ena. Masiʻi ko Ratu Telenalangi. Ko e kapakau ko ena ʻa Haʻapai. Fokotuʻu ʻe Haʻapai e poini. Ka ʻoku hangē kiate au naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe fakatokangaʻi mei he fakamaau tokoni he tafaʻaki ko eni, fakamaau laine. Ngalingali ʻe toe fakafoki mai ki ai. Pe ʻe tuʻu pē tautea, pe ʻe tuʻu pē tataʻo, ka ko e toe kiʻi vaʻinga, ko ia. Tuʻu pē tataʻo ia. Tataʻo ʻa Haʻapai ia. ʻIo, ʻakahi ʻo hū. Ko ia ko e poini ia kuo fotu ʻe Haʻapai ko e 7 ki he 5. 7 Haʻapai, 5 ʻa Hihifo. ʻAi e haafe ia naʻe restart. ʻOni. Restart. Nau puna ki ai. Knock back kae toe maʻu pē ia ʻe Haʻapai. Tuku mai ki tuʻa. Ki heʻenau tautoaʻa. Saisaiti atu mo e masiʻi ko ena ko Tōmasi Tauake. ʻAlu ai pē. Mono hake ki ʻolunga. Ka kuo aʻu pē ki he laini tataʻo ʻa e kapakau ko ia he tafaʻaki ko eni ʻa ʻOni Pongitini Junior. Ko e ifi ʻa e taimi, mālōlō, ka kuo toe aʻu ai ʻa Haʻapai ia. Unu hake ʻo 12, teʻeki ai ke lao e ʻaka. Unu hake ʻo 12, teʻeki ai ke lao e ʻaka. ʻO e ʻaka, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ko e mālōlō ia, ko e 12 ki he 5. 12 Haʻapai, 5 ʻa Hihifo, ko e mālōlō ia. Nau ʻunu atu e taimi ni ki he konga hono ua. ʻUnu atu ki he konga hono ua. ʻUnu atu ʻa Hihifo he taimi ni ki he tafaʻaki Sunia Mafile ʻo tuʻu mei ai. Drop kick off mei ai. Raimoni. Tolopu māʻolunga atu ʻe Raimoni. ʻUnu atu ki ai ʻene kapakau ke ne tepiʻi hifo ka ʻoku ʻalu hifo pē he tafaʻaki ko ia ʻo Haʻapai. Haʻapai. Tō mai ai heʻenau Tōmasi, tuku mai ki tuʻa. Kapakau ʻene tafaʻaki ko eni ko Ratu. Tuku ai, ko ʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko eni ko Tōmasi ia. Tauake. Haʻapai, ʻalu, homo e pulu, teka. Kae toe foki hake pē ʻa Haʻapai ʻo toʻo mai e pulu. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie. Ko e masiʻi ko ena ko e playmaker ʻa Haʻapai ko ʻApisai. ʻApisai Lenitua. Ko e tokoua pē ia masiʻi ko ena ko Tēvita Lenitua ko ena naʻe haʻu he timi Haʻapai Seaside ko ē ʻi he Lavengamālie. Kae kehe, pulu ia ʻa Hihifo, Raimoni. Lie Raimoni, tight head ʻa Haʻapai ia. Maʻu ʻenautolu e pulu. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa tafaʻaki ko. Foki mai. Feinga Hihifo ke toʻo e pulu. Ka kuo tauteaʻi. Tauteaʻi ai ʻa Haʻapai. Pea nau toe tolo ʻenautolu e pulu ki tuʻa. Ngalingali ʻe ʻange pē ha kaati. ʻIo. ʻIo, ʻalu e toko ono pē taimi ni ʻa Haʻapai ʻi loto. Loto kolo ena. Tepiʻi pē ʻo ʻunu atu ai pē ki he loto laini tataʻo. ʻUnu mai pē ki he mita ʻe 5. ʻUnu mai pē ki he mita ʻe 5 ke nau sikalamu ai. Kei pulu pē ʻa Hihifo. Sikalamu he mita ʻe 5. Pulu pē ʻa Hihifo. Ua he fetongi. Hoko atu e vaʻinga. Sikalamu ia ʻa Hihifo. Raymond. ʻO, toe homo e pulu, ka kuo ʻalu pē vaʻinga. ʻOsi advantage ki Haʻapai. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ki heʻena kapakau ko e tafaʻaki ko eni, ko e laʻilaʻi nima pē. Maʻu he tēkolo, ka ʻikai, kei fute pē ʻo ʻalu. ʻI he laini tataʻo Tomasi Tawake. Toe aʻu ai ki he laini tataʻo Tomasi Tawake. Toe ʻa e ʻaka, toe ʻunu e kai ia ʻo Haʻapai ʻo 17. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka ia hū, toe ʻunu e kai ʻo 19. 19 ki he 5, konga hono ua foki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻUnu atu ki he halfway e drop kick off mei ai ʻa Haʻapai. ʻUnu atu he taimi ni ki he halfway, drop restart mei ai ʻa Haʻapai. Ko ʻOueni Niue. ʻOueni Niue ia ko ena ko e masiʻi Haʻamoa ia. Fika 10 ko ena ʻa Haʻapai. Ko e timi ʻa Haʻapai ʻoku ʻi ai e Fisi, Haʻamoa mo e Tonga. Nau kātoa ai. Kae kehe, Hihifo he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Nau ʻunu ki muʻa. Fakamaʻu ʻa Hihifo, tuku ki tuʻa. ʻUnu mai ki muʻa. Ki he tafaʻaki halfway, tauteaʻi ai ʻa Haʻapai. Teviʻi pē ia ai ʻe Raymond, tuku mai ki tuʻa. Haʻu. Sitani, tuku ki lalo. Kei ʻi ai pē, Raymond, tolongi lōloa ki loto. ʻAlu atu, pea mo faʻoa paasi. ʻAi e foʻi faʻoa paasi ʻa Haʻapai, ko ʻenau kapakau ko ena he tafaʻaki ko Ratu ena. Ratu Telenalangi ia. Aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Haʻapai. Toe ʻunu e kai ʻo 24. ʻUnu e kai ʻo 24. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tātaaʻi pē taimi he konga ua. ʻA ia ʻoku fetongi mai e timi ko ia ʻa Haʻapai. Johnny Ika ena ʻoku ʻunu mai ko ena. ʻA ia ko e fetongi ia mo Ratu. ʻOsi pē tataʻo ko ē ʻa Ratu, fetongi ai pē ki tuʻa ki mālōlō. Johnny Ika, hū mai. ʻOku ʻi loto foki pea mo ʻOueni, ko e fetongi ia ʻe taha. ʻImanueli ena. ʻAi ke. ʻUnu mai pea mo ʻEsau. Filimoehala. ʻA ia ʻoku hangē ko ʻeku lau ko e timi ko ē ʻa Haʻapai, ʻoku ʻi ai e Haʻamoa, ʻa ena ʻoku fai ʻene fai ko ē kick off. Haʻamoa ia, Tonga ē, masiʻi fika ʻuluaki ko ē. Pea mo e kau Fisi tokolahi. ʻAi ke, drop kick off he taimi ni. ʻOueni, ʻalu atu, maʻu mai ia ʻe Hihifo, foki mai Hihifo ia. Kae tauteaʻi. ʻAlu mo e kaati. ʻAi ia. ʻIa, ko e fetongi ʻa Haʻapai. Pea ʻoku ʻi ai mo e kaati. Heke. Tepi vave pē, tuku mai. Tolo, lōloa ki tuʻa. Kau tautoʻa ena ʻa Hihifo ʻoku ʻi ai. Feinga ke tēkolo. Hihifo. ʻAlu ki tuʻa. Raymond, ʻalu ki tuʻa ke ne kapakau ki tafaʻaki ko. Tuku ki lalo. Kae toe tauteaʻi ai ʻa Haʻapai ko e tāmateʻi ʻuluaki. Tepi pē Raymond, tuku mai. Tolongi, lōloa fakalaka. Haʻo aʻu mai ke ne kapakau e tafaʻaki ko eni kia Tuʻilefu. Tuʻilefu. Leleʻi atu ʻikai ke aʻu. Kae pehē fakamaau naʻe tonu ke tukuange pulu, ʻikai ke puke pulu he tēkolo. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Ngata au ko ife taimi, ʻikai. Kei ʻalu pē. Tuku pē ki tuʻa, pea ko e lava ia. Ko ia ko e Tuʻiʻākai, ko e 24 ki he 5. Ko ia ko e kai ia, 24 ki he 5. Mālohi ai ʻa Haʻapai. Hoko atu e taimi ni, ʻetau ʻunu tautolu ki he vaʻinga hoko, Havelu Bulldogs mo e Parrot Girls. Ko e timi fefine eni ʻa ʻEua. Te tau hoko atu ai ko e ongo vaʻinga e ongo timi fefine ʻe ua, vaʻinga e ongo timi tangata ʻe ua, ʻo fakavahavaha pehē ai pē ʻa ʻene taufetongi atu ʻa e ʻaho ni. Ko e ongo timi fefine ko ē hoko mai ko eni, ko Havelu mo ʻEua, hoko mai ai ʻa e Lioness Kolofoʻou mo e Siako Veiongo. ʻA ia ko e hokohoko mai ia. Ko ena, ko e ongo timi ena ko ena ʻi loto. Havelu ena. ʻEua, timi ena ʻa ʻEua ena. Vaʻinga ko e vahaʻa ʻe 10 mo e hāfoi e tafaʻaki ko ia ʻa Havelu. Tauteaʻi ʻa Havelu. Tautea ko eni ʻe hāfoi pē. Tuku mai, veʻe mita 10. Tepi vave ʻa ʻEua. Pope hake ki ʻolunga ʻe ʻEua. Aʻu ke nau kapakau e tafaʻaki ko eni. Kamata takai kae maʻu he tēkolo. Kei ʻalu pē. Toʻo ia ai ʻe Havelu, ʻalu. Lele mai pea ko ena kapakau ena kuo fakaaʻu atu ai pē. ʻAlu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAlu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko ʻAna Vahe. Tataʻo ia Havelu ko ʻAna Vahe. Ko ia, toe fai pē ʻe ʻAna ʻa ʻene ʻaka, ʻene tataʻo. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e tuʻu e kai ko e nima. Nima Havelu. ʻAlu e vaʻinga he taimi ni ki loto. Havelu. Sikalamu ʻa Havelu, ē. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻOfa. Sikalamu ia ʻa Havelu. ʻOfa Tupou. Lī ki loto ʻOfa, takai mai ki mui. Kei takai ai pē ʻa ʻOfa ki he tafaʻaki blindside ki kō ki heʻene kapakau. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, tēkoloʻi ai. Kei maʻu pē ʻe Havelu ka kuo ʻauti ki tuʻa. ʻA ia ko e pulu ia ʻa e ʻEua. Pulu ʻa ʻEua. Pulu Havelu pē kātaki. ʻAna. Toʻo lelei hifo ia ʻe ʻAna. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he tautoʻa. Afe atu ki loto he taimi ni pea mo Fuiva. Tēkoloʻi ai, tuku mai ki lalo, ki heʻene senitā kia Tema. ʻAlu atu. Maʻu he tēkolo, tuku ki lalo. Kei Havelu pē. Feinga ke ofi atu ai ʻe Fuiva, ka kuo aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻA ia kuo toe ʻunu e kai ʻo Havelu he taimi ni ʻo 10. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. ʻA ia ko e ʻaka ʻe fakahoko atu ai pē ia. ʻIo. ʻIkai ke hū e ʻaka ʻa ʻOfa. ʻO ia kuo ʻalu hake pē ʻo 10. 10. Havelu. Kei noa pē ʻa ʻEua. Foki mai ki he hāfoi e drop kick off mei ai ʻa Havelu ko ʻAna. Tolopu māʻolunga. Toe ʻalu hifo pē he mita 10, nau ʻunu atu ki ai. Toʻo hifo ia ʻe Pole. ʻApitanga, maʻa ʻEua. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻEua. Kae kehe. Tepi vave pē ʻa Havelu ia. ʻUnu atu ʻa Havelu ki muʻa. ʻAlu atu ʻi tamiloi holo pē ʻa Salome kae kei lele pē. Salome toki mono ki tuʻa ki heʻene kapakau ki tuʻa kia Tema. ʻAlu atu ai pē ʻa Tema ki he laini tataʻo, tataʻo. Tema Tonga. Toe aʻu ʻa Havelu ki he laini tataʻo. ʻUnu e kai ʻo 15. ʻUnu e kai ʻo 15. Toe ʻa e ʻaka ia ʻAna. ʻIo, ʻikai ke hū e ʻaka. ʻOi, kuo ʻalu hake pē kai ʻo 15. 15 Havelu, kei noa pē ʻa ʻEua. Drop kick off ʻa Havelu, ʻalu e pulu ʻo ʻalu ia ki he ʻauti ki tuʻa. ʻA ia e laini ʻauti ʻa ʻEua. Laini ʻauti ʻa ʻEua. ʻUnu atu ki ai ʻa Mele. Mele Kafuatu. Laini ʻauti maʻa ʻEua. Ifi e taimi mālōlō. Ka kuo tuku mai ia. ʻAi, faʻo ia ʻe Havelu, ia ʻe nokoni, ngalingali te nau mālōlō ʻaki ai pē ai. ʻI he tuʻu ko ia. 15 ʻa Havelu ki he 0 ʻe 2. Mālōlō ia ʻo e tau ko eni. Tau hoko atu e konga ua ʻanai. ʻAi ke, tau ʻunu tautolu ki he konga hono ua. ʻUnu tautolu ki he konga hono ua e vaʻinga ko eni. Tuʻu fakaʻikaiʻi kei taki ʻa Havelu ko e 15 ki he 0 ʻa ʻEua. Ko eni e tolopu kikofu ʻa ʻEua. Mei he tafaʻaki ko eni ʻa e tafaʻaki fakatokelau. E tolopu kikofu mei ʻa ʻEua. Pole. Tolopu ia hangē ko ha. ʻIkai ke ʻalu e tolopu ki muʻa. Free kick ai pē ʻa Havelu. Foki mai nautolu ia. Toe nokoni pē ʻa ʻEua. Nau ʻunu atu ki he sikalamu ʻa Havelu. Pulu ʻa ʻOfa. ʻOfa. Toe takai pē ki ai ʻo toʻo pulu. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni. ʻAlu atu pea mo Fuiva. Toe mono hake ai ki ʻolunga kia Tema. Takai ai pē ʻa Tema ki tuʻa. Takai ʻalu, ʻalu ai pē ʻa Tema ki he laini tataʻo. ʻOsi aʻu ai pē ke ʻunu mai pē ki he loto kolo. Tema Tonga, toe tataʻo ai ʻa Havelu. ʻUnu hake Kaio 20. Kae toe ʻaka. ʻUnu hake Kaio 20, toe ʻa e ʻaka. Meia ʻOfa. ʻIkai ke hū. ʻOku ʻalu hake pē Kaio 20 ki he 0. 20 Havelu, ʻi 0 pē ʻa ʻEua. Ngalingali ia fetongi ʻa Havelu. Kae hoko atu e vaʻinga. ʻUnu atu ai ki loto ʻa Ronda. Ko ena ʻoku ʻalu atu pē ʻo kick off. Ronda Fotu. ʻIkai ke. ʻEua. Maʻu e pulu he taimi ni ʻEua. ʻAlu ki muʻa. Nau kau lele pulu ena ʻEua. Tuku ki tuʻa. Ko e foʻi tali māʻolunga ē. Kei advantage ai pē ʻa ʻEua. Naʻe tonu ke tukuange ai pē ko e advantage ʻa ʻEua ke kiʻi aʻu leva ʻEua ki he laini tataʻo. ʻE. Fakafoki mai ki he tautea. ʻE tali māʻolunga. ʻUnu atu e taimi ni ki Lumui. Kei maʻu ʻe ʻEua ka kuo tauteaʻi ai ʻa Havelu ko e offside. Tepi vave atu ai pē ʻa ʻEua ia. Toe tauteaʻi ai ʻa Havelu. ʻUnu atu. Tepi pē, tepi vave pē ʻa ʻEua. ʻAlu atu pē mo ʻUna. ʻOsi ai mo e faingamālie ia ʻa Havelu ki he sikalamu. Nokoni ko ia. Konga hono ua foki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kei taki pē Havelu ko e 2-0 ki he 0 ʻa ʻEua. Ka ko e sikalamu ena ʻa Havelu. Sikalamu ena ʻa Havelu, ʻunu atu ki ai ʻa ʻAnavahe ke lī pulu. Havelu. Toe toʻo pē ʻAna, tuku mai ki tuʻa ki heʻene tautoaʻa. Kei hao mai pē ai ki he ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ko e taufetuli ko eni ko e ivi lahi pē. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē, Patiola. Ki he laine tataʻo, ki he loto kolo. Patiola Tonga, tataʻo maʻa Havelu. Toe ʻunu e kai ʻo Havelu ʻo 25, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu Havelu ʻo 25, tataʻo ko ia Patiola. ʻAka meia ʻAna. ʻO hū. ʻAlu hake 27. ʻAlu hake Havelu ʻo 27. Kei 0 pē ʻa ʻEua. Tolopu kick off mei he haafe ʻa Havelu. Maʻu mai ʻe ʻEua he taimi ni. Haʻu mo ʻenau kau lele pulu. Ka kuo knock on. Ka ko e paasi muʻa ē. ʻO ia, pulu ia ʻa Havelu. ʻI ai mo e fetongi he taimi ni. Timi ko ia ʻa Havelu. Pau pē ke nau fetongitongi. Ka kuo tātaaʻi pē mo e konga ua ia e vaʻinga ko eni. ʻIkai ke fiemālie ke hangatonu e lī. Ko ia, free kick ia ʻa ʻEua ia. Teviʻi atu ai pē ia ʻe Salina. Foki mai ki mui kia ʻAmelia. ʻEua naʻa nau ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻI he tafaʻaki mita 10 ko ia ʻo Havelu. Kae toe knock on ai ʻa ʻEua. Toe mole ʻenau faingamālie. Sikalamu leva ʻa Havelu ai. Toe sikalamu atu ai pē ʻa Havelu. ʻI honau veʻe mita ʻe 10 pē. Ko ena, lī ki loto ʻe ʻAna, toe takai pē ki ai, ʻalu. ʻUnu atu ki ai ʻa Havelu he taimi ni. Toe faʻo paasi ai ʻa ʻEua ia. ʻAi, foki mai ki he nokoni ko ia. ʻAi ke ʻalu e vaʻinga ʻa ʻEua. Haʻu ki heʻene kapakau ko eni tafaʻaki ko eni. Toe fakafoki pē ki loto. ʻIo, tautea, puke pulu he tēkolo, sai faingamālie ʻo Havelu ke toʻo e pulu mei he tēkolo. Tepiʻi vave ia tai pē ia. ʻAi ke. ʻAlu e vaʻinga ki loto he taimi ni. Tautea. Tautea ia ʻEua ko e offside. Tuku atu ai pē ki he tafaʻaki ko, ʻunu atu ai pē ki ai, pea mo Mosiana ʻo tataʻo. Mosiana ʻUlupano. Aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo maʻa Havelu. Toe ʻunu e kai ʻo Havelu he taimi ni ʻo 3-2. ʻUnu e kai ʻo Havelu ʻo 3-2, teʻeki ke lau e ʻaka. Ka ko e ifi e taimi ē. ʻIkai ke hū e ʻaka. 3-2 ki he 0, ko e tuʻu ia e kai. Mālohi ai ʻa Havelu, 3-2 ki he 0. Tau ʻunu atu e vaʻinga. Tau hoko ko e Lioness Kolofoʻou mo e Siako Veiongo. Kolofoʻou mo e Siako Veiongo. Tau hoko ia. ʻA ia ko e vaʻinga hoko ē, te tau hoko atu ki ai, ko e hokohoko atu pē vaʻinga ngaahi timi fefine. Lioness Siako Veiongo. Kick off ʻa e Siako Veiongo mei he tafaʻaki Sunia Mafileʻo. Kapakau ena Kolofoʻou ena ʻoku ʻi ai. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē he tapaʻi laine ki kō. Mono mai ki loto. Toe mono pē ki tuʻa ki he kapakau. Fakaʻosi atu pē ki he laine tataʻo. Haʻu pē ki he loto kolo tataʻo. Fakaava ai pē Kolofoʻou ia e ʻuluaki tataʻo. 5 ki he 0, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAka hū. Ko ia ko e kai ko e 7. 7 ʻa Kolofoʻou. Ki he 0 e Siako Veiongo. Timi fefine, Lioness eni. ʻUnu mai ki he drop kick off ʻa Kolofoʻou. Mei he halfway. Talofa, Mount Samoa. Tempisi. Talofa hau. Talofa ni Samoa, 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 Samoa. Ula Samoa te. Wai. Tolopu māʻolunga. ʻAlu ki loto ki he tafaʻaki ko ia ʻe Sioko Veiongo. Tuku ai ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou. Ka ko e Sioko Veiongo kātaki. Tauteaʻi Sioko Veiongo ko e puke pulu he tēkolo. Tepi vave pē ʻa Kolofoʻou. Tuku mai ki he tautoaʻa. Kapakau. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo. Toe tānaki atu ki he foʻi nima ʻi Kolofoʻou. 12. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia ʻunu hake kai ʻo 14. 14 Kolofoʻou. Kei noa pē Siako Veiongo. Ulisitata Kolofoʻou. ʻIkai ke fakalaka e kau tuli pulu ia, ē. Tautea, free kick. Tepi vave pē ʻa Siako Veiongo. Haʻu. Nau kau fōueti ena, tuku hifo ki he haafe. ʻAi eni kiʻi fakatō. Kolofoʻou. ʻAlu. ʻUnu hake tafaʻaki ko ia ʻa e Siako Veiongo ʻa Kolofoʻou he taimi ni. Ko ʻenau pulu. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa, ʻa Siako Veiongo. ʻIkai ke, ko e heu e pulu he ruck. Tepi vave pē. ʻO, foʻi tali ko ia māʻolunga. Mo e fakapā. Foʻi tali fakapā ia. Tauteaʻi ai ʻa e Siako Veiongo. Kolofoʻou, kapakau ena ʻalu. Maʻu he tēkolo, toe kiʻi mono mai ki mui ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Ko e tēkolo ʻikai ke ʻi ai ha pulu ai. ʻE tonu ke tautea tataʻo ai pē ia, ē. ʻIkai ke, toe ʻalu atu ai pē, tepi vave pē ʻa Kolofoʻou. Toe fakaaʻu atu ai pē ki he laini loto kolo toe tataʻo. ʻUnu. ʻAlu hake kai ʻo 19. ʻOku teʻeki ke mālōlō e vaʻinga ko eni. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu hake 21. 21 ki he noa. Tuʻu ia e kai. 21 Kolofoʻou, noa ʻa e Siako Veiongo. Kalikali kuo fetongi e timi ʻa Siako Veiongo. Tolopu mai ki he tafaʻaki fakahihifo e malaʻe. Haʻu, haʻu, haʻu pē ʻo ʻalu ʻauti mai ki tuʻa. Laine ʻauti ko eni e tafaʻaki fakahihifo. Tuku hifo ia ki lalo, ʻalu atu ai pē ʻa Kolofoʻou. Kolofoʻou ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Kolofoʻou ki he laine tataʻo. Unu e kai ʻo 26. Unu e kai ʻo 26. Teʻeki ke mālōlō. Ngalingali kuo ofi pē mālōlō heni. Kakai ia hū. ʻAlu ki he 28. 28 ki he 0, ʻe tuʻu ia ʻa e kai. Toe restart ʻa Kolofoʻou. Toʻo mai ʻe Hisia ko Veiongo. Nau fakamaʻu e ruck. ʻIo, kei he tafaʻaki pē ko ia e mita 22 ʻo e Sia ko Veiongo. Maʻu ia ʻe Sia ko Veiongo. ʻOku ʻi ai mo ʻenau tautea. Tepi vave pē. Toe mole e pulu ia ki Kolofoʻou he taimi ni. Pāpasi, kapakau ena, ʻalu ai pē. ʻAlu ai pē. ʻAlu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ki he laine tataʻo ʻa Kolofoʻou. ʻAlu hake pē kai ʻo 33. ʻAlu hake pē kai ʻo 33. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻAlu hake pē ʻo 33. Toe tolopu kiʻi ofu mai ʻa Kolofoʻou. Nokoni ʻi loto. ʻUluaki nokoni ʻi loto pea toki ʻauti ki tuʻa. Ko e ifi e taimi. Toe pē ke fakahoko leva e sikalamu. Sia ko Veiongo. ʻAkahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Kolofoʻou. Tō pulu ʻo teka, ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Nau toki taufetuli mai ki ai. Kei maʻu pē ia ʻe Kolofoʻou, paasi ki loto, paasi muʻa e foʻi paasi ia. Kae tauteaʻi ai pē ʻa Kolofoʻou. Ko e offside. Tepi vave pē ʻa Sia ko Veiongo. Toe faʻo e pulu ʻe Kolofoʻou. Haʻu ai pē mo e kapakau ai pē. Toe leleʻi ai pē ki he tuliki. ʻAlu ai pē ki loto. Toe tataʻo ai ʻa Kolofoʻou ʻi he mālōlō. ʻAlu hake kai ʻo 38, teʻeki ke lau e ʻaka. Ko e mālōlō ai pē 38. 38 ki he 0, ko Tuʻiʻāikai, mālōlō ia, 38 ʻa Kolofoʻou. ʻE fakamālōʻia ai pē foki ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa e MIA, ʻa e ʻEiki Minisitā, pehē foki he CEO, mālō e tokoni mo e poupou. Tau kau fakataha ai ʻi he fakamafola. Tau ʻunu ki he konga hono ua. ʻUnu tautolu ki he konga hono ua. Maluʻi mai leva ʻe Kolofoʻou e tafaʻaki ko eni ki he Tonga. Tafaʻaki ko eni ki he Sunia Mafileʻo. Pea ʻe restart ʻa Kolofoʻou. Tuli mai pē he kapakau ko ia ʻa Kolofoʻou e pulu ʻo toe sokaʻi mai, sokaʻi ki he laini tataʻo. Toʻo hake ai pē ʻo tokoto atu ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Ko ia, fakaava pē ko ē ʻa e konga ua ia mo e aʻu pē ʻa Kolofoʻou ia ki he laini tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻo 43. Pea ʻakahi ia ʻo hū. ʻAlu hake pē ʻo 45. 45 Kolofoʻou kei noa pē sia ko Veiongo. Drop kick off ʻa Kolofoʻou. Kapakau ena ʻa Kolofoʻou, ʻalu ai pē he tapaʻi laine. Toe ʻoma ʻaupito e ʻuhu mei loto leʻo kolo ko ia ʻa e sia ko Veiongo. Kae toki fakaaʻu atu ai pē ia ki he laini tataʻo ʻe Kolofoʻou pea ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake kai ʻo 50. ʻUnu hake kai ʻo 50. ʻOku teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko e ʻalu hake pē ʻo 50. 50 ʻa Kolofoʻou, kei noa pē sia ko Veiongo. Toe drop kick off. ʻAlu atu ki he tapaʻi laine. Sia ko Veiongo. ʻI ai e tautea mo e kaati, ē. ʻI Kolofoʻou. Oi. Knock on. Knock on e foʻi tepi ko ia. Sia ko Veiongo. Sikalamu ko eni he halfway. ʻI he mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ko eni mita 10 ʻa Kolomotuʻa. Tafaʻaki ki kō e malaʻe. Ka ko e sikalamu ia ʻa Kolofoʻou. ʻI ai e fetongi e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻIkai ke. Mālohi ʻaupito e sikalamu ʻa Kolomotuʻa. Ka ʻoku tuku mai pē ki tuʻa ʻe Kolofoʻou. Hafe ena ʻoku hū mai ki loto. ʻAlu. Popi mai ki mui. Ko e toe aʻu ai pē ʻa Kolofoʻou ki he laini tataʻo. Ko e ʻunu e kai ʻo 55. ʻUnu e kai ʻo 55, teʻeki ai ke lau e ʻaka ki ai. Toe ʻaka ia ʻo hū. 57. 57 ki he 0. ʻI he tokotaha e timi ko eni ʻa e Siako Veiongo ʻoku tokoto. Fai ki ai e tokanga. Hoko atu e vaʻinga. Drop kick off ʻa Kolofoʻou. Maʻu ʻalu hifo e kick off. Siako Veiongo ena. Kau ki ai e knock on. Sikalamu, Kolofoʻou ena ia. Maʻu e pulu. Tauhoa ʻe homo e pulu e knock on, maʻu ia ʻe Siako Veiongo. ʻA ia te nau sikalamu. Ko e ifi e taimi kakato ē. Mei tuʻa. Ka ko ʻene, ka kuo ʻosi tuʻutuʻuni e sikalamu ia. Sikalamu Siako Veiongo. Kei ʻoni pē pulu. Kae kehe, knock on. ʻAlu, faingamālie ʻo Kolofoʻou. Ngalingali ʻe toe silaʻi pē Kolofoʻou. ʻA e ʻosi ʻa e taimi. Nau toe aʻu pē ki he laini tataʻo, toe tataʻo. Tataʻo, toe tataʻo pē ʻa Kolofoʻou. ʻAlu hake kai ʻo 62. ʻIo, tuʻu pē kai ko e 62. 62 ki he 0. Tuʻu ia ʻa e kai mālohi ʻa Kolofoʻou ʻi he Sia ko Veiongo. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ʻi he ʻunu mai ngaahi timi tangata. Ko e Haʻateiho eni mo Kolofoʻou. Hoko mai ʻa SPA eni, Spartan eni mo e Laione. Hoko mai ʻa Hihifo mo e Fungataua, hoko mai ai leva ongo timi fefine, Havelu mo e Tautahi, pea toe liu mai mo e Sia ko Veiongo mo e Huskies, pea break leva e hoʻatā. Ka ko e hoko mai ko eni, ko e Spartan mo Kolofoʻou. SPA mo Kolofoʻou, Spartan eni ʻe tolopu kick off mei he Sunia Mafileʻo, tafaʻaki ko ia. Lemisio Moala. Tolopu māʻolunga mai ʻe Lemisio. ʻE toe kiʻi ʻunu mai pē ki ai ʻa Haʻateiho ē ke nau toʻo pulu ka kuo knock on ai ʻa Haʻateiho. ʻE tau knock on ai ʻa Sione Halasima. Kapakau ko eni ʻa Haʻateiho. Ko e kapakau ko e foueti. Fika 15 ko ena Haʻateiho, Sione Halasima ia. Ka ko e pulu ʻa Kolofoʻou. Kae kehe, 15 ko ia ʻa e kātaki ko Neta Leni, ē. Ko Leni ʻa e 15 ko eni ʻa e Haʻateiho, Spartan. Kae kehe, Spartan eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, foki atu pea mo Maama. Taliʻi atu ki lalo, tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou. ʻUnu atu ki ai ʻa Lemisio. Tepiʻi, tuku atu ki he tafaʻaki ki kō. ʻI ai pē kau foueti mo e tautoʻa mei ai ʻa e Spartan. ʻAlu aʻu ki he kapakau ko e tafaʻaki ki kō. Tapaʻi laine hake. Kapakau ko eni ʻa Haʻateiho. Ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Kapakau ia ʻa Haʻateiho. Ko Peli. Ko ia, haʻu ki he laine tataʻo. ʻE toe fai pē Peli ʻaka. ʻO hū. Ko e kuo fokotuʻu ai e poini ʻe he Spartan. Ko e 7 ki he 0. 7 ʻa Haʻateiho, 0 ʻa Kolofoʻou, foki ki he halfway. Drop kick off mei ai ʻa Haʻateiho. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni, ʻoi. Maʻu ia he kapakau ko ena Kolofoʻou ʻo takai mai ki tuʻa, ko Halasima ena. Takai mai, hanga ai ki tuʻa ka ke hanga ki loto lele ki ai, ē. Pulu ʻa Haʻateiho. Lemisio, takai ki loto. ʻAlu e laku ki tuʻa. ʻI kakalo mai pea mo Fafo-Fā. Toe tuku mai ki mui kia Juni mo e kau tautoʻa. Kei Spartan pē. Kae foki mai ki he knock on. ʻA ia ko e nokoni ʻa Kolofoʻou. Ko e pulu ai pē ia ʻa Haʻateiho. Tepiʻi pē ia ʻe Lepisio, takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. Kei ke aʻu. Tō pē toetuʻu ki ʻolunga. Kei Spartan pē. Tuku mai ia ʻe Ned ʻEleni, haʻu ki tuʻa, maama. Tuku mai pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni, ʻunu atu ai pea mo Afafa. Saite atu ki loto mo ʻenau kapakau ko ena ko Peli. Toe aʻu ai pē ʻa Peli ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻo e Haʻateiho ʻo 12. ʻUnu Haʻateiho 12, teʻeki ke lau e ʻaka. Peli pē naʻa ne fai ʻaka. Ke ʻakahi ʻo hū. ʻAlu hake ʻa 14. 14 ki he 0. Ki Haʻateiho. Tolopu mei he halfway ʻa Lemisio. Haʻu ki Kolofoʻou. ʻAve ki he sikalamu ʻa Kolofoʻou. Sikalamu ʻa Kolofoʻou. Tuku atu ki tuʻa. Ki he tautoaʻa. ʻOku ʻi ai foki e fisi he timi ko eni ʻa Kolofoʻou. Faʻoa paasi ʻa Haʻateiho ia. ʻAlu atu ia pea mo Afafa. Kae fakafoki mai. Ki he sikalamu. Pulu vave pē ʻa Kolofoʻou ia. Haʻu mo ʻenau fōueti. Toe faʻoa mai ia ʻe Haʻateiho. Tuku mai ki tuʻa. Nau kiʻi ngangahi tō ai ʻo nokoni ai pē mo e ʻalu pē vaʻinga. Tolongi lōloa mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Peli ai pē. Toe ʻalu ai pē ki he tuliki ʻo toe tataʻo ai pē. ʻA ia ko e foʻi tataʻo ko ē ʻe tolu kātoa ko eni ko Peli pē. ʻUnu hake ʻo 19. Teʻeki ke lau e ʻaka. Lemisio. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu hake pē kai ʻo 19 ki he 0. 19 Haʻateiho, kei 0 pē ʻa Kolofoʻou. Foki mai ki he laini halfway, drop kick off mei a Haʻateiho. ʻAlu atu. Tuku lelei foki pē fōueti ko eni ʻa Kolofoʻou. ʻAlu, kei Kolofoʻou pē. ʻAlu aʻu ki he nau kapakau ki tuʻa. ʻE tauteaʻi ai ʻa Haʻateiho. Tepi vave pē ʻa Kolofoʻou, ngalingali kuo faingamālie hena Kolofoʻou. ʻAtā atu ai pē ʻa e laini tataʻo. Fakaaʻu atu ai pē ia ʻe Kope. Kope. Toe ʻakahi atu ai pē ia ʻe Kope ʻo hū. Ko ia kuo mālōlō ʻaki ia ko e 7. 19 ʻa Haʻateiho, 7 ʻa Kolofoʻou. Mālōlō ia. Kei fakamālō ai pē ʻetau sponsor. Fakamālō ai pē ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Tau ʻunu tautolu ki he konga hono ua. Drop kick off ʻa Kolofoʻou. Leni toʻo pulu, kiʻi nounou hifo pē kia Tonga. ʻAlu atu. Maama, ʻalu, ʻalu, fiu hono tuli he kapakau. ʻAlu atu ai pē ʻa Maama ʻo aʻu ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Toe fakaava ai pē Hateiho ia e tataʻo he konga hono ua. Maama Tonga. Ko e pē te ne toe fai ʻaka. ʻUnu atu ʻa Maama ʻakahi ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua, ʻalu hake kai ʻo 26 ki he 7. 26 Hateiho, 7 ʻa Kolofoʻou, konga hono ua eni ʻo e tau ko eni, tau aʻu ki ai. ʻE drop kick off ʻa Hateiho. Kolofoʻou. Foki mai pea mo Anitoni, ʻai ke tuku ki tuʻa ki heʻene kau fōueti ki tuʻa mo e tau toa, Sitaleki. Tolo mai ki loto ʻe Sitaleki. Anitoni ʻai pē tuku hake ki tafaʻaki. Ko ena, ko e ʻalu, ʻalu, ʻi ai e faingamālie. Ka kuo vave pē tau hoa ʻi ʻe Hateiho, ʻo tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou, ko e ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. Tepiʻi vave pē ia ʻe Lemisio. ʻAlu, ʻalu ai pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha. ʻAlu ai pē ʻa Lemisio ki he loto kolo tonu pē. ʻO tataʻo. Lemisio Moala, toe fakahoko pē ʻaka. Toe ʻakahi ʻo hū. Tānaki atu ki ai foʻi 7 ki ai. ʻAlu hake ʻo 33. 33 ki he 7, ʻo tuʻu ia e kai. Ki he Spartan. Drop kick off ʻa Kolofoʻou. Kātaki, drop kick off ʻa Spartan. Ko ia naʻe tataʻo. Pea mo e fetongi. Tolopu ia ʻe Maama. ʻAlu, nau puna ki ai ka ʻalu e pulu ia ki he ʻauti ʻo ʻauti. Feinga pulu vave pē ʻa Kolofoʻou. ʻIkai kuo ʻosi foki pē ki he laini ʻauti. ʻAi ko e laini ʻauti, nau toe foki pē ki ai. Laini ʻauti pē ʻa Kolofoʻou. Tuku hifo ki lalo. ʻE Haʻateiho ia. ʻUnu mai ki tuʻa, ʻalu atu ki ai pea mo Ricky. Takai ʻa Ricky ki tuʻa. Kapakau ko ena ʻe Spartan. Ricky Naniseni. Tataʻo. Toe fai pē Ricky ʻaka. ʻO hū. ʻUnu hake pē ʻo 40. ʻUnu hake kai ʻo 40 ki he 7. 40 ʻe Spartan. ʻEi, 7 pē ʻa Kolofoʻou. Foki mai ki he halfway. ʻE restart mei ai ʻa Haʻateiho. Tukuʻi mai ki tuʻa ʻe Nonga. Aʻu. Mei he drop kick off ko ia. ʻE knock on ia ʻa Kolofoʻou. Ko ia ko e sikalamu ia ʻa e Spartan. ʻE fetongi e timi ko ia e Spartan. ʻOku hū mai ʻa Ngutau. Havili. ʻEke, ʻalu e laku ki tuʻa ke tau toa ʻa. ʻI tohe, ʻi step atu ai ʻa Ricky kae paasi mai ki tuʻa kia Tioni, homo e pulu ia knock on. ʻE Spartan. Ko ia ʻe sikalamu ai ʻa Kolofoʻou. Spartan. ʻI tamiloi pē kae ʻalu. ʻAlu atu ai pē, ko e toe peli ai pē. Ki he loto kolo ai pē. Yep. Toe tataʻo ai ʻa Haʻateiho. Unu e kai ʻo 45. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAka he hū. ʻAlu hake pē ʻo 47. 47 ki he 7. Tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. 47, Nonga, drop kick off maʻa Haʻateiho. Kapo lelei mai pē ia ʻe Sitaleki. Tuku mai ki he tafaʻaki. ʻI ai pē mo e kau fōueti ko ia ʻa Kolofoʻou ai. ʻOku ʻi ai ʻa Manu. Ko ena. Tuku mai ki tuʻa. Toe fakafoki mai ia mei he Haʻateiho. Peli ena ʻoku ʻi ai. Nounou ʻi hake. Ko e ifi e taimi, ʻiloa. Tukuʻi mai kia Nonga. Nonga ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko e ifi e taimi ia. Nonga ʻiloa. Ko e tataʻo ia. Ko e ʻakahi. Kae ʻunu ai pē kai ki he 50. 54 ki he 7. Tuʻu ia e kai. 54 ki he 7, mālohi ai ʻa Haʻateiho ia ʻi Kolofoʻou. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki Hihifo mo e Funga Taua. Hihifo mo e Funga Taua, naʻa toe liu mai ko eni. Hihifo mo e Funga Taua. Ko e ongo timi ena ko ena ʻi loto, ʻe kikofu ʻa e Funga Taua mei he tafaʻaki ko ia ki he tokelau. Hihifo ena ʻoku tali mai mei he Sunia Mafileʻo, tafaʻaki ko ia. Tō e pulu atu ʻe mafua mai pē ia, maʻu pē ia he Funga Taua. ʻUnu atu. Saiti atu e kapakau ko ia e Funga Taua. Pikapu mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu, takai ki tuʻa, tolongi ki loto. ʻI ai e faingamālie ʻo e Funga Taua heni kuo nau ofi he laini tataʻo ko ia Hihifo. Tuku mai ki tuʻa, ʻe Tautoaʻa. Ka naʻe tautea. Tautea ʻi ai ʻa Hihifo, offside. Tepi vave pē ʻa e Funga Taua, ofi atu, mita 5 ena. ʻI ai e vaʻinga he taimi ni ki he laini tataʻo. Tuku mai ki tuʻa. Kei Funga Taua pē he taimi ni. Nau ofi atu he laini tataʻo. Tolongi ki he kapakau ki tuʻa. Takai feinga, takai ki tuʻa ka kuo maʻu e tēkolo. Fao paasi he taimi ni ʻa Hihifo. Foki mai. Kei ʻalu pē. Popi hake ki ʻolunga. Hihifo. Kei ʻi ai pē pulu he taimi ni Hihifo. Haʻu pē ʻo aʻu mai ki heʻene kapakau he tafaʻaki ko eni. Toe hū ia ki loto, maʻu he tēkolo. Tuku ai ki lalo. Kei Hihifo pē ka kuo toʻo e pulu ia ʻe Funga Taua, ko e mo ʻenau faingamālie sikalamu ko e nokoni. ʻAlu, ʻalu e vaʻinga. Toe foki mai pē ki he tafaʻaki ko eni ʻa Hihifo. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Fakaava ai pē Hihifo ia e ʻuluaki tataʻo. Tēvita ʻEukaliti ai pē. Toe fai pē ʻEukaliti ʻene tataʻo, ʻene ʻaka. ʻAka he ʻo hū. Ko ia ko e kai he taimi ni kuo fotuʻi ʻe Hihifo. Ko e 7 ki he 0 ʻa e Funga Taua. 7 ʻa Hihifo, ʻi 0 e Funga Taua. Drop kick off ʻa Taipe, ka ʻoku ʻikai ke mita ʻe 10, ka ʻoku ʻalu ʻauti. ʻA ia ʻe foki leva ia ke free kick. Tepi vave pē Funga Taua, ʻalu atu, homo e pulu. Toe pick up mai pē. Kae tautea ia ʻa Hihifo. Tepi vave pē ʻa e Funga Taua. Haʻu he taimi ni ki tuʻa ki he kapakau. Kae pehē fakamaau naʻe kiʻi paasi ki muʻa. ʻI ʻalu ki muʻa e foʻi paasi. Ko ia, ʻe sikalamu ai ʻa Hihifo. Sikalamu ʻa Hihifo ko eni, honau veʻe mita ʻe 22 pē. Maʻu pē Hihifo ʻenau pulu, tuku ki he Tautoaʻa ki tuʻa. Kei Hihifo pē. Tuku mai ki he Tautoaʻa. Takai mai pulu mo Raimoni, ʻikai ke, haʻu pē ki tuʻa ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko eni. ʻOku ʻi loto pē ai ʻa e kau lele pulu ko ia ʻa Hihifo. ʻEukaliti, ʻalu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Taha ki he taha pē. ʻOku ʻi ai e faingamālie tautea ia ʻa Hihifo heni ko e tēkolo. Ka ʻoku kei ʻoni pē. ʻUnu atu e pulu he taimi ni pea mo Kafa. Toe aʻu ai ʻa Hihifo ki he laini tataʻo. Toe aʻu ʻa Hihifo ki he laini tataʻo. Tataʻo ko ia ʻa Raymond. Pea ko Raymond pē te ne toe fai ʻene ʻaka, ʻene tataʻo. Ola ke kai ʻo 12. Kai ʻe Raymond ʻo hū. Ola ke pē ʻo 14. 14 ʻa Hihifo, kei noa pē Fungataua. Kei konga ʻuluaki pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga ko eni. Mei he halfway, ʻe restart mei ai ʻa Hihifo. Raymond. Tolopu māʻolunga ʻe Raymond. Nau toe tuli atu pē ki ai ka kuo knock on. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Fungataua. Sikalamu ko eni ʻe Fungataua ʻi honau mita 22. Tautea free kick. ʻUluaki teke ʻa Hihifo ia. ʻAi ke tepi vave pē. Fungataua ʻalu. Hala atu mo ʻenau kau fōueti Tautoʻa. Nau ʻi ai kotoa pē. Toʻo hake ai ʻe Hihifo. ʻUnu mai pea mo Livai. Tuku mai kia Raymond. ʻAlu he taimi ni e pulu ki heni pea mo Kofiki. ʻI tami pē ko ā Kofiki kae ʻalu ai pē. Mo ifi atu ai pē e taimi. Ko e mālōlō ia. Ka kuo 19 toe ʻa e ʻaka. ʻAka he hū. ʻAlu hake pē ʻo 21. 21 ke noa. Tuʻu ia kai ko e mālōlō ia. Mālōlō ia ʻoku taki ʻa Hihifo ko e 21 ke noa ʻa e Fungataua. Eke ʻunu atu ki he konga ua. Unu atu ki he konga ua. Mālōlō foki eni ko e kai ko e 2-1 Hihifo ki he 0 pē Fungataua. ʻOku tau unu atu ki he konga hono ua he taimi ni. Mei he halfway, drop kick off mei ai ʻa Hihifo. ʻAlu ki he kapakau. Tēkoloʻi ai pē ki tuʻa, ʻauti. Unu atu ki ai ʻa Raymond Liʻauti. Kaihaʻasi foki ia ʻe Fungataua. Unu nautolu ia mo e pulu he taimi ni. Ka kuo ʻosi tātāpuni atu pē tauhoa ʻa Hihifo ia. Ka ʻoku tauteaʻi ʻa Hihifo kae kei tukuange tēkolo. Tepiʻi vave pē ia ʻe Fungataua. Nau taufetuli ki ai. Kei maʻu pē ʻe Fungataua ka kuo ʻosi ʻi ai mo ʻenau tautea. Foki mai ki he tautea. Kae kei tukuange tēkolo. Mita ʻe 10 eni ʻa Hihifo ki ai vaʻinga he taimi ni. Toe tautea pē. Kei mita ʻe 10, offside. ʻAlu, kei Fungataua pē ena. ʻI ai e pulu he taimi ni, nau ofi mai ki he mita 22. Laku ai ki tuʻa. ʻAlu ai ki heʻenau kapakau ki tafaʻaki ki kō. Feinga ke takai ki tuʻa ka kuo maʻu he tēkolo. ʻI paasi mai ki mui. Kei maʻu pē Fungataua. ʻI ai faingamālie ka kuo ʻosi tātāpuni mai ʻe Hihifo. Toe tautea ia pē ʻa Hihifo. Tepi vave pē Fungataua, nau feinga ke nau aʻu ki he laini tataʻo he tuliki ki kō. ʻAlu atu ai pē ki he tuliki ʻo tataʻo. Aʻu ai pē ki he tuliki ki kō tataʻo. ʻA e Fungataua. Ko ʻenau toki aʻu eni Fungataua ki he laini tataʻo he konga ua eni. Nima toe ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e tuʻu e kai, 21 Hihifo, 5 ʻa e Fungataua. Fungataua ena. Tā ko Mesi ena ko Tī Haʻangana. ʻIkai ke, ʻalu e vaʻinga. ʻIkai ke ʻalu ia ʻo ova ki tuʻa. ʻA e foʻi kick off. Ko ia e free kick ʻa Hihifo ai. Unu mai ki he halfway ʻo free kick. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe ʻEukaliti. Tuku mai ki mui ki heʻene tautoʻa mo ʻene fōueti. Raymond ena ʻoku ʻi ai. Tauteaʻi ai ʻe Raymond. Tepiʻi pē Raymond. ʻAlu atu. Tolongi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni kae homo e pulu ia. Mei he hono nima ʻo Sitani. ʻIkai ko Vili. Kātaki ko Vili ia. Vili Lui. Ko ia ʻoku tuʻu kapakau atu he tafaʻaki ko eni. ʻEukaliti. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. ʻIkai ke aʻu. Toe popi mai pē ki mui. Feinga ʻEukaliti ke takai ki tuʻa. Paasi mai ki loto. Kia Sitani. Kae tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Tepi vave mai ai pē Fungataua ai. Nau foki mai. Tuku ki lalo, tauteaʻi ʻa Hihifo. Tepiʻi mai pē Fungataua. ʻOma, haʻu. ʻAtā mai ki tuʻa he taimi ni. Toe knock on ʻa e Fungataua ai, ʻi ai e advantage maʻa Hihifo. Toe paasi muʻa Hihifo ia. ʻO ia, toe foki mai ki he ʻuluaki knock on. ʻAi e fetongi. Ko e vaʻinga ia he taimi ni ʻoku sikalamu ʻa Hihifo. Sikalamu ʻa Hihifo ko Sitani Maʻafu. Tuku ki loto. Tautuʻa ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni ʻa Hihifo. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo ko e puke pulu he tēkolo. Foki mai ki loto. ʻAi e foʻi faʻo ʻa paasi ʻa Hihifo ai. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Fakaaʻu ai e tataʻo ai ʻe Tuʻilefu. Pea ko e kakato ai pē ia ʻa e taimi. 28 ki he 5. 28 ʻa Hihifo, 5 ʻa e Fungataua. Tau ʻunu atu ai pē heni ki heʻetau ongo takai mai e timi fefine heni. ʻA ia ko Havelu pea mo e Tautahi. Pea ʻe hoko mai ai Siako Veiongo mo e Huskies. Pea mālōlō leva e hoʻatā. Havelu. Pea mo e Tautahi. Havelu ena e 12 kick off. Ko ʻOfa. Lea ʻoku pehē fakamaau ia naʻe muʻomuʻa e kau tuli pulu. Free kick ai ki he Tautahi. Tautahi ʻe nau ki ai. ʻAi ke, kei ʻalu pē Tautahi. E timi ko ena Tautahi ko ʻenau tautoʻa ʻenau ki ai e kau fafine. Tuʻu ki muʻa mei ai. Ka kuo tauteaʻi ai e Tautahi. Tukuʻi mai pē ia ki tuʻa e ʻOfa. ʻAuti mai ki he veʻe laine halfway. Tafaʻaki halfway pē eni ʻa Havelu. Pulu ia ʻa Havelu pē. ʻOfa. Tae pē ʻOfa ki ai, tuku ki tuʻa ki he tautoʻa. Foki mai pulu, toʻo hifo ia ʻe Salome. Tuku mai ki mui kia ʻOfa. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Lī e paasi kia Ronda. Ka ʻoku ʻi ai e tautea. Tepi. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Tuku hifo ai pē ki heʻenau kau fōueti hena kia Mosiana. Mosiana, homo e pulu ia mei ai ʻo nokoni. Kei tauʻaki noa pē. Teʻeki ai ke hakai. Pulu ia Havelu. Pulu ia e Tautahi. Free kick ʻa e Tautahi. ʻAi ke tuku mai, ʻalu. ʻOku ʻi ai mo e tautea ʻa e Tautahi ko e tali māʻolunga. ʻAi ke ko ʻalu e tafaʻaki ko ʻalu paasi muʻa kae foki mai ki he tautea. Tautea ko e tali māʻolunga. Tautea ia ʻe Havelu. Tepi vave pē Tautahi, ʻunu atu. ʻAlu, Tautahi ʻenau, nau ofi ʻaupito he taimi ni. Ko e mita ʻe 22 ʻenau ʻi ai. ʻOsi ai mo e tautea ʻa e Tautahi. ʻUnu mai ki he tautoʻa, ʻatā. ʻAi ke tuku mai, haʻu ʻa e pulu ia taimi ni mo ʻAna. Monoʻi mai ki mui ki heʻene kapakau ko eni kia ʻAna. Ko ia, ʻalu atu ai pē ʻa ʻAna ki he laini tataʻo, ʻAna Vahe. ʻAlu atu ʻo tataʻo. Ko e pulaki tataʻo ai pē ia. ʻE vainga ko eni. Ko e kai ia ko e Ko ia ko e kai ia, 5 ʻa Havelu. ʻE 0 ʻa e Tautahi. ʻOfa mei he halfway ʻo tolopu kick off maʻa Havelu. Tuku mai ki tuʻa. Tautahi ena ʻoku ʻi ai e faingamālie. Tuliʻi mai pē ia ʻe kapakau ko ena ʻa Havelu ʻe ʻAnavahe ʻo maʻu. Ka ʻoku kei he Tautahi pē pulu he taimi ni mo e faingamālie. ʻI loto he mita ʻe 22. Laku pē ʻo aʻu ki he kapakau ki tuʻa. Takai atu ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻIo, aʻu ai e Tautahi ia ki he laine tataʻo. Ko e ngaahi timi fefine foki eni. ʻA ia ko e nima. ʻAlu hake taimi ni ʻo na māhanga ko e taʻoki nima. Toe ʻaka fakahū. ʻIkai ke hū e ʻaka ia, ko ia ʻoku nima. Na māhanga he taimi ni ko e taʻoki nima. Tolopu kikofu e Tautahi. Havelu ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Mosiana, tuku mai ki tuʻa. Haʻu kia ʻAna. ʻAi, foʻi tali māʻolunga ai. Ka ʻoku kei ʻoni pē. ʻOfa, tuku atu ki loto ke nau kau lele pulu. Ko e ʻilo mai pē ʻa ʻOfa ki ai. Kei maʻu pē Havelu. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ko ena Mosiana. Paasi ki tuʻa. Ko e kiʻi popiʻi hifo kia Mosiana. Toe tolongi ki heʻene kapakau ki tuʻa. Foki mai ki loto. ʻAlu ai pē ki he tuliki ʻo aʻu ki he teke ke aʻu. Toe foki mai ki mui. Mosiana. ʻI ai e tautea. Kei advantage ai ʻa Havelu ka ʻoku nau ʻi loto kolo he taimi ni. ʻO ena kuo ʻosi faingamālie ai pē ki he laine tataʻo. ʻIkai ke aʻu kae foki mai ki he tautea. Tepi atu ai pē ia ʻe ʻOfa. ʻAlu atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ko ia ko e ʻunu ai e kai ia ʻo Havelu ki he 10. Ka ko e ifi mai e taimi. Mālōlō. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia ʻalu hake e kai ʻo 12 ki he nima. 12 Havelu, nima ʻa e Tautahi, mālōlō ia. Tau kei fakamālō ai pē foki he MIA, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, mo e sipoti ʻa e Puleʻanga. Fakamālō ai ki he ʻEiki Minisitā, kia Honourable Fane Fituafe. Pehē foki ki he CEO, kia Polotu Paunga. Mālō e poupou. ʻUnu ki he konga hono ua e vaʻinga ko eni. Ko ena ko Havelu ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku mai pē ki tuʻa ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ko eni ko ʻAna. Fakamaʻu ai ʻa Havelu. Tuku atu ki loto. Fatongia ki loto mo Susana. Holi. Timi ko ena Havelu. Tuku atu pē ki he tafaʻaki ko. Kapakau ena tafaʻaki ko, toe foki mai ki loto heni kia Uepi. ʻEpi. Paasi kae faʻo paasi ai e tautai. Tō e pulu ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne toʻo, toki ʻunu mai Havelu ki ai. ʻAkahi ki muʻa kae tuli. Oh, ʻikai ke ʻi ai e lava toʻo e pulu, toe maʻu ia he tautai. Foki mai ki he nokoni. Foki mai ki he nokoni. Ke foʻi toʻo pulu ko ē ʻanenai naʻe ʻikai ke lava. Ko e nokoni ia. Ne ʻosi ala ki he pulu. Pulu ia e tautai. Tukuange mai ki tuʻa. Hafe pē nau takai mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Vave ʻaupito hono tauhoaʻi atu ai pē ia ʻe Havelu. Popi mai pulu ki he tafaʻaki ko ia Havelu. Advantage, ʻalu ai. Havelu, ʻai e foʻi paasi ki muʻa. Ko ia te nau foki mai ki he ʻuluaki nokoni. Ke ʻi ai advantage ai ʻa Havelu. Nau sikalamu. Pulu ʻa Havelu. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ai ki loto pea mo ʻAna. Toe tukuange mai ki tuʻa ki he tautai ʻo kiʻi soka ʻe pē he vaʻe ko ia Patiola. Toe kei soka pē. Feinga ke ne piki hake ka kuo nokoni. Ke ne toʻo hake pulu. Ko e sikalamu. Ko e nokoni. Sikalamu e tautai. Tuku mai, ʻi ʻalu atu pē ki he laini tataʻo he taimi ni ʻa Havelu. ʻUnu ki ai fakamaau ʻo vakaiʻi. ʻI vakai ki heʻene ongo fakamaau tokoni. Fakapapauʻi mei ai. Nokoni, ē. Nokoni ʻa Havelu, sikalamu ia e tautai ʻi honau laini tataʻo, nau loto kolo pē. ʻIkai ke hangatonu e lī. Free kick. Tuku hake ki ʻolunga. ʻAlu atu. Laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Havelu. Toe ʻunu e Kaio 17. ʻIkai ke hū e ʻaka, ʻalu hake ʻo 17. 17 ki he 5. Foki mai ki he halfway. ʻE restart mei ai ʻa Havelu. ʻOku ʻi ai ʻa Salome. ʻIkai ke, toe ʻI ai e ngaahi fetongitongi ki loto. Ko ia, ko e drop kick off, Meleana. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tautahi ʻenau kei ʻi ai pulu he taimi ni, nau ʻunu mai. Ka ʻoku ʻi ai e tautea ko e tali māʻolunga. Tautea ʻe Havelu. Tepiʻi mai pē ia ʻe Tautahi, tuku mai ki tuʻa, ki heʻenau tautuaʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e foueti ai, toe ʻi ai pē mo ʻenau tautea. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu ki he kapakau ko eni. Muʻomuʻa atu he taimi ni ʻa e kapakau ko ē Tautahi. ʻI hono tuʻa pē ʻoku tuli atu ai ʻa e tokoua ko ē Havelu ka kuo aʻu pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai e Tautahi. ʻUnu hake honau kai ʻo 10. 10 e Tautahi, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻOku 17 ʻa Havelu ia. Ko e ifi ʻa e taimi ē. Kae toe ʻa e kikofu. Salome ʻAkolo. Tukuʻi mai pē ki tuʻa. Tukuʻi mai pē ki tuʻa, ʻauti, meʻa ko e lava ia. Tuʻu ia kai, 17 ʻa Havelu, 10 e Tautahi. ʻOku tau ʻunu atu eni ki he vaʻinga fakaʻosi ko ē pea mālōlō. ʻOku ʻunu mai ai e Siako Veiongo mo e Huskies. Siako Veiongo mo e Huskies, ko naua ʻoku na tau fakaʻosi ko ē kae mālōlō hoʻatā. Ko ia, ongo timi ena ʻoku nau ʻi loto, Huskies ena ʻoku hinehina. He ngaahi teunga sponsor e timi Huskies naʻa nau falani kehe ʻanenai, ko ʻenau falani kehe nautolu he taimi ni. Ko e feka ia he meʻa ko e sponsor. ʻAi ke he sia nau ki ai pulu he taimi ni, Husky ena ʻoku nau foki atu ko ena. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ki ai ʻa Malia. Paasi ki loto Malia kia Lupe. Lupe Vaea. Toe kiʻi ʻalu hifo e pulu ai kia ʻAna. ʻAna Takau. ʻAlu pē ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻEke ko e fānau ko eni he timi Huskies. Meimei ko e fānau fefine mei he tafaʻaki fakahahake. Mo e meʻa pē mo e ngaahi feituʻu eni, mei he tafaʻaki fakahihifo ʻoku nau ʻi ai. Meimei tokolahi pē e fānau fefine pē mei he ʻātakai pē ko eni Toloa. Ngaahi kolo ko ia. ʻEke he pulu ʻa e sia. Kei maʻu pē sia e pulu ka kuo ʻi ai e nokoni. Mole ia ki he Huskies. Sikalamu e Huskies. Haʻu he tafaʻaki ko eni ki loto, tuku mai ki he tautuaʻa. Haʻu he taimi ni he tafaʻaki ko eni pea mo ʻAna, tuku mai ai pē. Toe foki atu ki loto pea mo ʻAnemia. Toʻo mai ki tuʻa. Hangatonu atu ki loto pea mo ʻAna, ʻalu atu. Faʻo ia ai e Siako Veiongo, toe pick up atu pē ia ai ʻe Lepeka. Tuku mai ki mui. Hū atu ai pē ai ʻa Lupe ʻo aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Lupe Vaea, tataʻo ia maʻa e timi ko e Huskies. ʻO tuʻu e kai ko e nima. Ngali ko Lupe pē te ne toe fai ʻaka. ʻAka ʻo hū. Ko ia ko e fitu. Tuʻu e kai ko e fitu ki he noa. Fitu e Huskies. Noa ʻa e Siako Veiongo. Tolopo atu ki he tafaʻaki ko ia e Sia. ʻAlu ki muʻa. ʻAlu ki muʻa e paasi ia. Ko Sofiana Moala. Sofiana Moala. Kapakau ia ko ena e Siako Veiongo e tafaʻaki ko ia. Ka ko e sikalamu ʻa e Huskies. Lī ki loto e Malia, takai mai ki tuʻa. ʻAlu e taimi ni tautuaʻa, tami loi pē ka toe afe atu ai pē ki loto, ko Lupe ai pē. Toe aʻu ai pē ʻa Lupe ki he laini tataʻo. Ne kei puke e pulu, teʻeki ai ke tataʻo ia. ʻE, toki tui foki ki lalo tataʻo. Toki ala ko 12, teʻeki ai ke lave ʻaka. Toe ʻakahi pē ʻe Lupe ʻa ʻene tataʻo. ʻIkai ke hū. Ko e hala ke pē 12. 12 ki he 0 ki he Huskies. ʻE tolopu kick off e Huskies. Tolopu ia ʻe Malia. ʻE ke ʻalu ia ki he tafaʻaki ko ia Siako Veiongo. Ko Sofiana. Taliʻi ai ki tuʻa. Tuku ki lalo ke teʻeki ke ʻauti. Kei maʻu pē Siako Veiongo. Haʻu pē mo ʻenau kau lele pulu. Fōueti. ʻO ʻunu mai ia, ʻasi mai he tafaʻaki ko ia ʻo e Huskies he taimi ni. Tolongi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni kia Lepeka. Lepeka naʻa ku saiti ki loto. Mono atu ai pē ki loto ki heʻenau fōueti ko ia ko ʻEma. ʻEma ʻe naʻa ku ʻi ai e pulu he taimi ni. Toe foki atu pē. Mono mai ki hono tafaʻaki pē kia Lepeka. Saiti ʻa Lepeka ki loto. Puke mai he toko ua. Popi mai ki ʻolunga. Toe knock on ai ʻa ʻEma. ʻEma Lavemau. Sikalamu ai ʻe Sia. Siako Veiongo, nau pea mo e Huskies. Teka pulu ia ki tuʻa, kae fakafoki mai ki he sikalamu. Toe sikalamu foʻou pē. Ko e taimi ʻoku ifi mei tuʻa. Ko e mālōlō ē. ʻIo, toe toʻa atu ai pē ia he tafaʻaki ko eni, ʻalu atu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu e Huskies ki he laini tataʻo. Malia. ʻAi ko e mālōlō ia. Ko e hū mo e ʻaka ko eni mo e hala ko e mālōlō ai pē ia. Lupe. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku ʻalu hake pē kai ʻo 17 ki he 0. 17 ki he 0 ki he Huskies. ʻAlu mou. Filia. ʻA Filia ʻalu mou. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e talitali lelei kimoutolu ki he ʻaho hono ua ʻo ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Valentine Sevens ki he māhina ko Fēpueli. Talitali lelei e ngaahi kalapu kotoa pē ʻoku vaʻinga ʻi he ʻaho ni, ko ia ʻi he kuata fainolo ki ʻapongipongi. Ngaahi timi tangata te nau kuata fainolo, ngaahi timi fefine te nau semi fainolo. ʻOsi kotoa e ngaahi vaʻinga ʻo e ʻaho ni, te tau tānaki ʻuma pē, ko ia ʻoku māʻolunga taha ʻene poini, ʻo hoko hifo ai ki he fika valu, ngaahi timi tangata, nautolu ʻe ʻalu ki he kuata fainolo. Ngaahi timi fefine, ko e meʻa tatau pē. Tānaki ʻuma pē, ko ia ʻe ʻuluaki ki he fā, hoko atu ai pē semi fainolo ki he ʻaho ʻapongipongi. Tau ʻunu ki he konga fakaʻosi ʻo e vaʻinga ko eni. Huskies mo e Siako Veiongo. Mālōlō foki kei taki e Huskies ko e 17 ki he 0 ʻa e Siako Veiongo. Tolopu kick off atu. Foki mai mo Lupe. Tuku mai ki heʻene kapakau ko ē he tafaʻaki ko eni kia ʻEma. Kae toe homo e pulu mei he nima ko ia ʻa Lepeka. Pick up atu he Siako Veiongo, foki ki he ʻuluaki knock on ko e Huskies. ʻA ia ʻe sikalamu ai e Siako Veiongo. ʻAsi mai tafaʻaki ko eni Siako Veiongo. Kae paasi muʻa. Mei he paasi muʻa ko ia ʻe sikalamu ai ʻa e Husky. Lepeka, lī pulu ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. ʻAlu ki tuʻa. Lī ʻe Lupe ki heʻene kau tautoʻa ki tuʻa. ʻAnemia. Faʻo paasi ai ʻa e kapakau ko ena ʻa e Siako Veiongo, Sofiana Moala. Aʻu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko ia kuo fotu ʻa e kai ʻo e Siako Veiongo. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia. ʻO, hū e ʻaka. 7 ki he 17. Kai ʻo e Siako Veiongo ko e 7 ki he 17 ʻa e Huskies. Mei he halfway ʻe drop kick off mei ai ʻa e Siako Veiongo. Lepeka Hefa. ʻAi ke. Maʻu mai he Huskies he taimi ni, nau ʻunu mai. Takai ki loto, pea mo Lupe. ʻAlu ki heʻene tautoʻa ki loto. Saiti mai pea mo ʻAnemia. Toʻo mai ai mei tuʻa. Kei Husky ai pē. Takai mai ki loto. Pea mo ʻAnemia. ʻAlu. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo e Huskies. Toe ʻunu honau kai he taimi ni ʻo 22. ʻAkahi ʻe Lupe hū, ʻalu 24. 24 ki he 7, ki he Huskies. Tolopu mai ʻe Lupe. Tō loto mai pē tolopu. Maʻu pē ia ʻe Huskies he taimi ni. Haʻu kia Lepeka, kapakau ko eni, toe fakafoki pē Lepeka ki loto. Kia Lupe, ko Lupe Nafe ia. Tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ʻa e Siako Veiongo. Tepi atu pē Lupe Vaea, ʻalu ki tuʻa ki heʻene kau tautoʻa mo e fōueti. Toe ʻi ai e tautea. Tepi vave pē ʻa e Huskies ia. Toe tauteaʻi e Huskies ia. Puke pulu e tēkolo. ʻO. Tepi ia ʻoku mole leva ia. Haʻu ia ki he Huskies he taimi ni. Toe knock on ia e faingamālie ʻo e Siako Veiongo. Tuku ki mui. Foki atu mo Lupe. ʻI ai e faingamālie sikalamu ʻo e Siako Veiongo. ʻI ai mo e fetongi. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tātā tuku atu ai pē konga hono ua. Kei taki pē Huskies, ko e 24 ki he 7 ʻa e Siako Veiongo. Pulu ʻa e Sia, ʻakahi ki ʻolunga. Nau taufetuli ki ai. Foki mai ia mo e ifi e taimi mei tuʻa, ko ʻene mate pē pulu ko eni ko ʻene lava ia. Kei maʻu e pulu ʻe he Huskies. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu, haʻu, haʻu e pulu ʻauti ki tuʻa. Ngalingali ko ʻenau lava ai pē ia. Ko e mālohi ʻa e Huskies, ko e 24 ki he 7 ʻa e Siako Veiongo. ʻIa ko e polokalama, ko e kiʻi break mālōlō ai. Ka miniti ʻe 30 pē ofi ai. Toki hoko atu e ngaahi vaʻinga ʻi he liu mai ʻanai hoʻatā. Fakamālō pē ki heʻetau sponsors. Fakamālō ki he Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Fane Fituafe. Kae pehē foki ki he CEO, Polotu Paunga, mo e tokoni mo e poupou. Mālō. manatu, hala fakafehi, ʻosi hono kahaʻu. Lulululu, pea mo au, taʻahine, te ke u folau. Kuo langa e manatu, hala fakafehi, ʻosi hono kahaʻu. Tapu mo e lupe ʻo kapa e taua kae tasi e tatuli mafua. Ki he maʻimoa ni naʻe talu mei muʻa. ʻOua naʻa taku ko te fie matamuʻa ka hangē ko e viki e lokua. Ko e moana pē hono kiʻi tāputa. Pusa fakapō ka fasi e malu pea vana i kiki e te ahu. Hangē ha fuʻu laione ngungulu. Hala fakafehi siʻi to fakamaʻu lata ʻanga ia e toʻutupu. ʻIo ʻo ka tangitangi siʻi kakalu. Fakapō ʻoku ongo ʻete nofo mo e ʻuna loto. Ko e haʻa pē ʻene ongo, pea ʻoku pakavale loto. Lulululu, pea mo au, taʻahine, te ke u folau. Kuo langa e manatu, hala fakafehi, ʻosi hono kahaʻu. Nofo ā, tuʻa ʻofa atu. Nofo ā, tuʻa ʻofa atu. ʻŌlive, naʻe anga fēfē hoʻo nofo lata ʻau ia ʻi Senē? Kae fiu tali, siʻi heilala veʻeveʻe. Pea mou tali, siʻi kakala fua pē. Ne hangē siʻa lupe, fiu kumi siʻane mafua. ʻO ne siutaka ʻo tuʻu laʻi Suva. Tapa e ʻuhila, fakalava ʻa e hifo fua. Ke fakahaʻele siʻi pele ʻo Malaʻekula. Teniti. Ne hangē siʻa lupe, fiu kumi siʻane mafua. ʻO ne siutaka ʻo tuʻu laʻi Suva. Tapa e ʻuhila, fakalava ʻa e hifo fua. Ke fakahaʻele siʻi pele ʻo Malaʻekula. Tau mālō, mālō mo ʻetau kei felōngoaki lelei mai. Tau ʻunu atu ai pē heni ko e hoʻatā efiafi eni ʻo e, ʻa ia ko e konga hono ua eni ʻo e ʻaho hono ua. Ko eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Pea ko e ʻuluaki vaʻinga ena ʻoku tau kau fakataha he taimi ni ko Hihifo mo e Malisi. Hihifo mo e Malisi ena ʻoku na ʻi loto he taimi ni. Hihifo he taimi ni ʻoku ʻateki ʻa e faʻo paasi ʻa e Malisi ka kuo pehē fakamaau ʻikai. ʻA e offside ia. Ko ia te nau toe faʻo foʻou pē. ʻA ia ko e tautea eni, ē. Hihifo mo e Malisi eni. ʻI heni, taimi ni. Ko ʻena tau hono ua eni ʻa e ongo timi ko eni, ko e ʻuluaki tau foki naʻe mālohi pē Malisi. Ko e tau ko ē ʻa Hihifo foki mo Haʻapai naʻe mālohi ʻa Haʻapai ia. Ka ko eni, Hihifo he taimi ni ʻoku ʻunu. Foki mai e tafaʻaki ko eni. ʻUnu ki loto pea mo Semisi Maʻasi. Fakamaʻu ki lalo. Kei Hihifo pē, tō hake ʻe Kafa, ka ʻoku kiʻi knock on. Kafa Vaea. Kiʻi knock on ai. Ko ia ko e Malisi ena ʻoku ʻi ai. ʻUnu e taimi ni Malisi ki tuʻa, Lolesio Sailosi. ʻAi ʻene kiʻi ʻaka fakatotolo ʻana ia. ʻAlu ki tuʻa. Ko ia, ko e tuʻu ia he taimi ni e vaʻinga. ʻAlu pē ki he laini tataʻo Sione. Kapakau ko ena ʻa e Malisi. Tataʻo e Malisi. Fakaʻaho ia ʻe Lolesio Hu. Ko ia kuo fokotuʻu ai e kai ʻa Mālisi ko e 7 ki he 0 ʻa Hihifo. 7 ʻa Mālisi, 0 ʻa Hihifo. Foki ki he halfway, ʻe kick off ai ʻa Mālisi. Lolesio. Nau ʻunu ki ai. ʻAlu ia ki he ʻauti ki tuʻa. ʻA ia ko e laine ʻauti ʻa Hihifo. Naʻe kiʻi fakafekiki ki ai ʻe Mālisi ka toe toʻo pē Hihifo. Naʻe knock on ia, ko e advantage ʻa Hihifo. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie. Foki mai ki he advantage ʻa Hihifo. ʻA ia ko e scrum. Scrum pulu ʻa Hihifo. Kiʻi ʻunu atu ʻa Semisi Maʻasi ʻo hafe. Tuku mai, Tautuaʻa he taimi ni. Kalo mai ki loto ʻa Raimoni. Toe foki pē ki loto kia Semisi. Tuʻa nimaʻi mai ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē ʻene kau lele pulu ʻa Hihifo he taimi ni. Teka pulu ki tuʻa. Toʻo mai ai ʻe Hihifo pē nau kei ʻalu mo e pulu he taimi ni. Ko ena ʻatā, ʻalu ai pē. ʻI he laine tataʻo, tataʻo. Ko ia kuo aʻu ai ʻa Hihifo ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻUnu hake kai ʻo 5 ki he 7, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi ʻa Hu. Naʻe taʻoki 7. 7 ʻe Mālisi, 7 ʻa Hihifo. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Nau ʻunu mai ki he kick off. Restart ʻe Hihifo. Semisi Maʻasi. Tolopu māʻolunga lōloa atu. Nau puna ki ai, tepiʻi hifo ʻe Sione, ka ʻoku maʻu pē ia ʻe Hihifo. Fakamaʻu ʻa Hihifo ai, ʻunu mai ki loto. Semisi, haʻu ki tuʻa ki heʻenau kau Tautuaʻa ai pē hena. Hihifo, paasi mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe Sitani. Kātaki ko Vili. Hū ʻa Vili, toe kalo ʻa Vili ki loto. Popi mai ki mui. Paasi atu ki loto ʻe Sione. Lele noa. ʻAlu ʻo aʻu ki tuʻa kia ʻEukaliti. ʻAlu ai pē ki heʻene kapakau ki tuʻa. Kati mai ki loto, kati ai pē ki he tuliki. Aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Hihifo ki he laine tataʻo. ʻA ia ko ʻenau tataʻo hono ua ia ʻa Hihifo. ʻUnu hake kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka, Semisi Maʻasi. ʻAkahi, ʻikai ke hū ia, ko e hake pē 12. 12 ki he 7. Ka ko e ifi mai pē taimi mei tuʻa ko e mālōlō ē. Ko e hā e lau e fakamaau. ʻIo, break ē leva. Mālōlō ia, taki ʻa Hihifo ko e 7. Taki ʻa Hihifo ko e 12, ki he 7 ʻe Mālisi. Fakamālō ai pē foki ʻetau sponsor. Ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. ʻI ai foki e vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻe Mia, ki he Honourable Fane Fituafe. Kae pehē foki ki he CEO, ia Polotu Paunga, mo e tokoni, poupou ko ia ʻi hono teke ai pē talēniti ʻetau fānau. Mālō e poupou. Pehē foki ki he tesi ko ia, ʻe kau nōpele Fale Alea. Pehē ki he kau nōpele ko fō mai. ʻIkai ke tau ʻunu tautolu. Ko e konga hono ua eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. ʻE drop kick off ʻa Hihifo. Drop kick off ʻa Hihifo. ʻOku ʻi ai ʻa Semisi Maʻasi. Te ne fai e tolopu. ʻAlu atu, nau puna ki ai, ʻalu hifo pē ia, maʻu pē Hihifo. Kae fakafekiki mai ki ai Malisi. ʻIkai ke ʻunu mai Hihifo he taimi ni. Haʻu ki tuʻa. Kiʻi kalo atu ki loto. Feinga Malisi ke toʻo pulu mei ai. Mei he tēkolo. ʻIo, maʻu he Malisi. Nau ʻunu mai. Ka naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai. Ko ia ʻe toe faingamālie sikalamu ai pē ʻa Hihifo ai. Faingamālie sikalamu ai pē ʻa Hihifo. Semisi Maʻasi. Tauteaʻi ai he fakamaau ia ʻa Hihifo he sikalamu. Tepiʻi vave pē ia ʻe he Malisi. Tino. ʻUnu mai. Nau ʻunu mai pē ki muʻa. ʻIkai ke, Malisi ʻenau ki ai. Toe mole mai ia ki he Hihifo. ʻUnu atu pē mo Kofiki. Toe homo pulu. Kae foki ki he ʻuluaki knock on ʻa e Malisi. Ngalingali kuo fetongi. Malisi ko e tuʻu e kai he taimi ni kei taki ʻa Hihifo ko e 12 ki he 7. 12 ki he 7 kuo ʻosi mālōlō. Ko e tuʻu eni konga ua eni. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo ia. ʻA hono tepiʻi atu ai pē ia ʻe Malisi ke nau ʻunu atu. ʻIkai ke mita 10. Toe ʻunu atu. ʻIkai ke mita 10, ē. Nau ʻunu atu. ʻOkusitino. ʻOkusitino ʻOtuafi. Hafe ia ʻe Malisi ena. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto pea mo Solomone. Paasi ki tuʻa. ʻAlu e laku ki he tautoʻa he taimi ni. Sailosi. ʻAlu ai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko Kasione. Hafe mai ki loto, mate mai ki ai. Tuku mai ki ai. Kei Malisi pē. Tuku mai ai pē heni kia Solomone. ʻAsi e pulu ki tuʻa he tafaʻaki ko eni, toʻo mai Tino. ʻOsi aʻu mai ki he tauhoa kae tautea. Tautea, tepiʻi atu ai pē ia ʻe Solomone, ʻAlu pulu vave pē Malisi. Puke ai, tuku ki lalo. Solomone. Tuku atu ki tuʻa. Sailosi. Paasi mai ki he tafaʻaki ko eni, toe pick up atu ai pē ia. ʻAlu. Pea mo ʻOkusitino. Toe monoʻi hake ai pē ki he tafaʻaki. ʻAlu atu ai pē ʻa ʻIsileli. Mafua. Ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ʻa Malisi ki he laine tataʻo. ʻAlu hake ʻena tatau he taimi ni, naʻa māhanga ko e taʻoki 12. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 12. Ko e ʻaka. Naʻe hū e ʻaka. ʻA ia ko ʻene tuʻu e kai ia, kuo 14 e Malisi ki he 12 ʻa Hihifo. 14 ki he 12. 14 e Malisi, 12 ʻa Hihifo. Foki mai ki he restart. Ko e konga hono ua eni ʻoku nau ʻi ai. Hifohifo atu ai pē ki he kakato ʻa e taimi e vaʻinga ko eni. Drop kick off mei he halfway, restart ʻa e Malisi. Lolesio Sailosi. Tolopu māʻolunga mai ʻe Lolesio, puna hake ki ai, tepi hifo ki lalo kae ke maʻu lelei ha taha, teka pulu. Kae ʻi ai e knock on. Knock on ai ʻa Hihifo. ʻA ia ʻe sikalamu ai ʻa e Malisi. Sikalamu e Malisi. Sikalamu ia ʻa Lisiate Taione. Lī ki loto ʻe Lisiate, nounou hake ki ʻolunga. Tolongi lōloa ki tuʻa ʻe Mataiasi. ʻAlu ai pē kia Lolesio. ʻA eni kiʻi ʻaka fakatotolo, maʻu mai ai ʻe ʻEukaliti. Foki mai. ʻI Tamiloi pē, kei lele pē. Paasi mai ki he tafaʻaki ko eni, kuo ʻunu mai ki ai ʻa ʻenau kau ʻa Līvai. Haʻu mei ʻa Līvai ki heni kia Tēvita. Tuku ai ki lalo, kei Hihifo pē. Ka kuo tautea ʻe Hihifo ko e ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. ʻOku toe mole pulu ki he Malisi. Tepi pē. ʻAlu ki tuʻa. Tolongi atu ai pē ai ʻe Mataiasi ki tuʻa. Lolesio, maʻu ai he tēkolo ai, kae toe tauteaʻi ai ʻa Hihifo, tali māʻolunga, toe tepiʻi pē Lolesio. Saiti ki tuʻa. Puke ai he tēkolo ai, tuku ki lalo. ʻUnu atu ki ai. Tolongi mai ki tuʻa. Tēkolo fefeka ʻaupito ia. Tuku ki lalo, feinga atu ki ai. Toʻo pē Hihifo. Tuku mai ki ai. Ki tuʻa. Hihifo ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Haʻu pea mo Kulisi. Pea mo Kaufusi. ʻIo. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu ai pea mo Tēvita. ʻEukaliti. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Hihifo pē taimi ni. ʻUnu atu pea mo Kofiki. Nounou hake ai pē ki heʻene fika 10 kia Kaufusi. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Kaufusi Vakalahi. Toe fakalaka ia ʻe Kai. ʻAlu hake Kai he taimi ni ʻo Hihifo ʻo 17. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Leva, ʻio, toe kaniseli tataʻo. Kaniseli tataʻo. Foki ki tuʻa. Ki he tautea. Foki ki tuʻa ki he tautea. Tautea ia Hihifo. Ka ko e kiʻi taimi ko eni ʻoku ʻi ai e fetongi ia. ʻI ai e fetongi ʻa Hihifo. Kae hoko atu e vaʻinga he tautea, Lolesio. Tepiʻi pē kae tuku mai. Haʻu ki tuʻa. ʻUnu mai ʻo aʻu mai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni tuʻa ko eni. Toe feinga ke kalo atu ki loto ʻa ʻIsi. Kae maʻu ʻa he tēkolo. Tuku atu ki tuʻa. Mataiasi. Toe fakafoki mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu. Kapakau ko ē he tafaʻaki ko eni. Homo mai pulu ia ʻo nokoni. ʻIkai, ʻalu pē. Ko ia, naʻe ʻi ai kiʻi nokoni ai. Ko ia toe mole ʻa e faingamālie ʻa e Malisi. Naʻe kiʻi nokoni ia ʻia Kalepi ʻi heʻene tō mo e pulu. Ka ko e ifi ʻa e taimi ē. Ko e ifi ʻa e taimi ē. Ko e sikalamu ē. Ko e kai, ko e 14 ʻa e Malisi ki he 12 ʻa Hihifo. Ka ko e faingamālie eni ʻo Hihifo. Kapau te nau lava ʻo aʻu ki he laini tataʻo, toki ʻi ai hanau kai heni. Raymond. Ke lī pulu ʻi he sikalamu. Lī ʻe Raymond, takai ki tuʻa sikalamu, ʻalu ki he tautoʻa ʻa e taimi ni. Tuku ki tuʻa, ʻEukaliti, ʻalu ai kia Semisi. Semisi, puke ai. ʻI he tēkolo, tuku ai ki lalo. ʻOsi ʻi ai pē mo e tautea he taimi ni ʻa Hihifo ia. Toʻo mai ai ʻe Raymond, tuku ki lalo. Popi hake ki ʻolunga, ʻikai, foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Kiʻi tepiʻi pē ia ʻe Semisi, ʻalu atu. ʻOsi ifi e taimi ia mei tuʻa, toe ʻi ai pē tautea. Tautea foʻou eni. ʻAlu ki tuʻa, ʻunu mai pea mo Kofiki. Piki mai ki ai e tēkolo. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ai, toe foki mai ki he tautea. Toe foki pē ki he tautea. ʻO, toe ala fakamaau ia ki he kato. ʻE ʻi ai e kaati ia. ʻAlu ke kaati ki he Malisi, kaati engeenga. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻe tau toko ono pē Malisi he kiʻi momeniti ko eni ʻoku toe. Tepiʻi pē ia Semisi. ʻAlu atu. ʻUnu atu e tafaʻaki fakahahake. ʻI ai e faingamālie, tuku mai ki tuʻa. Haʻu ki heʻenau tautoʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Tēvita. Toʻo, ʻalu atu ki loto. ʻAlu atu, taliʻi homo e pulu. ʻO knock on. Ko ia ʻoku, ko e knock on ko ia, pea ko ʻene lava ai pē ia. ʻO mālohi e Malisi, ko e 14 ki he 12 ʻa Hihifo. Mālohi Malisi, 14 ki he 12 ʻa Hihifo. ʻIkai ke tau fakanofonofo ai pē hē. Ke tau ʻunuʻunu tautolu ia ki he hokohoko atu e ngaahi vaʻinga. ʻA ia ko ʻene tuʻu foki ʻana ko eni, ko e hoko atu ko eni, ko Haʻapai mo Kolofoʻou. Haʻapai eni mo Kolofoʻou, te na hoko atu ki ai. Ko ia, ko e hokohoko atu pē. ʻA e tau ʻunuʻunu atu ai pē heni, Sisaiti mo Kolofoʻou. Laione. ʻIo, ko ʻene tuʻu ʻana ia ko ia. Ka ko e vaʻinga ko ē naʻe ʻoku lolotonga lele. Naʻe māhanga ia ko e tauʻaki 12. ʻA ia ko e kiʻi fakatonutonu ia ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻa e kai. Naʻe māhanga ko e tauʻaki 12. Pea ko ʻena toe extra time ia naua. ʻIkai ke toe hoko atu e vaʻinga ē ko, ʻikai ke, ʻunu e vaʻinga he taimi ni ʻoku nau ʻi ai, ka ko e faingamālie ia. Na toe ʻunu atu. ʻIkai ke, kei ʻunu e vaʻinga. ʻIa Hihifo, toʻo mai mei heʻenau laine. Foki mai mo ia. Hihifo he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻAlu atu kia Raimoni, ki tuʻa ki heʻene kapakau. Hihifo, ʻalu ai pē kia ʻEukaliti. Ke tuliki ʻo tataʻo. ʻAlu ʻo tataʻo. Pea ko ʻene lava ai pē ʻana ia. ʻIkai ke, ʻunu mai taimi ni ʻetau vaʻinga ʻatautolu ia ko Haʻapai. ʻE toki veteki atu e foʻi tuʻunga ko ena, ka ko Haʻapai eni pea mo Kolofoʻou hoko atu. Haʻapai eni mo Kolofoʻou na hoko atu he taimi ni. Haʻapai ena ʻoku ʻi loto. Kolofoʻou ena mei he tafaʻaki ʻe taha. ʻUnu ʻa e vaʻinga ʻi loto he taimi ni, ko Haʻapai ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tautea, tauteaʻi ʻa Kolofoʻou pea ʻoku toe ʻange mo e kaati ia. Tautea mo e kaati ʻa Kolofoʻou. Tautea ko eni ʻoku fili ai ʻe Haʻapai ia ke nau sikalamu. ʻA ia ko e fika 14. Fika 14 ko ena ʻa Kolofoʻou. Ko Kope. ʻA ia pē kiate au ko e fisi pē mo ia ia. Fika 14 ko ena ʻa Kolofoʻou kaati ko e fisi pē mo ia. Kae ʻunu e vaʻinga ia. Sikalamu ko eni ʻa Haʻapai. Lī ki loto. Takai mai ke tuliki ki kō. ʻAlu e kapakau Ratu ena. Kapakau ena. Toki tolongi mai ki loto. ʻAlu atu ai pē ai pea mo Tōmasi Tauake. Tataʻo. Ko e ʻuluaki tataʻo ai pē ia Haʻapai. Kae kehe, ʻunu e vaʻinga he taimi ni. ʻOku ʻikai e, naʻe māhanga e tau, ka ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi pe ko e hā naʻe toe extra time ai. He ko e tau fakapulu pē eni. ʻE tuʻunga ʻoku ʻi ai. Kae kehe, mahalo ko e tuʻutuʻuni ia e feʻauhi. ʻOku ou tui pē ki ai. Ka ʻoku ou anga maheni, ʻoku ou anga ʻeku maʻu, ko e toki veteki peheʻi pē māhanga ʻi he ngaahi takai fainolo. Ke toki lava ai ko e extra time, pea ʻalu ai ke aʻu ki he tosi koini. Kae kehe, ka ko e mahalo, naʻa ko e tuʻutuʻuni pē ia, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi, heʻene tuʻu he taimi ni. ʻA e toe extra time ko eni naʻe hoko, ʻi he tau ko eni ʻa Hihifo pea mo e Mālisi. ʻOku mālohi ʻa Hihifo foki ia, ʻi he toe kiʻi extra time golden point, ē? Kae kehe. Kae, ko e vaʻinga ʻoku ʻi loto ko Haʻapai ia mo Kolofoʻou. Ko e tuʻu he kai 7 ki he 0. 7 ʻa Haʻapai, 0 Kolofoʻou. Tuku mai ki tuʻa ʻe Haʻapai, ʻalu ki he tafaʻaki ko ʻOueni ena. Ko e Haʻamoa ena. ʻOueni, ʻalu ʻo ʻosi aʻu ki he laini tataʻo, ke toe ʻai ke toe paasi mai. Toe aʻu ai ʻa Haʻapai ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻo 12, teʻeki ke lau e ʻaka. Toe ʻunu mai pē ʻa ʻOueni ke ʻaka. Kae kehe, tuʻu e kai he taimi ni ko e 12 ki he 0. Haʻu ai pē ʻa ʻOueni ʻo drop kick off ai pē. Drop atu, ʻunu mai taimi ni mo Setaleki. Kae kehe, tuku atu ki tuʻa. ʻO, toe pick up pē ia ai ʻe Tauake ai pē. ʻO ne toe paasi mai ki tuʻa ki heʻene fika ʻuluaki, kia ʻOni. ʻO aʻu ʻo tataʻo Pokitini, ē? ʻOni Pokitini. Kae kehe, toe ʻakahi ʻo Ka ko e tuʻu ia ʻa e kai. 17 ki he 0. ʻUnu e vaʻinga he taimi ni. Ko ena ʻoku toe avangi atu ai pē ʻa e laini tataʻo ia ʻImanueli. Maʻa Haʻapai, toe tataʻo. ʻUnu mai ki he ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. Toe ʻunu hake ai pē kai ʻo 24. ʻUnu hake kai ʻo 24 ki he 0. Foki mai ki he laini halfway, ko ena kuo ʻunu ki loto ʻa Joneika. Kick off. Toʻo hifo pē ia ʻe Kolofoʻou he taimi ni. Nau kiʻi fakamaʻu ai ʻo tauteaʻi ai ʻa Haʻapai ko e tali māʻolunga. Tauteaʻi ʻa Haʻapai ko e tali māʻolunga. Tepi pē ʻa Kolofoʻou. ʻUnu mai. Foki ki mui kia Kope. Tauteaʻi ʻa Haʻapai ko e ala he ruck. Toki tokolahi pē mo e kau tama Fisi he timi ko ena ʻa Kolofoʻou. Ko e fika 20 ko ena, ka ke ʻalu e vaʻinga he taimi ni. Kolofoʻou. Kolofoʻou he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu, ʻunu atu pea mo Sione. Ka ko e ifi ʻa e taimi ko e mālōlō ia. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou. ʻA ia ʻe ʻalu e tautea. Tepiʻi vave atu pē ia ʻe Ratu, kae kehe mita ʻe 10. Toe ʻunu atu, Ratu, ʻalu atu. Tolo ki tuʻa, ʻalu aʻu ki heʻene kapakau ki tuʻa, Haʻapai kia Tōmasi. Toe mono mai ki loto. ʻAlu atu ai pē ʻa ʻApisai ʻo tataʻo. ʻA ia ko e tataʻo ai ʻa Haʻapai. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu e kai ki he 31. 31 ki he 0. Ko e mālōlō ia. 31 Haʻapai, kei 0 Kolofoʻou. Leo, ʻoku toe fakasio mai ʻū laʻi pepa ena mei muʻa ke tohitohi ai. ʻŪ laʻi pepa mei hena. Mei muʻa mei hena. ʻAi ke ko ia, ko e mālōlō ia. Ka ko eni ʻoku nau tuʻu mai e konga ua. Kick off ʻa Haʻapai mei he tafaʻaki ko eni Sunia Mafileʻo. Johnny Ika. Tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki kiko. Nau puna hake ki ai, toe puna hake pē Haʻapai ʻo toʻo e pulu, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Ko e tēkolo ʻolunga, ē. ʻAi ke, tepiʻi atu ai pē ia ʻe Manueli. Tuku mai ki tuʻa kia Johnny Ika. Feinga ke paasi ki tuʻa kae faʻo paasi. Kolofoʻou. Kolofoʻou he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. Toe homo e pulu ia knock on. Toʻo atu ʻe Filimoehala. ʻEsau. Foki mai ki mui, fika 11 ena ko Tōmasi Tauaki. Puke ai, puke pē ʻi ʻolunga, tuʻu hifo ai ki lalo. ʻIo, tauteaʻi ai pē ai ʻa Haʻapai. Puke pulu. Tuku ai pē ki tuʻa ʻe Sitaleki. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ia ʻo ʻauti lelei pē ki loto pē. ʻAuti pē ʻi loto. ʻAka lelei ʻaupito. Naʻe fakahoko. Laine ʻauti ʻa Kolofoʻou. Tolo ia ʻova mai ki loto, nau holomui ki ai, Halasima, ʻikai ke ne maʻu e pulu, lahi e nokoni ai. Toe tepi pē ʻa Kolofoʻou. Laine tataʻo pē ena. Tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou ia. Ko e tāmateʻi ʻa Teulaki. Tepi vave ʻaupito pē ʻa Haʻapai, ka nau ʻunu mai. ʻAlu he tafaʻaki ia ki kō. Takai ai pē ki tuʻa ʻova. ʻApisai. Māmālie pē. ʻApisai Lenitua ena. Ko e tokoua moʻoni ena ʻo Tēvita Lenitua. Toe ʻa e ʻaka. ʻOku toe ʻalu hake kai he taimi ni ʻo 36. Soneika. ʻAka he hū. Tānaki ki ai mo e foʻi ua ʻo 38. Tānaki ki ai mo e foʻi ua ki ai ʻo 38. ʻA Haʻapai. Ki he kei noa pē ʻa Kolofoʻou. Mei he laine halfway ai pē drop kick off mei ai ʻa Haʻapai. Tolopu. Tepi hifo he tafaʻaki ʻa Kolofoʻou. Kiʻi ngāngāhi ai ʻikai ke maʻu lelei e pulu. ʻI ai pē faingamālie ʻa Kolofoʻou. Soneika naʻa ne maʻu atu ia mei he tafaʻaki ko ena Haʻapai. Hangatonu mai ki loto. Hangatonu pē ʻalu ai pē. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. Toe saiti e toko taha, saiti e toko ua. ʻAlu ai pē ki loto kolo ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Haʻapai ia, Soneika. Ko Sione pē te ne toe haʻu ʻo fai ʻaka. ʻAlu hake kai ʻo 43, 45. 45 kai, ki he noa. ʻI ai e fetongi ʻa Haʻapai. Ka ko e drop kick off ʻa Haʻapai. Tolopu māʻolunga atu ia ʻe Lātū. Kolofoʻou, ʻalu e takai tuʻa he kapakau. Haʻo atu, kei lele pē, ʻalu, toe pē toko taha. Soneika, kalo mai ki loto, ʻosi tauhoaʻi atu ia, ʻa e tuku mai ki tuʻa kia Manu. Toe haʻo pē ki tuʻa. Tolongi lōloa mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei heʻene kapakau ʻe Tēvita, ʻAtoa, kae toe foki hifo kia Sione. Sione Halasima, tuku ai ki lalo. Tēvita, tuku mai ki tuʻa, ki he tautuaʻa. ʻAlu ʻo aʻu ki heʻene kapakau ko ē ki kō. ʻAkahi ka charge down ia ʻe Soneika. Nau kiʻi feʻunuʻaki holo ko ia, kiʻi lahilahi e nokoni ai. Free kick ʻa Kolofoʻou ia ai. Kope. Tolongi lōloa mai ki tuʻa kia Tēvita. Ko ena ʻoku toe takai atu pē kia Tēvita. Toʻo e pulu. Foki mai mo ia. Kei ʻalu pē. Popi mai ki mui. Hangē ʻoku ʻalu ki muʻa e paasi. Toe vaʻingaʻi ʻa e offside, ʻa e nokoni. Ko e offside ia. Tepi, ʻalu atu ai pē, Lentua ai pē. Toe tataʻo. ʻAlu hake Kaioni 50, teʻeki ke lau ki ai mo e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū, ʻunu ai pē ʻo 52. 52 ki he 0. ʻAlu pē mo e fetongitongi ki loto. Tolopo atu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Kolofoʻou. ʻAsi mai siʻi ko Mafileʻo. ʻI he timi ko ia ʻa Haʻapai. Mafileʻo Fīnau. Ne hū atu pē Mafileʻo mo e ʻosi e vaʻinga. ʻEke, mālohi ai ʻa Haʻapai ko e 52 ki he 0. ʻEke, tau ʻunu atu. Kei toe mai pē ʻetau ngaahi vaʻinga. ʻA ia ko ʻetau kiʻi ʻunu eni, ʻa ia ko ʻetau kiʻi ʻunu eni ki he ngaahi timi fefine. ʻA e hokohoko mai ko eni, ko e hoko ua mai ko eni, ko e lele ʻetau ngaahi timi fefine. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko e Kolomotuʻa Eagles mo e Parrot Girls ʻa ʻEua. ʻA ia ko ʻEua, pea mo Kolomotuʻa, ʻIkale eni ʻa Kolomotuʻa, ʻa e fānau fefine. Ko ia eni ʻoku ʻi loto he taimi ni. Kick off, taimi ni vaʻinga ʻi loto mālie. ʻI ai e faingamālie ʻo ʻEua ʻi he vaʻinga. Ka ʻoku advantage, kei ʻalu pē ʻa ʻEua. ʻEua he taimi ni. Nau ʻunu ki muʻa. Ko ia. Laine ʻauti ʻa ʻEua. ʻIkai ke hangatonu mita 5 ʻe lī. Ko ia ʻoku toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo ʻEua. ʻAi ke. ʻUnu e vaʻinga ʻoku tataʻo ʻa Kolomotuʻa ia. ʻAka ko ʻAka hū. ʻE Seta. ʻE fai ai. ʻA ia kuo 7 ʻa Kolomotuʻa ki he 0 ʻa ʻEua. 7 ʻa Kolomotuʻa ki he 0 ʻa ʻEua. ʻUnu mai pē ki he halfway. ʻEua. Tuku mai ki heʻenau tautoʻa ka kuo knock on. ʻIa, vaʻingaʻi ʻa e offside. ʻA ia ʻuhinga ia ko e tautea. Tepe atu ai pē ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu ai pē ia ki he laini tataʻo. Tataʻo. Toe ʻakahi ai pē ia ʻe Manusiu ʻa ʻene tataʻo. Ko ia ko e tuʻu ia ʻa e kai ia. Kuo 14 ki he, ko ia naʻe ʻikai ke hū ʻa e kākātaki. Naʻe 12. 12 ki he 0. Drop kick off ai pē mei he halfway ʻa ʻIkale. ʻEua ʻenau ki ai he taimi ni. Tautea ia ʻEua ia ko e puke pulu he tēkolo. Tepe atu ai pē Manusiu. Teʻeki ai ke mita 10. Nau toe ʻunu ki mui. Toe tepi pē Manusiu, tuku mai ki tuʻa. Haʻu kia ʻAna, haʻu pē ai ki heʻene kapakau ka ʻikai ke maʻu lelei homo. Maʻu ʻe ʻEua he taimi ni, foki mai ʻEua ia. Toe knock on, foki mai ki he knock on. Foki mai ki he knock on ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻA Felila. ʻA ia te nau ʻunu atu ki he sikalamu ʻa ʻEua. Sikalamu ʻa ʻEua. Pulu ia ʻa Salina. Lī pulu maʻa ʻEua. Takai pē ʻa Salina ki ai ʻo toʻo pulu, tuku ki he tautoʻa. ʻIunisi, ʻalu ai ki tuʻa. ʻAlu ki he laini tataʻo, teka pulu ki he laini tataʻo. ʻO leva, toe kiʻi vakaiʻi he fakamaau ai. ʻE, nofo ʻi ofi ko e Felila. Naʻe aʻu pē ia ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻIkai, kaniseli tataʻo, naʻe ʻi ai e knock on. Toe kiʻi mānava lelei maʻa ʻEua. Sikalamu ʻa ʻEua. Sikalamu ʻa ʻEua. Salina. Takai mai ki tuʻa. Kei lele mai pē ʻa Salina. Toki feinga ke ne paasi ki heʻene fesi ka kuo toʻo hake ʻe Manusiu. Tuku ia atu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ko ia, ʻe aʻu ai ʻa e ʻIkale ia. Ki he laini tataʻo, ʻe ʻunu e kai he taimi ni ʻo 17, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ko e ʻilo pe ko e ifi mai e taimi, hangē ʻoku kiʻi leʻo kehe mai ia. ʻIo, ko e taimi pē ia. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko e tuʻu pē kai he 17 ki he 0. 17 ki he 0, ki Kolomotuʻa. ʻUnu tautolu ki he konga hono ua. ʻUnu tautolu ki he konga hono ua he taimi ni. ʻE drop kick off ʻa Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa ʻOfa. Tolopu māʻolunga. ʻEua naʻa ku ʻi ai. Tuku mai ki heʻenau kau lele pulu. Naʻe ʻi ai e knock on ai ʻa ʻEua. ʻI ai e knock on ai ʻa ʻEua. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Ko Pula Kolomotuʻa. ʻAna. Lī e pulu toe takai pē ʻAna ia toʻo. Hangatonu ai pē ia ki he laini tataʻo. ʻAlu pē ki he loto kolo. Ke ofi. ʻO tataʻo. ʻAna Ngahe. Toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ia. ʻO ala ke kai ʻo 22 he taimi ni. ʻIkai ke lau e ʻaka. Ka ko e tataʻo loto kolo. ʻIo, ala ke pē ʻo 22, naʻe ʻikai ke hū e ʻaka. Foki ki he halfway, ʻe drop kick off ai. Drop kick off ai ʻa Kolomotuʻa, ʻoku fetongitongi ki loto. ʻE he timi ko ia ʻa ʻEua, pea foki Kolomotuʻa. Tuku mai ia ki he tafaʻaki ko eni ʻa ʻEua. Puke ai e tēkolo ʻa Mele. Kafo atu, ko e kapiteni foki ia. Tepiʻi vave pē ʻAna. Tuku mai ki tuʻa kia Manusiu kae foki ki he tautea. Kolomotuʻa. ʻAlu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa ia. ʻEnau ʻunu atu ko ena. Toe ʻa e ʻaka fakahū. Ka ko e kai ko e 27. ʻIo, 27 ki he 0, ʻoku tau ʻunuʻunu atu pē. ʻI he fakaʻosiʻosi ai pē tātāʻi e taimi e vaʻinga ko eni. Kolomotuʻa pea mo ʻEua. Kei taki pē ʻa Kolomotuʻa ko e 27. ʻEua. Kapakau ena ʻa ʻEua ʻoku hao hake tuliki. Meimei faingamālie ai. Toe foki mai pē mo Kolomotuʻa e foʻi paasi muʻa ai, kae foki mai ki mui. Foʻi paasi muʻa ko ia. ʻA ia ko e sikalamu. Halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga. ʻA ia ko e mita ʻe 10. ʻEua. ʻUnu mai ʻEua mo e pulu he taimi ni, nau haʻu pē ʻa Kolomotuʻa ia ki muʻa kae kiʻi ʻalu holomui pē ʻEua. Nau toe soka ʻenautolu e pulu ki honau laini tataʻo. Kae foki mai pē ki he tautea, ko e vaʻinga offside. Tepi vave pē ʻa Kolomotuʻa ia. ʻUnu ai pē ki he laini tataʻo ki he loto kolo ʻo tataʻo. Fakaʻosiʻosi ko e taimi ʻoku kei tataʻo pē ʻa Kolomotuʻa ia. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻAlu hake, naʻe hū e ʻaka. ʻAlu hake kai ʻo 34. 34 ki he 0. Foki mai ki he laini halfway. Tolopu kick off mei ai. ʻE fai tokanga ki he taha e kau vaʻinga ko ʻEua, ka ko ʻenau faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga e tolopu kick off ʻa Kolomotuʻa. Takitau mai mei he timi ko Kolomotuʻa, Manusiu Kei. ʻI ai mo Mele Kei. ʻAi ke tuku mai ki ʻEua. ʻEua pē ena ia ʻi honau tafaʻaki 10. Tautea ia ʻEua ko e puke pulu he tēkolo. Tepi vave pē ʻa Kolomotuʻa ia. ʻI ai e knock on ʻa Kolomotuʻa. Tau ʻunuʻunu pē ke tātāʻi e taimi e vaʻinga ko eni, kei taki pē foki ʻa Kolomotuʻa ko e 34, ki he kei 0 pē ʻa ʻEua. 34 ki he 0. Sikalamu ʻa ʻEua. Ko e taimi ē kuo ifi. Ko loto pē. Ne lava pē pulu ko ena. Mālōlō ai pē ki ai. ʻIkai ke hangatonu e lī, free kick. Tepi, ʻAna ʻalu ki tuʻa. ʻAlu pē ki heʻene kapakau mo e knock on ko ia. Lava ai pē. Advantage mai ai ʻa ʻEua. Toe paasi muʻa ko ena ʻa ʻEua ko ē. Ko ʻene lava ai pē ia, ē. ʻIkai ke, ngalingali ʻe toe fakaʻosi pē ʻe Kolomotuʻa ʻa e vaʻinga ni, te nau toe aʻu pē ki he laini taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo. Ko ia, toe fakaʻosi pē ʻe Kolomotuʻa. Toe taʻotaʻo ʻalu hake ʻo 39. 39. Hakahi ʻo hū. Ko ia, ko ʻene tuʻu ʻana ia. 41. 41 ki he 0. Mālohi ʻa e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa he kōki ʻa ʻEua. Tau ʻunu atu ki he vaʻinga ʻoku hoko mai. Ka ko e anga ʻene tuʻu ʻa e ngaahi vaʻinga ni. Ko e Huskies mo e Lioness. Huskies mo e Lioness. Pulu ia ʻa Huskies ena. Kolofoʻou ena. ʻOku ʻi ai pē mo ia. Tuku ʻe Tautoaʻa. Kolofoʻou. Kolofoʻou ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni e vaʻinga. ʻOi. Ko ena, kei maʻu pē he Huskies he taimi ni ʻa e pulu, ka ko e knock on ia ʻa Kolofoʻou. ʻE sikalamu ai e Husky. Ē? N-I-S-S. Ko ia. Pulu he taimi ni ʻoku ʻi tuʻa ia he Huskies he taimi ni. Takai ki tuʻa pea mo ʻenau kapakau. Kei tuʻu he taimi ni ʻoku kei taʻoki noa pē kai. Toe tuli mai pē Husky ʻo maʻu e pulu. ʻAlu. Ko ena, toe ʻalu ai pē Husky. Vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he mita 22 ko ia ʻa Kolofoʻou, ka ko e sikalamu ʻa Kolofoʻou. ʻAlu ki tuʻa. Kolofoʻou ena ʻoku kei ʻi ai pē. Tuku hifo ki lalo ʻe Lupe. Husky ena ʻoku, ko Kolofoʻou pē ena ʻoku kei ʻi ai. Ko e vaʻinga ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo Kolofoʻou. ʻIo, maʻu ia he Husky. Kolofoʻou ena, ʻalu atu. Tuliʻi atu pē ʻo maʻu ʻe Tekoloʻi. ʻAtā e pulu ia ki tuʻa. Toʻo hake ia ai ʻe Lupe. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu pea mo ko ena ʻEma. Lave maau. Toe homo e pulu ia, maʻu ia ʻe Kolofoʻou. Foki mai Kolofoʻou. Ngalingali naʻe paasi muʻa e foʻi paasi. Toe mole e faingamālie ʻo Kolofoʻou. Sikalamu ʻa e Husky. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu pē ʻetau tuaʻā. ʻI ai e lusi e pulu. Pick up ia ʻe Kolofoʻou kae toe knock on. Toe mole e faingamālie. Kae foki mai ki he ʻuluaki knock on pē. ʻUluaki knock on e Husky, pulu ʻa Kolofoʻou. Konga ʻuluaki pē eni e vaʻinga ko eni kei tauʻaki noa pē. Teʻeki ai ha tataʻo. Ko e ongo timi fefeka lōua ongo timi ko eni. ʻAlu atu. ʻE tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou. Tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou. ʻE tali māʻolunga, ē. Tepiʻi mai pē ia Husky. Tukuʻi mai, ʻakahi mai ki mui ka nau taufetuli ki ai. Toe sokaʻi, ka nau taufetuli pē. ʻOma ʻaupito e ʻunu hake ʻa e tautoʻa ko eni ʻa Kolofoʻou. Popi hake pulu ko lunga, takai mai mo e kapakau e tafaʻaki ko eni. Toe homo pulu nokoni. Pick up atu ai pē ia ʻe Husky. Foki atu pē mo ʻAlisi. Puke ʻAlisi ai. Tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou. Toe tepiʻi atu ai pē ai ʻe Lepeka. Tautea, toe tautea pē. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe ʻEma ʻo aʻu ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Naʻe ko e tataʻo ia. ʻOku aʻu ia ki he laini tataʻo. Fuofua kai ia, Husky. Ko e nima, teʻeki ke lau e ʻaka. Nima ki he noa, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAi ko e tuʻu ia e kai ko e nima ki he noa. Nima Husky, noa ʻa Kolofoʻou. ʻUnu atu ki ai ʻa Lupe, ke tolopu kick off. Tolopu. Kolofoʻou kopi hake toe maʻu ia ʻe Lepeka. ʻAlu. Naʻa taufetuli mo e kapakau ko ē ʻa Kolofoʻou. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. ʻAlu ai pē ʻa Lepeka aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻe Husky he taimi ni ʻo 10. Teʻeki ke lau e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo 10. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAka ʻe fakahoko pē Lupe. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻoku ʻalu hake pē kai ʻo 10 ki he noa. Ko e ifi atu ai pē ʻa e taimi ko e mālōlō ia. Mālōlō, taki ʻa e Husky ko e 10 ki he, kei noa pē ʻa Kolofoʻou. Mihi pē ki mui. Mālōlō ki mui, ʻalu mālōlō ki mui. Pule sapoti. ʻAlu mautolu. Nice, Lome. Nice, Lome. Pick up, pick up, pick up. Popi e pulu ia ki muʻa ʻo ʻalu ʻo nokoni. ʻAi, foki mai ki ai. Foki mai ki he ʻuluaki nokoni ʻa Kolofoʻou. Husky ena. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻā. Lupe. Toe kiʻi foki ki loto ʻa e sekeni ko ia ʻa Husky ia, ʻa ʻAnemia. ʻAi ke, tuku atu ki loto. Tolo mai ki tuʻa mai ki heni. ʻAi, foʻi paasi. ʻIkai ke ʻalu lelei paasi, haʻu eni ʻo aʻu mai kia Hillary. Manase. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku atu ai pē ki tuʻa ʻe ʻAmenia. ʻAnemia. ʻAlu. ʻAlu ai pē kapakau ko ena Husky ena ko Lepeka. Toe pē tokotaha mei mui ko e leʻo kolo. Toe afe mai ia ki loto. ʻAlu ai pē ki he loto kolo. Toe aʻu ai ʻa Lepeka Moimoi. Ka ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. Ifi ʻa e taimi mei tuʻa, ʻa ia ko ʻene ʻosi pē ʻaka ko ʻene lava ia. Tuʻu he taimi ni ko e 2-0 ʻe kai. Lupe Vaea ʻe fai ʻa e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. Ko e ʻalu hake ʻo 2-2. 2-2 ki he 1-2. Ko e tuʻu ia ʻe kai. Te tau kiʻi ʻunu ki he ngaahi timi tangata ʻo hoko atu ai ʻa e foʻi tau ʻe ua ko eni ka hoko mai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e Sipateni. Sipateni Haʻateiho mo e Fungataua. Pea hoko mai Hihifo mo e Siakoveiongo. Ka ko e Haʻateiho Sipateni mo e Fungataua, ko ia ʻoku hoko atu ko eni. Ongo timi ena ko ena ʻi loto. Ongo timi ena ko ena ʻi loto. ʻE kick off ʻa e Sipateni mei he halfway. Lemisio ena ʻoku ʻi ai. Lemisio Sete. Pea Lemisio Moala. Tukuʻi mai. Nau puna ki ai. ʻAlu hifo ʻe he tafaʻaki ko ia ʻo e Fungataua kae knock on ʻa Ieni Maunga. Ieni Maunga. ʻAi ke, sikalamu ai ʻa e Sipateni. Pula Lemisio. Takai ki tuʻa ko ia sikalamu, pea fakamaau ʻe ke hangatonu e lī ʻa Lemisio. Mo e huka. Ko ia, mole ʻenau faingamālie, ʻunu ai e Fungataua ia. ʻAlu atu he taimi ni ki loto, pea mo ʻenau kau fōueti tautuaʻā. Playmaker ia ko Pauli. Ia e kati e ngenga. ʻI taʻofi e vaʻinga. Fiemaʻu e mētiki ke ʻi loto, faha vakai. Kei tuʻu e Kaiau kei tauʻaki noa. Kei taʻofi e taimi ʻo e tokotaha e timi ko ia ʻa e Funga Taua ʻoku fai ki ai e tokanga he taimi ni. Ngali ʻoku faingamālie pē. Ko Iami Maunga ko ena ʻe fai ki ai e tokanga. Kae kehe, tepi ai pē ʻa e Funga Taua ki he kapakau ki tuʻa. Tuku atu ai ki lalo. Ngali ʻasi e pulu he tafaʻaki ko ia ʻa e Spartan ni. ʻAsi mai mo ʻIloa. Tuku mai ki tuʻa. Kia Leni. Tuku e fai ki lalo. ʻI tamiloi pē ke tuli kia Maama. Hū mai. Tauteaʻi ai ʻa e Funga Taua. Tepiʻi mai pē ia ʻe Lemisio. Haʻu mo e pulu he taimi ni. Tolongi fakalaka ki tuʻa, ki he tafaʻaki ki kō. ʻOku ʻi ai ʻa Peli ai. Kati mai ʻa Peli. ʻAlu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē. ʻAlu ai pē ki he tafaʻaki ki tuʻa, nau fetaʻotaʻomi atu mo e kapakau ko ia ʻa e Funga Taua, ka ʻoku ngali kiʻi veʻevave ʻaupito, ʻaupito ʻa Peli. Aʻu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko ia, toe aʻu ʻa e Spartan ʻo fuofua kai ʻa e tau. Kapakau ko ena mo e hafe ʻa e Spartan ko Peli. ʻAka ʻo hū. ʻAkahi pē Peli ʻo hū. Ko ia ko e kai ia taimi ni Spartan 7, Funga Taua kei 0 pē. Ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Ka kuo fitu e Spartan ia ʻi he papa tohi kai. Ngali kuo ʻosi atu e sinipini ko ia ʻa e kāti engenga. ʻAi ke, Funga Taua. ʻAlu atu. Toe maʻu pē he Spartan. Nau foki mai mo ia. Lemisio, saisaiti mai. ʻAi eni kiʻi ʻakahi fakatotolo ki heʻene kapakau, mafua ai ki ʻolunga kae ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Toki maʻu ia ʻe Funga Taua kae tauteaʻi e vaʻinga offside ʻa e Funga Taua. Tukuʻi mai kia Maama. Tukuʻi mai Maama ki he ʻauti ko eni. Tō e pulu ia, teka ʻi loto kae ʻikai ke ʻauti ia. Holomui atu ki ai ʻa Iemi Maunga, foki ki loto. ʻI ai ʻenau kau vaʻinga fesi ai mo e ʻalu ki he kapakau he tafaʻaki ko ē ki kō. Lele. Saiti, saiti, saiti ki tuʻa. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo. Kuo haʻu ai e Funga Taua ia ki he laini tataʻo. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia ko Namahanga he taimi ni, ko e tauʻaki fitu. Fitu ʻa e Spartan, fitu e Funga Taua. ʻE tataʻo mālie ko ia naʻe fai ʻe Simi. Simi Halatokoua. Kapakau ko ia ʻa e Funga Taua. Vaʻinga he taimi ni loto malaʻe ko e sikalamu e nokoni ʻa e Spartan. Tuʻu ʻa e kai ʻoku na tauʻaki fitu. Na tauʻaki fitu. ʻA ia ko ʻena māhanga he taimi ni ko e 7. Kae kehe, pulu vave kae toe ofi mai pē ia Lemesio ʻa e hafe. ʻO tauteaʻi ai ʻa e Funga Taua. Kamata tepi vave ʻa Lemesio ka naʻe tukuange ko e mole ai pē. Kae kehe. Ko e tepi fakalelei pē Lemesio, tuku ki loto. Kia Nonga, ʻalu ai ki tuʻa. ʻE Tautoaʻa. Takai pea mo Taai. Monoʻi ki heʻene kapakau ki tuʻa Kapeli. Toe fakafoki mai pē kia Fofā. Tuku mai ki loto. Sipateni eni, Nonga. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa Lemesio, monoʻi hifo ki he tafaʻaki ko eni, ʻe tuʻu kapakau atu ai ʻa Leni. ʻAlu ki loto ʻa Leni. Tuku ai ki lalo. ʻUnu atu ai pē ai ʻa ʻIloa. Tuku mai ki tuʻa kia Lemesio, kapakau ia he tafaʻaki ko eni. Tēkoloʻi mai ki tuʻa ke ʻauti ʻo ʻauti. Kae tauteaʻi, ʻe foki ki loto. ʻA hono tepiʻi vave atu pē ia ʻe ʻIloa. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Tataʻo. ʻAkahi ia ʻe Lemesio, ʻikai ke hū ia. Ko ʻene tuʻu ia ʻa e vaʻinga. Kuo 12. 12 e Sipateni ki he 7 e Funga Taua. Ko e mālōlō ia. Kiʻi break ai. Tau toki hoko atu he konga ua. ʻUnu ʻa e vaʻinga ki he konga hono ua. Ko e Sipateni pea mo e Funga Taua. Taki ʻa e Sipateni ko e 12 ki he 7 ʻa e Funga Taua. Tautea, Juni, tukuʻi mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni kia Maama. Sipateni eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. Toe foki pē ki loto kae ifi e fakamaau ia. Naʻe paasi ki muʻa, ē. Naʻe paasi muʻa. Ko ia te nau sikalamu ai ʻa e Funga Taua. Sikalamu e Funga Taua ʻi honau mita ʻe 22. Pulu ia ʻa BJ. Fale. Tautea free kick ai ʻa e Sipateni, tepi vave pē ʻa e Funga Taua. Tuku mai. Pulu ena ʻoku ʻi he Funga Taua. ʻI tami pē kae tepiʻi pē ʻe Sione Niu kae ʻalu ki tuʻa. ʻI ai mo ʻenau kau fōueti ai kae knock on. Toe kiʻi knock on ai ʻa e Funga Taua. Toe mole ʻenau faingamālie lelei. ʻA ia ʻe faingamālie ʻe sikalamu ai ʻa e Sipateni. Sikalamu ko eni he mita 10 pē ko ia ʻa e Sipateni. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he vaʻinga ko eni. Pea ʻoku kei taki pē Sipateni ko e 12 ki he 7 e Funga Taua. 12 e Sipateni, 7 e Funga Taua. Ka ko e sikalamu. Sikalamu ia ʻa Lemisio maʻa e Sipateni. Tuku ki tuʻa ʻe Lemisio kia Tiuni. ʻAlu ai kia Afofa. Takai Afofa ia kae ʻikai ke ne paasi ka ne kei lele pē kae tēkoloʻi ai. Ne ʻakahi ki muʻa kae taufetuli ki ai e kau kapakau. Peli ena ʻoku ʻi ai. Toe fakafoki mai ki mui. Haʻu kia Nonga. Haʻu ai kia Maama. Haʻu ai kia Lemisio. Haʻu ai kia Leni Taufateau. ʻAlu atu pē ki he tuliki ʻo tataʻo. ʻO leva, toe kiʻi vakaiʻi. Toe kiʻi vakaiʻi ki he kau fakamaau. Pe naʻe tataʻo, pe naʻe homo. ʻIkai ke tataʻo, ē? Naʻe homo ia knock on. Ko ia, kei tuʻu maʻu pē kai, 12 e Sipateni, 7 ʻa e Taua, Funga Taua. Ka ko e sikalamu e Funga Taua honau mita 5. Sikalamu e Funga Taua honau mita 5. Tauteaʻi ai ʻa e Funga Taua pē eni he mita 5 pē. ʻIloa, tepi, tolongi ʻi loto. ʻAlu atu mo Nonga, toe tolongi mai ki tuʻa kae faʻo ʻa paasi. ʻAlu, ʻalu, ʻa e kapakau ko ia ʻa e Funga Taua. Kae tuli mai pē ki ai, tuli mai pē ia ʻe kapakau ko ena ʻa Haʻateiho kae toe saisaitiʻi pē ʻo ʻalu ʻo tataʻo. ʻAlu ʻo tataʻo. Ko ia, kuo tataʻo ai, toe aʻu ai Funga Taua. Naʻa ʻunu hake he taimi ni ʻo na māhanga ko e 12. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ko e ʻaka. ʻIkai ke ʻi ai e ʻaka ia, he foʻi tataʻo mālie ko ia ʻa Simi. ʻIkai ke hū e ʻaka ʻa PJ. Simi hala toko ua ia. ʻA ia kuo ʻunu hake pē kai ʻo na māhanga he taimi ni, ko e tauʻaki 12. Na loka he 12 he taimi ni. Foki e halfway ʻe tolopu kick off mei ai ʻa e Funga Taua, tolopu māʻolunga mai ʻe Roy. Toʻo atu pē ʻe Maama. Tuku mai ki tuʻa, mai kia Leni. Kapakau ko eni, Lela Leni. Tolongi ki loto ia Juni. ʻOsi vave ʻaupito e tauhoa ia. Ne toe pick up pē pulu ʻo popi mai ki mui. ʻUnu atu ki ai ʻa Maama. ʻOsi tauhoaʻi mai. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAlu e laku ki tuʻa. Toe saisaiti mai ki loto pea mo Afofa. ʻAlu atu tēkoloʻi pē. Tuku ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Taua, Funga Taua. ʻA hono tepiʻi vaveʻi pē, tukuʻi ki tuʻa ki he kapakau. ʻA e Sipateni ki tuʻa. ʻUnu atu ai pē ki he tataʻo, ki he laini tataʻo, tataʻo. Aʻu ai e Spartan ki he laini tataʻo, tataʻo. Meia Naniseni. ʻIkai ko. ʻIkai ke. Toe aʻu ai ki he laini tataʻo ʻa e Spartan. Toe ʻaka. ʻO hū. Hū e ʻaka ia. Ko e ʻoku ʻunu e Spartan ia ʻi he 19. ʻUnu e Spartan ki he 19. 19, 12. Ko e tuʻu ia ʻa e kai. Ko e ifi ʻa e taimi mahalo ko e mālōlō, ko e taimi ia. ʻAi ke, kei ʻoni e pulu ʻi loto. Kei ʻoni e Fungatauá. Fungatauá, kapau te nau toe aʻu heni. ʻE mālie ʻaupito, kapau te nau māhanga. ʻIkai ke, ka kuo ʻalu e pō ʻauti ki tuʻa. Ka ko ʻene lava ia. Lava ia vaʻinga ko eni. Kuo mālohi ai e Spartan. Ko e 19 ki he 12. 19 ki he 12. Tau ʻunu ai pē kitautolu ai ʻi he vaʻinga ko eni ʻoku hoko. ʻUnu mai ai ʻa e Malisi. Kātaki ko Hihifo, mo e sia ko Veiongo. Hihifo mo e sia ko Veiongo. ʻOku kiʻi tuʻu he taimi ni ʻoku kiʻi lele foʻi vaʻinga ʻa e ongo timi tangata pea ʻi hū pē ʻa e ko e timi fefine eni ia. Ko Hihifo mo e sia ko Veiongo, pea mo e Malisi Kolofoʻou Laione, ko ia te, ko ia ko e vaʻinga ʻoku hoko mai, ko e Hihifo mo e sia ko Veiongo, e ngaahi timi fefine. Hihifo mo e sia ko Veiongo, e ngaahi timi fefine. Pea ʻe hoko mai ai pē ʻa e Malisi mo e Kolofoʻou Laione. Hoko mai ai ʻa e ʻEua, pea mo e Tautahi he ngaahi timi fefine. ʻA ia ʻe meimei nau fetongitongi pehē pē ʻa e ngaahi vaʻinga ko eni hokohoko mai ko eni. ʻA e timi fefine mo e timi tangata, he ʻoku ʻalu ke fakaʻosiʻosi eni ʻa e ngaahi vaʻinga. Hihifo sia ko Veiongo. Nau ʻunu ki loto. Hihifo sia ko Veiongo. ʻAi ke ʻunu ʻa e vaʻinga. Hihifo, sia ko Veiongo. Tuku e vaʻinga he taimi ni kuo Hihifo, ʻoku ʻohokai he taimi ni he laini tataʻo ko ia ʻe Siako Veiongo. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Siako Veiongo ʻi honau mita ʻe 5 pē. ʻUnu atu pē ʻa Hihifo ia tataʻo. ʻUnu atu pē ʻa Hihifo tataʻo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻoku 5. ʻE ke lau ki ai mo e ʻaka. Hihifo, drop kick off mei he halfway ki he restart ʻa e vaʻinga. Siako Veiongo ena. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Siako Veiongo ena ʻoku ʻi ai e pulu ka ʻoku ʻi honau tafaʻaki pē. Tautea. Ko ena ko e toe aʻu ena ʻa Hihifo ki he laini tataʻo ena. Mei heʻenau kapakau ko ia ko Mele Fotu. Tataʻo ʻuluaki ko Palolo. Fotu, ko e tataʻo ua ena ko Mele. ʻA ia ko e toe ʻunu hake ai pē kai ia ki he 12. Kātaki, ʻunu ki he 10. 10. ʻIo, ʻalu hake pē 10. Kei noa. 10 ʻa Hihifo, kei noa pē ʻa Siako Veiongo. Mei he laini halfway, drop kick off mei ai ʻa Pauline. Tuku mai ki loto. Haʻu pē ke ʻauti ki tuʻa. Ka naʻe ʻi ai e knock on ʻi loto. He laini ko e sikalamu ko eni ʻi loto ia, ʻi he vahaʻa ʻe 10. Mo e 22 pē ko eni ʻo e Siako Veiongo. Lī, takai mai ki tuʻa pea mo Tonga. Kei lele pē ʻa Tonga, toki mono hifo ai pē ki heʻene fesi ki loto kia Brittany. ʻAlu atu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Brittany Tuiaki ai pē. Haʻu pē ki he laini tataʻo, toe tataʻo ai ʻa Hihifo ia. ʻUnu e kai ia ki he 15. Haka he Brittany ʻo hū, ʻalu hake ʻo 17. 17 ʻa Hihifo, kei noa pē Siako Veiongo. Foki mai ki he laini halfway, ʻe hoko atu mei ai e vaʻinga. Drop kick off, ʻikai ke, ʻio, muʻomuʻa e kau tuli ia he ʻaka. Ko ia free kick. Tepi pē Sia. ʻAlu atu. Tuku ki lalo. Kae kehe, ʻasi mai pulu ki tuʻa, ʻunu mai ki ai ʻa Tonga, toʻo mai pulu. Haʻu kia Courtney, ʻalu ki toe takai mai pē ki ai, pea mo Brittany, kae ko e ifi e taimi, ko e mālōlō. Tuku mai pē pulu ki tuʻa. Te nau mālōlō ai pē ai, ʻi he kai, ko e 17 ʻa Hihifo, ki he 0 ʻa e Sia ko Veiongo. Fakamālōʻia ai pē foki ʻa e Mia. Potungāue, ngaahi ngāue fakalotofonua. E poupou mo e tokoni. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā, Honourable Fane Fituafe. Pehē foki ki he CEO, kia Polotu Paunga. Mālō. Mālō e poupou, mālō e tokoni. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki he konga ua ʻo e vaʻinga mālie ko eni ʻa e Hihifo pea mo e Sia ko Veiongo. Konga ua eni. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni ko e Sia ko Veiongo. ʻI ai e knock on ai. Knock on. Sikalamu, pulu ia ʻa e Sia ko Veiongo. ʻAlu ki he tautuaʻa ki tuʻa. Fesi ʻano ki pamuʻi ki he tafaʻaki ko. Tō e pulu mafua ki ʻolunga. Tō hifo he kapakau ko ena Hihifo. Tuku ai ki lalo. ʻUnu atu. ʻAsi mai pulu ia he tafaʻaki ko eni pea mo Brittany. Toe popi mai ki tuʻa. Paasi mai ki he tafaʻaki ko eni, ka ke maʻu lelei ha taha. ʻAlu e paasi ia ki mui, toe foki mai ki ai ʻa Tonga. Leleʻi mai, saiti ki loto. ʻAlu hangatonu ai pē ki he laini tataʻo. ʻAlu ai pē ki loto kolo ʻo tataʻo. Tonga Tuiaki. Tataʻo. Tataʻo pē ʻa Tonga. Ko e pē te ne toe fai ʻaka. ʻAlu hake kai ʻo 22, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu hake ʻo 24. 24 ki he 0. Tuʻu ia kai ko e konga ua eni. ʻUluaki poini ena e konga hono ua. Foki ki he laine halfway. Ke drop kick off mei ai ʻa Hihifo. ʻI ai e fetongi. Tolopu ʻa Courtney. Ko e vilo mai pē ki ai, maʻu e pulu, ʻalu pea mo Kuluveti. Tuku mai ki loto, kei Hihifo pē. Courtney ena ʻoku hangatonu atu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Maʻa Hihifo. Toe haʻu ai Hihifo ki he laine tataʻo, meia Courtney Afeaki. ʻUnu ʻa e kai ki he 29. Toe ʻakahi ʻo hū. ʻAlu ai ki he 31. ʻAlu ai ki he 31. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. 31 ʻa Hihifo ki he kei 0 pē Siako Veiongo. Foki mai ki he laine halfway e drop kick off mei ai Ristata. Courtney pē Ristata. Tō e pulu ʻo teka. ʻIo, nokoni. Nokoni ai ʻa e Siako Veiongo. Mita ʻe 10 ia ʻa Hihifo. Pulu ʻa Hihifo. Aʻu he tafaʻaki ko eni ē, toe saiti pē ki loto Tonga. Tuku mai ki tuʻa. Kae ʻalu e pulu ē ki muʻa. ʻOku fōueti ia. Foki mai ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko e pulu ʻa Siako Veiongo. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ʻe halfway mo e 10 pē ko eni ʻa Hihifo. Ka ko e sikalamu ia ʻa Siako Veiongo. Tuku ki mui. ʻAno ʻakahi fakatō mai ka nau taufetuli ki ai. Muʻomuʻa atu pē ki ai he taimi ni ʻa Latai. ʻA Hihifo. ʻAne mono hifo ki heʻene fika ono kia Britney. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, kuo ʻalu e kai ia ko Hihifo, kuo 31 ia. Kei noa pē Siako Veiongo. Pulu ʻa e Sia ko Veiongo. ʻOfi atu. Feinga ke toʻo e pulu ka kuo ʻi ai e faingamālie ke toʻo e pulu. Tepiʻi vave mai pē ia ʻe Tonga, Tuiaki. Tukuʻi mai ki tuʻa kia Kuluveti. Toe tuku mai ai ki tuʻa kia Tonga. Tonga, takai ki tuʻa. ʻAlu ʻo ʻatā, toe pē ʻa e leʻo kolo. Naʻe kiʻi fāinga ai mo e leʻo kolo, toki monoʻi ki tuʻa kia Kuluveti. Puke ai pē. Toe mono mai ai pē kia Tonga. Tōtō atu ai pē kuo ʻosi ʻikai ke toe taha. Feinga pē ki loto kolo. Koeʻuhi ko e ʻaka. Kuo tātāʻi pē mo e vaʻinga ko eni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Toe tataʻo ai ʻa Hihifo. Unu e kai ʻo 36. ʻIkai ke hua e ʻaka ia. Ko e kuo ʻalu pē kai ʻo 36 ki he noa. Drop kick off ʻa Hihifo. Sia ko Veiongo ena ʻoku ʻahi ki ʻaliaki fakaʻosi ai leva. ʻOsi ʻenau tautea he taimi ni ko e tali māʻolunga. ʻA ia te ne toe faingamālie ai ʻa e Sia ko Veiongo. Tepi pē kae ʻalu. Knock back pē. ʻOku ʻi ai e knock on. ʻA ko eni lava ia. Mālohi ai ʻa Hihifo ʻi he Sia ko Veiongo ko e 36 ki he 0. Ko e ngaahi timi fefine ia. Unu ʻetau vaʻinga. Ko e tau hoko. Ko e Malisi mo Kolofoʻou. Ngaahi timi tangata ia. Malisi mo Kolofoʻou. Ongo timi ena ko ena ʻi loto. ʻE kick off e Malisi mei he tafaʻaki ko ia ki he tokelau. Lolesio Sailosi ena ʻoku ʻi ai. Tolopu māʻolunga mai ʻe Lolesio, ʻunu mai ki ai ʻa Kolofoʻou. Tepiʻi hifo pē ki lalo ʻe he Malisi ka kuo ʻunu pē ki ai ʻa Kolofoʻou. Ko ia. Tuʻu ia ʻa e vaʻinga ko ena he taimi ni. Ka kuo pehē fakamaau, ʻe kiʻi talanoa ki he tuliki ko ia, pe ko e fakapapauʻi e tataʻo. Ko ia, fakapapauʻi ai pē tataʻo. Tataʻo ʻa e Malisi. ʻUnu e Malisi ia ki he tataʻo. Mo e ʻaka. ʻIkai ke hua e ʻaka ē, ko e ʻaka tuliki foki ia. Ko ia, 5 ki he 0. 5 Mālisi, 0 ʻa Kolofoʻou. Foki mai ki he hāfoi e tolopu kikofu ʻa Mālisi. Lolesio ʻAipe. Tolopu māʻolunga mai ʻe Lolesio. Tō hifo ia ai ʻe Kolofoʻou. ʻAlu ki tuʻa. ʻE Tautuaʻa. ʻUnu atu pē ki ai ʻa Mālisi ki ai. Fakafekiki ki ai. Kope, tuku mai ki tuʻa. Haʻu pea mo Tevita. ʻI ai e knock on ai. ʻI ai e knock on ai ʻa Kolofoʻou. Toe mole ʻa e faingamālie ʻo Kolofoʻou. Sikalamu ia ʻa e Mālisi. Tuku mai ki tuʻa. Tuku atu ai ʻe Mataiasi. Toe monoʻi hake Mataiasi kia Sailosi. Lolesio Sailosi. ʻAlu ai pē ki he tuliki ki tuʻa. ʻO tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻe Mālisi ʻo 10. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. ʻAka he Lolesio. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu hake pē ʻo 10. 10 ki he 0, ʻe tuʻu ia e kai ki he Mālisi. Toe foki mai pē ʻa Lolesio ʻo tolopu, kick off. ʻAlu atu. ʻAlu ai pē ʻo ki tuʻa. Tukuange pē ʻe Kolofoʻou ki tuʻa. Ka nau foki mai nautolu ia ki he halfway ʻo free kick ai. Tuku atu ʻe Sepesitiane ki heʻene tautuaʻa ki tuʻa. ʻUnu atu pē ki ai e tautuaʻa ko ena foueti ʻa Kolofoʻou. ʻAlu atu. ʻAno kiʻi tepiʻi atu pē ia ʻe Kope, ʻalu ki tuʻa. Toe foki mai ki loto. Tautea ʻe Kolofoʻou ko e puke pulu he tēkolo. Tepi vave pē ʻa e Mālisi ka nau ʻunu mai ki muʻa. Mataiasi. Haʻu ai pē ki tuʻa ki heni. Kapakau he tuliki ko eni. ʻAlu atu ai pē ki loto. Toe homo e pulu. Meia Solomone. Mei paasi ko ia meia Kalepi. Pulu ia ʻa Kolofoʻou. ʻAlu ki he tautuaʻa. Homo e pulu mei he tautuaʻa knock on. ʻUnu atu ai pē ʻa e Mālisi ia. Tolongi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Kalepi ena ʻoku ʻatā ki tuʻa. ʻAlu ai pē ki he ofi ki he laini taʻotaʻo, ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻe Mālisi ʻo 15, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi ia hū, ʻalu ko e 17. 17 ʻa e Malisi, kei noa pē ʻa Kolofoʻou. Foki mai ki he tolopu kikofu. Tolopu kikofu ʻa e Malisi. Yep. Lisiate, tolopu māʻolunga lōloa ia ki tafaʻaki fakahahake. Hapo lelei mai pē he kapakau ko ena ʻa Kolofoʻou. Foki lalo. ʻUnu atu ki ai. Homo e pulu ʻo nokoni. Counter attack atu ai pē Malisi ai. Tuku mai ki tuʻa, Lolesio. Haʻu ai kia Kalepi. Puke he tēkolo ʻe taha, no toe fakafoki mai ki loto. Teka pē pulu ia, teka pē pulu ia ki muʻa ʻo ʻalu ia ki muʻa ki he fōueti. ʻA ia ko ʻenau mālōlō ai pē ai. Nau mālōlō ai pē ai. Taki ai ʻa e Malisi ko e 17 ki he 0 ʻa Kolofoʻou. 17 ki he 0. takai ki tuʻa kae maʻu he tēkolo. Homo e pulu, toʻo atu ai pē ia ʻe Mone. ʻAlu atu ai pē ki he tuliki ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Solomone Halaifonua. Toe tataʻo ai ʻe Malisi ai. ʻUnu e kai ʻo 29. Teʻeki ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia ʻoku ʻunu hake pē kai ʻo 29. Kia Noa. Konga hono ua foki eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tolopu mei he halfway. ʻIsileli. Mafua, tolopu atu, ʻalu atu, nau puna hake ki ai. Tō hifo e pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Malisi ai pē. Toʻo mai Mone. Tuku mai ki loto. ʻI tami atu ai pē ai ʻa ʻIsi, ʻalu. Monoʻi hifo ai pē. Ko e aʻu ai pē ki he laini tataʻo. ʻA e Malisi. ʻAlu hake kai ʻo 34, teʻeki ai ke lau e ʻaka, ʻaka he hū. ʻAlu hake ʻo 36. 36. 36 kia Noa, mo e tuʻu ia e kai. Foki mai ki he drop kick off ʻa Malisi. ʻAkahi māʻolunga mai, haʻu, tepiʻi hifo. Ki he tafaʻaki ko eni ʻa Malisi ai pē. ʻUnu atu ki ai, pea mo ʻOkusitino. ʻAlu ki loto. ʻUnu mai pea mo ʻIsi. Kei pakipaki pē Malisi. ʻAlu kia Lolesio. ʻA eni kiʻi ʻaka fakatotolo. Toe muʻomuʻa atu pē ki ai ʻa e masiʻi kolo foʻou ia ʻo ʻakahi e pulu ki tuʻa. Mai ʻoku hū e kau impact ki loto. Tatau pē ʻa Kolofoʻou pea mo e Malisi. Solomone, haʻu mei he tafaʻaki ko, tuku mai ki loto. ʻA e pulu ia ʻo tau mafua ia ʻi he fatafata ko ia ʻo Kalepi, ʻo offside, vaʻinga offside ai ʻa e Malisi ai. Tepi vave pē ʻa Kolofoʻou. Ka nau ʻunu ki muʻa. ʻAlu atu, Manu, tuku ki lalo. Tukuʻi mai ki mui kia Lātū. Paasi mai ki tuʻa. Kae pehē fakamaau ʻikai, naʻe ʻalu ki muʻa ē. Naʻe knock on ai. Pulu ia ʻa Tino. Pili ki loto ʻe Tino, takai mai ki, toʻo mai ki tuʻa. ʻAlu e tautoʻa ia. ʻIsi, ʻa eni kiʻi ʻakahi fakatotolo mai. Haʻu e pulu ki tuʻa. ʻUnu mai ki ai ʻa e Kolofoʻou ʻo haʻu pē mo e pulu ki tuʻa, ʻauti. ʻA ia ko e laine ʻauti ʻa e Malisi. Feinga Malisi ke ʻalu vave pē. Pulu vave pē. ʻAlu ki loto. ʻAsi atu ki loto pea mo Sione. Toe ʻalu pē, kei ʻalu pē taimi ni. ʻE Malisi paasi atu pē kae kiʻi punou hifo ai pē ai ʻa Kelepi, Havili, ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. Kelepi, Havili, toe ʻakahi pē Kelepi. ʻIkai ke hū. Ka kuo ʻunu e kai ia ki he 41. ʻUnu e kai ki he 41. Tolopu vave pē ʻa ʻIsi. ʻAlu atu ki he kapakau ko ena Kolofoʻou. Ke nau fakafoki mai ki loto ko Ife ʻa e taimi mei tuʻa. Pick up hake ai pē ia he Malisi. Solomone. Tuku mai, takai atu ki loto pea mo Tino. ʻAlu ai pē ʻa Tino ki he tuliki. Tataʻo. ʻIo, toe tataʻo ai e Malisi ai. Toe ʻa e ʻaka. ʻAlu hake kai ʻo 46. ʻIkai ke hū, ko ia kuo tuʻu ia kai, 46 ki he 0. 46 ki he 0, kuo tuʻu ia e kai. Tau ʻunuʻunu atu pehē ki he hifohifo atu ki he ngaahi tau fakaʻosiʻosi ʻo e ʻaho. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko e hū mai e tamaiki fefine. Ko e ʻEua pea mo e Tautahi. Tau eni ʻa Tahi eni. ʻEua mo e Tautahi. Ko naua eni ʻoku hoko atu. ʻI he ngaahi timi fefine ia. ʻIo. ʻUnu ʻa tautolu ia he taimi ni ki he Tautahi mo ʻEua. ʻEua naʻa ʻoku kick off mei he halfway. Tautahi ena ʻoku ʻi ai e pulu honau mita 10. Haʻu e vainga ki tuʻa, kei maʻu pē he timi Tautahi, ka kuo pehē fakamaau naʻe knock on. ʻUluaki knock on ʻa ʻEua. Ko ia ʻe sikalamu ai ʻa e Tautahi. Ko ia e faingamālie ia ʻo e Tautahi, ke nau tautea, ʻalu pē ki he kapakau. ʻI tuʻa kae vave ʻaupito e tauhoa ko ia ʻa ʻEua ia. Tuku mai ʻEua lahi knock on ai, foki mai ki he tautea. ʻO e tali māʻolunga. Foki mai ki he tautea ko e tali māʻolunga. Tepi vave pē Tautahi ai. Tuku mai ki he kapakau ki tuʻa toe homo e pulu ʻe ʻalu ʻauti ki tuʻa. ʻA ia ko e ʻuluaki knock on ʻi loto. ʻA ia te nau sikalamu ai. Pulu ʻa ʻEua. Nau sikalamu ai ko e pulu ʻa ʻEua. Hiki ki loto, maʻu pē ʻEua. Tuku ki tuʻa. Fesi ena ʻoku ʻuluaki aʻu ki ai e tēkolo ʻe ua ʻa e Tautahi, tuku ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Tautahi. Ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. Faingamālie ena ʻEua. Tepi pē, haʻu. Toe tauteaʻi pē ʻa Tautahi. Tuku ki tuʻa. Toe knock on pē. Toe sikalamu pē ʻe Tautahi ai. Kae kehe, ko e pulu ia ʻa e Tautahi. Tuku mai ki tuʻa, haʻu ki he tautoʻa, fesi, sekeni, kapakau. Vave ʻaupito hono tātāpuni mai he tauhoa ko ia ʻa ʻEua. Kae foki ki he tautea, ko e offside. Tautea ia ʻEua ko e offside, ʻunu atu ki he mita 22 ko ia ʻEua. ʻOku teʻeki ai ke potoʻi e fānau fefine he tepi ko ē. Tepi vave. ʻAi, ne nau lī e pulu ki lalo toki tepiʻi ai. Lī e pulu ē ki he kelekele. ʻAi ke. Knock on leva ia, mole fakamālie ai. ʻUnu mai leva ʻa ʻEua ke nau sikalamu. Tuku ki tuʻa. Ko e tuʻu ko ē ʻa e tau ko eni ʻoku teʻeki ai ke kai. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kai he tau ko eni. Ka ko e sikalamu. ʻIo, ʻoku ʻi ai e tokotaha he timi ko eni ʻa ʻEua, ʻa e ngali ʻoku fetongi ia. ʻA ia kiate au ko Pole. Pole ʻApitanga Haʻunga. Kae hoko atu e vaʻinga ia. Pulu ʻa e Tautahi. ʻUnu atu mo ʻenau tautoʻa. ʻAlu ki tuʻa. Tautahi ena. ʻAlu ki he laini tataʻo. ʻOi pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e fuofua tataʻo ai pē ia ki he vaʻinga ko eni. Fakahoko ia he Tautahi. Ko ia kuo fokotuʻu ʻa e poini ko e 5. ʻOku teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAkahi ia hū. Ko ia ʻoku 7. Fokotuʻu ʻe he Tautahi e kai ko e 7. Ki he 0 ʻEua. Tolopu mei he hāfoi ʻa e Tautahi. ʻI ai e nokoni ʻa ʻEua. ʻOku ʻunu atu ai pē ʻa e Tautahi ke nau sikalamu ai. ʻI fē e taimi mei tuʻa. ʻA ia ko ʻene mate pē pulu ko eni ko ʻene mālōlō ia. Kei ʻoni pē, ʻoni pē Tautahi. Nau laku ʻe he Tautoʻa he taimi ni. ʻA e paasi muʻa. ʻA ia ko ʻenau lava ia e konga ʻuluaki. Nau mālōlō ʻaki ia. 7 e Tautahi, kei 0 ʻEua. Tau ʻunuʻunu atu pē tautolu ki he konga hono ua ʻo e tau ko eni. ʻIo, free kick. Free kick ai ʻa e Tautahi. ʻUnu mai Tautahi ia. Ka kuo toe tauteaʻi ʻa e timi ko ia ʻa e ʻEua. ʻAlu, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo. ʻIkai ke aʻu. Toki popi hake ki ʻolunga. Toki fakaaʻu lelei ki he loto kolo. Tataʻo. Toe tataʻo ai e Tautahi ʻe kamata hake pē ko eni e konga ua. ʻUnu e kai ʻe 12. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu hake ʻo 14. 14 ki he 0. Ki he Tautahi. Timi fefine ia ʻa e Tautahi mo ʻEua. Foki mai ki he hāfoi ʻe tolopu kikofu e Tautahi. Kiʻi muʻomuʻa e kau tuli he pulu. Free kick ai maʻa ʻEua. Tepi pē ʻEua, ʻalu atu. ʻAlu pē ʻo aʻu ki he kapakau ki tuʻa. ʻEua, ka kuo Tātāpuni atu pē tau hoa ia ʻa e Tautahi ʻo iku pē ʻenau maʻu e pulu ko eni ko e tautea. ʻIkai ke tukuange e pulu he tēkolo. ʻAlu e Tautahi he taimi ni ki muʻa. Hao, hao atu pē mo ʻenau kapakau. ʻAi, vave pē tulituli atu pē ia ʻa ʻEua ʻene kapakau, ʻosi tonu ke tautea ia. Ko ia. ʻO, ʻalu ke ʻauti. ʻAuti ia. ʻEi, e fetongi. ʻAlu atu pē mo e fetongitongi ki loto. Laine ʻauti ʻa ʻEua. Tautea ia ʻe Tautahi. Offside he laine ʻauti. Tepi vaveʻi pē ia ʻe ʻEua. Maʻu he tēkolo. Kei ʻEua pē. Tautea ia ʻe Tautahi ko e tali māʻolunga. Tepi pē. Unu mai. ʻAlu ʻa ʻEua he taimi ni, ʻenau tautoaʻa. Takai ke kapakau ki tuʻa. Toe pikapu mai pē ia ʻi he pulu teka ko ia ʻe Tautahi. Toe aʻu pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻe Tautahi ia. Unu hake ai kai ʻo 19. Teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. 19 ki he 0. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu hake pē kai ʻo 19 ki he 0. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tautea ia ʻe Tautahi. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tepi vave pē ʻa ʻEua he taimi ni. Unu mai ki honau mita 10. ʻOsi aʻu atu ki ai e tau hoa. Tuku mai ki mui. Kei ʻEua pē. ʻAlu, ʻalu ʻa ʻEua ki tuʻa he tafaʻaki ko. Paasi mai ki loto. ʻAlu, ʻEua. Aʻu ki he laine tataʻo, kae foki mai ko e paasi muʻa. Foki mai ko e paasi muʻa. Ko e toe mole e faingamālie ʻo ʻEua. Sikalamu ia ʻa e Tautahi ʻi honau 22. Sikalamu e Tautahi ʻi honau mita 22 pē, tafaʻaki fakahahake. Laine ʻauti fakahahake eni. Tafaʻaki eni ki he Jim Sunia Mafileʻo. Tuku mai ki tuʻa. Tautahi pē ʻenau kei ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻAi toe homo e pulu ia. ʻUnu mai ʻe ua. ʻE ua. Tauteaʻi ai ʻa e Tautahi, kae ke tukuange ʻa e tēkolo. Tukuange ke ʻatā. Tepi pē. ʻE ua. Hangatonu atu ai pē. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ka ko e ifi ʻa e taimi, ko e ʻosi ʻa e taimi. ʻOsi fakataha pē mo e aʻu ʻa ʻEua ki he laini tataʻo. ʻA ia ko e nima toe ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia ko e kai ia ko e 19 ʻa e Tautahi ki he nima ʻa ʻEua. Tau ʻunuʻunu atu pē. Ko ʻetau vaʻinga ko eni ʻoku hoko mai, ko Haʻapai ia mo e Sipateni. Seaside mo e Sipateni. Ko ia ʻoku tau hoko atu ki ai he taimi ni. Haʻapai, Haʻateiho. Ko ʻetau ongo timi ia ʻoku na vaʻinga he taimi ni ia. Haʻapai mo Haʻateiho. Ka ko e ongo timi ena ʻoku na ʻi loto, teuteu ke kick off. Sole ena ʻoku kick off ko ena masi. Tukuʻi atu ki loto, nau puna ki ai. Toe teka mai pē pulu he tafaʻaki ko eni ʻa e Haʻapai. ʻUnu mai ki ai ʻa Sione Ika ʻo knock on. ʻAi ke ko e sikalamu ʻoku ʻi loto ia he taimi ni. ʻA e tautea ia ʻa e Sipateni. ʻOku ʻi ai e tautea ka ʻoku kei maʻu pē Haʻapai. ʻAlu, ʻalu, ʻalu he taimi ni ki he laini tataʻo. ʻAi ke, ko e fakaava ai pē ia ʻo e tataʻo ia ʻe Haʻapai. ʻE ʻOueni, pea ko ʻOueni pē eni te ne fai ʻa e ʻaka. ʻOueni Niue. Ko e masiʻi Haʻamoa eni. ʻAka ʻo hū. Ko ia ko e fuofua kai ai pē ia. Haʻapai ko e fitu, Haʻateiho ko e noa. Nau ʻunu atu he taimi ni, toe kick off ʻa Haʻapai. ʻOueni. Kick off atu pē kae tuli atu pē kau tuli pulu ia ke nau toe feinga pē ke maʻu e pulu. Toe tepiʻi mai pē ʻe Haʻapai. Kae kehe, ʻasi ʻaki he taimi ni ʻa Mo e siʻi kapakau ko ena ʻa e Sipateni ia, ʻoua. Tapatapaʻi laine pē ke tataʻo. ʻIo, kuo aʻu ai ʻa e Sipateni ia ki he laine tataʻo, tataʻo. Kuo ʻalu hake ai e kai ʻo nima. ʻAlu hake e kai ʻo nima ki he fitu, nima ki he fitu. Toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko e ʻoku tuʻu pē ki he nima. Nima. Nima ki he fitu. Lemisio mei he halfway ke kick off. Tuku mai ki tuʻa e tautoʻa. Ko ena, ko e Lātū ena. Lātū, puke ai he tēkolo. Tēkolo ia ki tuʻa. Te nau ʻai e laine ʻauti. Ko e vaʻinga he taimi ni ʻoku kei ʻi he tafaʻaki pē ko ia ʻo Haʻateiho, Sipateni. ʻA ia ko e sikalamu. Sikalamu ai ʻa Haʻapai. ʻUnu atu kia Jone Ika. Hafe, lī ʻe Jone, takai mai ki mui. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni. ʻOueni, ʻalu ki tuʻa ki heʻene kapakau ki tuʻa kia ʻEsau. Filimoehala. Tuku ki lalo. Aʻu atu ki ai, tuku mai. Jone Ika. Saisaiti pē ka toe mono ki loto kia Lātū, toe haʻu pē kia Jone Ika. Saiti, saiti he toko taha, saiti he toko ua, taliʻi ai. Popi hake ki ʻolunga kia ʻEsau. Fute atu ai pē ʻEsau ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo pē ka ko e foʻi tali fakatuʻutāmaki naʻe fai ki ai. ʻAlu fakataha pē mo e kāti engeenga ai pē. ʻA kāti engeenga ki Haʻateiho. ʻAlu hake e kai ʻo 12. ʻAkahi ia ʻo hū, ʻalu hake ʻo 14. 14 ki he nima, tuʻu ia e kai. Foki mai ki he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Haʻapai, ʻOueni. Tolopu māʻolunga ʻe ʻOueni ki heʻene kau tuli pulu he tafaʻaki ko ē. Tō e pulu ʻo teka. Toe mafua mai ki mui pē ki he tafaʻaki ko ena ʻo Haʻapai. Kae pehē fakamaau naʻe knock on ai ʻa Haʻapai. Pāteni. Pulu ʻa Lemisio. ʻIkai ko Juni. Tuku mai ki tuʻa. Tauteaʻi ai ʻa Haʻapai, ka ko e tautea eni ʻoku fakahoko he taimi ni. ʻUnu mai ki ai ʻa Maama. Tepiʻi pē Maama kae tukuʻi mai ki loto. Paasi ʻo aʻu mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko ia ʻi he tafaʻaki ko eni kia Peli. Feinga ke saite atu ki loto ka kuo ʻauti ki tuʻa. Pea te nau fai ʻaki ai pē ia ki he konga ʻuluaki. Mālōlō ia, taki ʻa Haʻapai, ko e 14 ki he 5 ʻa Haʻateiho. Fakamālō ia pē foki ʻe ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Fane Fituafe. Pehē foki ki he CEO, kia Polotu Paunga. Pea mo e Potungāue MIA. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki e sipoti. Pea mo e poupou ai pē ki he talēniti e sipoti ʻo ʻetau fānau. Mālō e poupou mo e tokoni. ʻUnu atu ʻetau konga hono ua ʻi he vaʻinga ko eni, Haʻapai pea mo Haʻateiho. Haʻapai he taimi ni ʻoku toʻo mai pulu mei honau mita 22. Masiʻi ena ko Ratu. Tolongi ki loto ki heʻene kau muimui pulu, tauake, ʻalu ai pē ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ki kō, ki he laine tataʻo, kia, ʻoi, ʻauē. ʻOi, ʻauē. Kāti engeenga kia Lemisio. Kae lau pē ko e tataʻo foki ia. ʻAi naʻe ʻosi tataʻo ia pea toki tēkoloʻi pē ia. ʻOueni ki he ʻaka. ʻUnu e kai ʻo 19, ʻalu hake 21. 21 Haʻapai, kei 5 pē ʻa Haʻateiho. Foki mai ki hāfoi, ʻe tolopu kick off mei Haʻapai. ʻOueni. Tolopu mai, haʻu, haʻu. Aʻu pē ki he mita 10. ʻIkai ke mita 10, ʻe fakalaka e kau tuli pulu ia. Tepiʻi pē ia ʻe Fofā. Ko ia naʻe sin bin ʻanenai. Ko ia, tukuʻi fai ki lalo. Tuʻu atu ʻa Maama, tuʻu ki loto. Kia Juni, ʻalu mei ai ki tuʻa. Kia Riki. ʻIkai ke. Paasi e pulu ʻo teka e pulu. Kae pikapu kae nokoni. Tautea ia ʻa Haʻapai. Juni, tepiʻi pē ka ne tukuʻi mai ki he ʻa Leni. Leni, saita Leni toko taha toko ua. Tolongi mai ki tuʻa, ki heʻene kapakau he tafaʻaki ko eni ko e ʻunu atu ai pē ki he laine tataʻo. Naʻe hā e lau, ʻi loto pē, ʻAfofā. Hā e lau ʻa e fakamaau. Ko e fakamaau pē tuliki ko eni ʻoku tonu ke ʻeke ki ai. Kae kehe, tataʻo. Aʻu ai ʻa Haʻateiho ki he laine tataʻo. ʻAfofā taʻai. Toe ʻunu hake kai ʻo Sipateni ʻo 10. Toe ʻaka. Maama. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē ʻo 10 ki he 21. 10 ki he 21, 21 Haʻapai. ʻE kick off ai pē ʻa Haʻateiho. Ko Nonga ena ʻoku ʻi ai. Nanga, ʻataki. Nanga ʻIloa. Tuku hifo ia ʻe Haʻapai honau mita ʻe 22. ʻOsi ʻi ai e faingamālie ia, ko ena ʻoku toʻo atu ia ai ʻe Sipateni. ʻAlu atu, laku ki tuʻa kia Peli. Peli ki he tuliki. Tataʻo. Tataʻo ai Sipateni. Toe ʻunu hake kai ʻo 15. ʻUnu hake Sipateni ʻo 15. ʻIkai ke lau e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 15 ki he 21. 21 ʻa Haʻapai, 15 ʻa e Sipateni. Tolopu mei he halfway. Nanga, ʻalu atu. Tuku lelei pē ia ʻe Hika. ʻAlu atu kia Sipateni ki ai, tauteaʻi ai ʻe Sipateni ia. ʻIkai ke tukuange tēkolo. Mākaʻi mai pē ai ʻe ʻOueni. Tepiʻi pē. Tuku ki loto. Hika. Tolongi lōloa ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni. ʻAka paasi pē. Maʻu ia ai ʻe Peli. ʻE. ʻO, naʻe kiʻi fehālaaki ʻena kiʻi taimi mo Tiuni. Kae tauteaʻi. Tauteaʻi ai ʻa Haʻateiho ia. Ko e kei vaʻinga pē ʻi lalo. ʻE tokoto mai pulu. Mākaʻi mai ai ʻe Simeri, tukuʻi mai ki he ʻauti. Simeri Karasia. Nau ʻunu ki loto. Kae kehe, ka knock on ai ʻa Haʻapai. Pulu ena ʻoku ʻia Lemisio he taimi ni. ʻOku tau ʻosi he konga ua he taimi ni, tātāʻi he konga ua. Tuʻu e kai, 21 ʻa Haʻapai, 15 e Sipateni. Ko e sikalamu ena e Sipateni. Ka faingamālie naʻa nau tataʻo hū, ko ena, ko e ifi e taimi mei tuʻa. Ko e pulu ena ʻi loto. Ka tataʻo e Sipateni ʻo ʻakahū. Te nau sio nautolu ki he mālohi. ʻIo. ʻO, knock on. Faingamālie advantage ki he timi ko Haʻapai. Mo e knock on ko ia, pea ko ʻene lava ai pē ia ʻa e taimi. Mālohi ʻa e timi Haʻapai, ko e 21 ki he 15. 21, 15, ʻo tuʻu ia e kai ʻi he vaʻinga ko ia. ʻA ia ko ʻetau, toe pē ʻetau foʻi tau ʻe ua. ʻIkale Kolomotuʻa, Bulldog Havelu, pea tau fakaʻosi leva e Lioness Kolofoʻou pea mo Hihifo. E tamaiki fefine, ko e tātuku e ngaahi timi fefine ʻaho ni. Ka ko ʻetau tau hoko, ʻIkale Kolomotuʻa, Havelu Bulldogs ʻi he ngaahi timi tangata. ʻO, Kolomotuʻa fefine, kātaki. Ko e timi fefine. Havelu pea mo Kolomotuʻa timi fefine. ʻA ia ko e foʻi ongo foʻi tau fakaʻosi ia ʻa e ʻaho ni ia, ko e ongo timi fefine. ʻA ia ko e Kolomotuʻa mo Havelu, pea fakaʻosi leva e Kolofoʻou mo Hihifo. ʻA ia, ka ko e ngaahi timi fefine pē ia. Kae kehe, ʻi he halfway, tolopu kick off mei ai ʻa ʻOfa maʻa Havelu. Kae kehe, Kolomotuʻa ena ʻoku ʻunu mai. Ko ena, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo, ʻalu ai pē ki he loto kolo, Kolomotuʻa. Ne fuofua fakaava ai pē ʻa e tataʻo ʻe Kolomotuʻa. Ko e nima. ʻUnu e kai ʻo nima, teʻeki ai ke lau e ʻaka, ko e tataʻo loto kolo pē foki ena. ʻAkahi ʻo hū. ʻOfa. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e free kick, free kick ia maʻa Havelu. Tepi pē ka nau ʻunu. Havelu. Hope pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Kolomotuʻa. Nau ʻunu atu. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa, puke pulu he tēkolo. Tepi vave pē ia kae tuku ki he kapakau ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻA Havelu. Ko ia, ko e vaʻinga ʻena he taimi ni kuo Kolomotuʻa. ʻAlu atu pea mo Kei, tuku mai ki mui. Kei Kolomotuʻa pē. ʻOku nau ʻi he mita 22 he taimi ni ʻo Havelu. Kae kehe ko e nokoni, ka ko e pulu ia ʻa Havelu. Pulu ia Havelu. Kae kehe, tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. Ifi ʻa e fakamaau ko e tataʻo ia. Aʻu ia Kolomotuʻa ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e kai ia kuo kamata ʻe Kolomotuʻa e kai. Ko e 5 ki he 0 ʻa Havelu. Ko ʻene tuʻu ia kai taimi ni kuo 12 Kolomotuʻa, ke kei 0 pē Havelu. Toe faingamālie ai pē ena ki Kolomotuʻa, ke toe tataʻo ai pē. Hokohoko tolu hake ai pē ʻa Kolomotuʻa ia, ʻa ʻenau tataʻo ko ia ʻi he vaʻinga ni. Manusiu Kei. Aʻu ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. ʻUnu mai ki ai ʻa ʻEseta. ʻIo. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia ʻEseta. Ko ia, ko e 17 e kai. Tuʻu ia kai ko e 17. Drop kick off mei he halfway ʻa Kolomotuʻa. Drop ia ʻe ʻEseta. ʻAlu atu, hapo lelei mai pē ia ai ʻe ʻOfa. Kapakau ko ena ʻa Havelu. Foki mai ki loto. ʻAlu atu ai pea mo ʻAna. Tali ia ʻe tuku ki lalo. Toe popi mai pulu ia ki mui. ʻAi sokaʻi mai pē ki tuʻa. Ki loto. Kae pehē fakamaau, ʻoleva, naʻe knock on. Knock on ko e pulu ʻa Havelu. ʻIo, ʻalu ki tuʻa ki he tautuaʻa. Kae kiʻi knock on ai ʻa ʻAna. Ko ia toe mole faingamālie ʻo Havelu. Ka ko e ifi ʻa e taimi ko e mālōlō ē. ʻAi ko e mate pē pulu ko eni ko e mālōlō ia. Lī ki loto ʻe ʻAna, tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa ia. Tepiʻi vave pē ia ai ʻe ʻOfa, ʻAlu ki muʻa kae ki mita 10. Toe ʻunu ki muʻa. ʻAlu atu pea mo Salome. Tepiʻi mai ʻe Salome, tuku mai ki loto. Haʻu ia ai pea mo ʻenau kau fōueti ai pē. Popi mai ki ʻolunga kia Mosiana. Toe paasi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau. Foki atu mo ia ki loto. Ko e kapakau ko e tafaʻaki ko eni e fika 7. Tuku ki lalo. Tēkoloʻi, homo e pulu, ʻakahi mai ia, soka mai ai pē ʻe ʻAna. ʻAna, ngaohi, ʻalu, toe soka mai, soka pē ki he mita 22, toe sokaʻi pē, pick up ʻi ʻolunga. ʻI loto he mita 22, takai atu ai pē, ʻalu atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia, ko e mālōlō ē ʻoku kei tataʻo pē. Toe tataʻo ʻa Kolomotuʻa ia, ala ke kai ʻo 22. Ala ke kai ʻo 22 ki he 0. Ko ia, ala ke pē kai ʻo 22 ki he 0, ko e mālōlō ia. Mālōlō ia vaʻinga ko eni, 22 Kolomotuʻa, 0 Havelu. Vaʻinga ko eni, Kolomotuʻa pea mo Havelu. Vaʻinga he taimi ni ʻoku kick off. ʻUnu mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Havelu. Havelu he taimi ni he tafaʻaki ko ia ki he Gym Sunia Mafileʻo. Tafaʻaki fakatonga ia malaʻe. Havelu ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku mai. Haʻu ki tuʻa kia Susana. Homo mai pulu ki mui, kei Havelu pē, Patiola. Popi atu ki loto kia Mosiana. Toe foki mai pē he tafaʻaki ko eni kia Vepi. Ka ʻoku ʻi ai e knock on ai. Knock on, knock on. Kae kehe free kick, kae kehe hangatonu e lia ʻa Havelu. Kolomotuʻa. Tepi ki loto. Manusiu ki saiti mai, ʻalu pē kia Mele. ʻAlu hake ki muʻa, ʻAlu, ʻalu, ʻalu. Maʻu he tēkolo, tuku ki tuʻa ki heʻene kapakau ki tuʻa. Kia Ramadi, ʻikai ke. Toe vilo mai pulu ki loto. Ka kuo ʻi ai knock on ai. ʻI ai knock on ai, ʻoku ʻi ai fetongi. Kei tuʻu maʻu pē kai. Ko e 22. Kei tuʻu maʻu pē kai ko e 22 ʻa Kolomotuʻa ki he 0 ʻa Havelu. Sikalamu, pulu ia ʻa Havelu. Tuku ki tuʻa. Ki he tautoaʻa. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa. Tepi vave pē ʻa Havelu. Toe ʻakahi fakafoki mai ki mui, tafaʻaki ko ia ʻa Havelu, pick up atu ia ʻe Mosiana. Kae tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. Tatafu tepiʻi atu pē ʻo ʻakahi ki he laine ʻauti ki tuʻa. Te nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti ʻa Havelu. Laine ʻauti ʻa Mosiana. Toʻo mai pē ia ʻi tuʻa heni e tatafu. Tuku mai ki he tautoaʻa. Haʻu ki mui, ʻi ai e knock on. ʻI ai e fetongi. ʻUnu mai pulu ki mui, foki atu ai pē ai ʻi he tafaʻaki ki loto ai, ʻofa, ʻalu ki loto. Kei Kolomotuʻa pē. Tolongi ki heʻene kapakau ki tuʻa. ʻIa Mele. Foki mai ki loto. Takai atu ki loto pea mo Felila. Kei Kolomotuʻa pē. ʻOfa. Feinga ke ne takai ki tuʻa. Ka kuo ʻi ai e tautea. Tauteaʻi ʻa Havelu. Tali māʻolunga. Tuku mai ki loto. Haʻu kia Liani. Vilo mai pē ki ai ʻa Kei. ʻAlu ai pē ki he tafaʻaki ko eni, ke ne kapakau ia. Haʻu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa, ʻunu leva e kai ki he 27. ʻUnu e kai ki he 27. ʻI ai e fetongi. Hau aka. ʻIo. ʻAlu ki he 29. 29 ki he 0. ʻI Ngali kehe tama e timi ʻa Havelu ʻikai ke nau ʻi ai hanau tali ʻi he tau ko eni. Havelu ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni ʻi honau loto mita 22. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa, ngalingali ai mo e kaati. Ko e fusi ʻulu, ē. Ka ko e ifi ena e taimi ia. Ko e taimi ena ia. Ko e ifi mei tuʻa, Havelu ena ʻoku ʻi loto, faingamālie, ʻe ʻaho leva ki aʻu leva ki he laini tataʻo. Fuiva, ʻai ke, ka kuo mate pulu ia. ʻIkai ke ne lava ia. Mate pulu, pea ʻikai ke ne lava ia. Tau Kolomotuʻa pea mo Havelu. Mālohi ʻa Kolomotuʻa ko e 29 ki he 0 ʻa Havelu. Tau ʻunu atu ki he tau fakaʻosi e ʻaho. Ko e Lioness mo Hihifo. Kolofoʻou mo Hihifo. Kolofoʻou mo Hihifo. Tau fakaʻosi ʻa e ʻaho ni. ʻAlu atu ki Kolofoʻou nokoni. Pulu ʻa Hihifo, Tonga. ʻE lī e pulu. ʻI he mita nai ʻe, ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo tautea free kick. ʻUnu mai ki he maaka, tepi atu mei ai. ʻUnu atu ki he maaka ke tepi mei ai. Foki mai mo Kolofoʻou. Kolofoʻou. Tuku mai ki tuʻa. Kapakau ena. ʻUnu mai ki ai e tēkolo ia he taimi ni. ʻI ai e faingamālie ia ʻo Hihifo. Tepiʻi vave atu ai pē ia ai ʻe Tonga. Paasi mai ki loto. ʻAlu he taimi ni lakulaku. Atu kia Brittany. Courtney, kātaki ʻalu ki tuʻa. Kae ʻi ai kiʻi paasi muʻa ai. Kiʻi paasi muʻa ko ē kae foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Tautea ko eni he tafaʻaki malaʻe ko eni faka-Hihifo ka ko e mita ʻe 22. Tukuʻi mai pē ia ki tuʻa ʻe Brittany. Mei kātaki Pauline. Pauline ʻoku ʻunu atu ko ena ʻo playmaker. ʻE ʻunu atu ai pē ʻa Hihifo line out ai. Mita 5. Tolongi ki loto, tukuʻi lelei hifo pē ki tuʻa. Ko ena. Pauline, tuku mai ki tuʻa, kia Courtney. Toe fakafoki mai ki he tafaʻaki ko eni kae ʻalu ki muʻa e paasi. Ko e faingamālie eni ʻo Kolofoʻou. Faingamālie eni ʻo Kolofoʻou ke nau sikalamu ai. Paasi muʻa ko ia. Tuku mai ki he tautoʻa, ʻalu ki luʻa. Senitā ki heʻene kapakau. Feinga ke takai ki tuʻa ka kuo vave ʻaupito hono ʻaofi atu ia ʻe Hihifo ʻi he tauhoa. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, toe foki mai ki loto. Foki mai ki heʻenau fesi ki loto. ʻOsi aʻu atu ki ai e tauhoa, tātāpuni atu ai pē mei ai. Kae kehe, ko e faingamālie he taimi ni ʻo Kolofoʻou. Lakulaku, paasi, ʻalu, haʻo ʻaupito. Fika 5 ko ē ʻa Kolofoʻou. ʻAlu ai pē ki he loto kolo. ʻO tataʻo. ʻE ko e fuofua tataʻo ai pē ia. ʻO fakahoko ia ʻe he Lioness. 5. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Kae kehe, ko e vaʻinga ʻoku nau ʻi he tafaʻaki ko eni ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Kolofoʻou. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ki he lī, ʻikai ke hangatonu. Toe meʻa tatau pē. Free kick, ʻalu ʻa Kolofoʻou he taimi ni. Ke nau ʻohofi ki he laini tataʻo. Pulu ʻoku ʻia Siutiti. Mākaʻi pē Siutiti ka ne tukuʻi mai ki heʻene kau tautoʻa, ʻalu atu pea mo ʻalu ki tuʻa, ʻalu pē ki tuʻa ki heʻene kapakau. Ka ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. Ka kuo toe homo e pulu ia, pick up mai ia ʻe Hihifo. Foki mai nautolu mo e pulu, haʻu pea mo Brittany, tuku mai ki lalo. ʻOsi ifi e taimi mei tuʻa, ko e mate pē ʻa e pulu ko eni ko ʻene lava ia. Kei ʻunu mai pē. Noa, mate mai mo e pulu, toe tautea pē. Toe tali māʻolunga pē ʻa Kolofoʻou, toe tautea foʻou ia. Nau ʻunu atu ai pē. ʻUnu atu ai pē mei ai. ʻIkai ke 10. ʻAlu e kāti ʻa Kolofoʻou ʻe taha, ʻa Hihifo, kae ʻalu ʻa Kolofoʻou. ʻAlu aʻu ki tuʻa, kia Siutiti. Kiʻi tamiʻi pē kae hū ki loto, pea mo Nini, Nini Lalakai. Aʻu pē ki he laini tataʻo. ʻO toe tataʻo ai ʻa e Laionesi ia, he mālōlō eni. Mālōlō eni toe tataʻo e Laionesi. ʻAlu ko 10. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka fakahū ʻe fakahoko pē ia ʻe ʻEnisolo. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia ʻunu hake kai ʻo 12. 12 ki he 0. Pea ko e mālōlō ia, mālōlō ia. Taki ʻa e Laionesi, ko e 12 ki he 0 ʻa Hihifo. Tau ʻunu kitautolu ki he konga fakaʻosi eni. Konga fakaʻosi eni ʻo e vaʻinga fakaʻosi ʻo e ʻaho hono ua eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. Lioness Kolofoʻou, lolotonga taki he taimi ni ko e 12 ki he 0 Hihifo. Ko e Lioness eni ʻoku drop kick off mei halfway. ʻOku ʻi ai ʻa Aso. Aso Leapai. Fika 9. Ka ko e kick off ia ʻi he tafaʻaki ʻe taha ia. ʻUnu atu. Hihifo ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Holomui ki mui ʻa Brittany, toe ʻakahi fakafoki mai. Aso ena ʻoku ʻi ai, hangē ka naʻe kiʻi knock on. ʻIo, toe kiʻi knock on ai ʻa Aso, ʻa e Kolofoʻou. Ko ia, mole ano faingamālie. Sikalamu ai ʻa Hihifo. Sikalamu ʻa Hihifo ia. Pulu ia ʻa Tonga. ʻO, free kick. Fuʻu vave hū ʻa Kolofoʻou. ʻA e Lioness. Tepiʻi mai pē ʻe Tonga. Haʻu. ʻOsi faʻaki atu ki ai ʻe Tekolo. ʻAlu e vaʻinga. Tekolo ko ia ʻa Siutiti. ʻAi ke he ʻunu atu. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto pea mo Pauline. ʻI taʻofi kae fetongi. ʻI ai fetongi. ʻE fetongi e timi ʻa Hihifo. Ko fika 9 ena ko Lesieli Manupuna. Ko ia ʻoku hū mai. Teʻeki ke Kae kehe, ʻunu he taimi ni ʻa e vaʻinga, Hihifo he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu, nau feinga ke nau kiʻi aʻu ki he laini tataʻo ʻa e Lioness. Nau taufetuli ki he pulu, sokaʻi ia he kapakau ko ena Kolofoʻou ka nau taufetuli ki ai. ʻAlu atu, feinga ke pikapu ka ʻoku ʻi ai e tautea ko e teke. Tauteaʻi ʻa Hihifo. Tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe Tuliki, ʻe Nini, ʻohofi atu, toe tuku mai ki mui. Pea kuo tauteaʻi, toe tautea pē. Toe tepiʻi atu ai pē ia ʻe Nia. ʻAlu atu ki he tuliki, ʻikai pē ke aʻu. Popi mai ki ʻolunga kia Nini. Kolofoʻou ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Haʻu. Fute mai, ʻalu atu, pea mo Ensolo. ʻOi pē Ensolo ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻA ia kuo toe tataʻo e Lioness ia. ʻUnu hake nautolu 17. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Ko ia toe ʻunu mai pē ʻa Nia ki he ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua. ʻAlu ko 19. 19 ʻa e Lioness, kei noa pē ʻa Hihifo. Kau e timi ʻa e Lioness ia ʻi he timi fefeka. ʻI he 19 ki he noa. ʻUnu mai ki he halfway. Nia. Tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu ki he, ʻikai ke maʻu lelei Tonga kae teka pulu ia ki mui. Toki holomui ki ai ʻo toʻo mai. Tuku mai ki he tafaʻaki. Tonga pē ena ʻoku tepi pē kae ʻalu pē. Kei ʻalu pē. Tonga Tuiaki. Monoʻi hifo ki mui kia Lesieli. Toe popiʻi mai ki mui ai pē. ʻAlu atu ai pē ai pē mo Brittany. Brittany ena ʻoku kei lele pē. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo. Fakaaʻu atu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Toki aʻu ai ʻa Hihifo ʻi he laini tataʻo he konga eni hono ua. Tau ʻunu ki ai. Fokotuʻu ai ʻenau poini ko e nima. Nau ʻuluaki tataʻo ia he tau ko eni. Toe ʻunu mai pē ʻa Brittany ʻo ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. Toe tānaki ki ai foʻi ua, ʻalu ko fitu. ʻE ko e tuʻu ʻa e kai, 19 ʻa Kolofoʻou, fitu ʻa Hihifo. ʻUnu mai ki he halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Hihifo. Drop kick off mei ai ʻa Hihifo mei he halfway. Ko Pauline. Tolopu māʻolunga atu ʻe Pauline. Toʻo lelei atu ai pē ia ʻe Nini. Paasi ki tuʻa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko. ʻI ai ʻa Lesieli. Tē kolo fefeka ia. ʻAi ke. Lesieli ena feinga ke ne toʻo e pulu. Kae ʻi ai e knock on. Naʻe knock on ia ʻa Hihifo. Ke nau ʻunu atu ai pē ke nau sikalamu. Kiʻi taʻofi ai e taimi. Fiemaʻu e mētiki ki ai. ʻO ngali faingamālie pē. Hoko atu. ʻO ko e sikalamu, ē. Ko e ifi e taimi mei tuʻa. ʻAi ko ʻene mate pē pulu ko eni ko ʻene lava ia. Pulu ʻa Kolofoʻou. Toʻo atu ai pē ia ʻe Nini ʻo ʻakahi ki tuʻa. Kae naʻe ʻi ai e tautea ia ʻi loto. Tauteaʻi ʻa Kolofoʻou ia ʻi he sikalamu. Ko ia ʻoku kei ʻoni pē. ʻA ia ko e toe faingamālie eni ʻa Hihifo. Faingamālie eni ʻa Hihifo. Nau kiʻi ʻunu mai. Pulu ena ʻoku ʻia Brittany, tuku mai ki tuʻa kia Courtney. Tolongi Falaka ke ne kapakau ki tuʻa e tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu ai pē he tafaʻaki ko eni ʻa Latai. Ka kuo aʻu ki ai e tēkolo ia. Fakamaʻu ai. Kei Hihifo pē. ʻAlu ki loto. ʻAlu atu. Pea mo Lesieli. ʻAlu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ki ko kia Pauline. ʻAlu kia Brittany. Tuku mai ki loto. ʻAno huʻi hangatonu atu ai pē ia ai ʻe Pauline. Aʻu ki he laini tataʻo, toe tataʻo ai ʻa Hihifo. Fakaʻosi ʻaki ai pē Hihifo. Kātaki ko Palolo. Tataʻo Palolo. Palolo Fotu. Toe aʻu ai ki he laini tataʻo. ʻAi. Ko e, kae kehe. Ko e tataʻo ai ʻa Hihifo ai. Toe ʻa e ʻaka. Meia Tonga ka ko e ʻosi ʻa e taimi. Toe ʻakahi ʻo hū. ʻAlu ki he 14. 14 ki he 19. Mālohi ʻa Kolofoʻou, ko e 19, 14 ʻa Hihifo. Pea ko e lava ia e ʻaho. Lava e ʻaho. Tau ʻunu atu ai pē mei ai ki ʻapongipongi. Ko e kamata pē mo e fainolo. Kuata fainolo, semi fainolo, fainolo ai pē ʻapongipongi ia ʻi heni ai pē ia ʻi he malaʻe Halano. Kau fai fatongia atu ai pē mei heni, he faitā, naʻe ʻi ai ʻa Pita Takafua, pehē foki kia ʻAlipate Kisina Junior. ʻE mix atu ʻetau ʻata mo e ongo, ʻe ʻi ai ʻa Mesake Fahamokioa, pea mo Fuatalevu Tuʻifua. Ko au Melielau Manu, fakamālō atu pē ki heʻetau ngaahi sponsor, Mia, mālō e poupou, tatau atu mei Halano, mou meʻa ā.